Uliniacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakam nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, ndio, tutaonana baadaye, mpendwa, ndio tutaonana baadaye. Nakam nakam, penda tabasamu, tutaonana baadaye. Eh, nakam nakam, penda tabasamu. Bono nkorwa are ase enyomba eye, ekero akoiruka aria Nyasae noche amagongo naro amanene korwa ase abairi abanyene na omong'ina na abachokoro, na twensi. Bono tiga erieta riao ribakwe, naende obe omonyakerogo bw'ororobia aya oremie abe nka, goika emeroberi yaye ere mambia. Twebekire ase amaboko ao ogosaba gwaito ase erieta ria Yeso Omotoria. Amen. Rituko erimo nindwe ase ense eye, abaibori bane barere nobororo, abana baminto barere bakweumia, ebirero biabo mbibe bosa. Rituko erimo nindwe ase ense eye, abaibori bane barere nobororo, abana baminto barere bakweumia, ebirero biabo mbibe bosa. Ngosaba tore, Omochenu Nyasae Tata oyore igoro, mbuya mono ase eng'encho naende gwatoetie chingaki echi iga, ekero tokorusia omodikoni oito iga iga, ase eng'encho yokomoira ase aranyare koba gagotimoka, Rigereria ntore amayianda amanene, korende togosaba ng'a obwate chinkoro chiaito, erinde tonyare koba toko tokora omorobio oyo iga. Naende ekero torarue iga, togotumia chigari, Omonene otoire naende otoikirie. Ekero toraike, toake na na koritogia erieta riao, twasabire ase eng'encho twegenire, goetera ase erieta ria Yeso Kristo Omotooria. Amen. Korende tinkorora makwana y'aramaya, korende tinkoyaigwa, ebio bionsi pi mbibe bosa. Mbandangerie amarieta, amarieta y'ogokumia, mbagane chimbarore, korende tinkorora makwana y'aramaya, korende tinkoyaigwa. Ebio bionsi pi mbibe bosa. Abasani nabatebe tware gotera amo, abande nabatebe oyo nomwana omuya, mbasegasege ero bandorere omoerio, korende bionsi pi mbibe bosa. Abasani nabatebe tware gotera amo, abande nabatebe oyo nomwana omuya, mbasegasege. Otokire motindeke, tinkomanya esanduku inche ndatindekerwe, nende tinkomanya abarache gontindeka. Abande nabantame, ekiagera ngotioka, abande nabatebe, Otokire motindeke, tinkomanya esanduku inche ndatindekerwe, nende tinkomanya abarache gontindeka. Kwana kwebora rinde nindi aye orakwe nomanyete abasani bao aye mbagotame onchokera Yeso noisa gokwanania bono bwenyorere ribaga ri'obogima bwa kare. Kwana kwebora rinde nindi aye orakwe nomanyete abasani bao aye mbagotame onchokera Yeso noisa gokwanania bono bwenyorere ribaga ri'obogima bwa kare. Natimokire, natimokire, natimokire abaibori bane tigakorera. Natimokire, natimokire, natimokire abana bane tigakorera. Natimokire, natimokire, natimokire abasani bane tigakorera. Natimokire, natimokire, natimokire abairi tigakorera. Natimokire, natimokire, natimokire omogakone tigakorera. Natimokire, natimokire, natimokire omong'ina one tigakorera. Natimokire, natimokire, natimokire abana bane tigakorera. Natimokire, natimokire, natimokire abana bane tigakorera. Natimokire. Bwana wetu Yesu siku moja tarudi kuwachukua wale wote walo wake, kuwapeleka kwenye lile jiji zuri kulikoandaliwa kwa washindi wote. Bwana wetu Yesu siku moja tarudi kuwachukua wale wote walo wake, kuwapeleka kwenye lile jiji zuri kulikoandaliwa kwa washindi wote. Safari ya kwenda mbinguni imejawa na vitisho vingi, lakini kwa nguvu zako Bwana na imani tutafika nyumbani kwetu pazuri, hamna huzuni tena. Safari ya kwenda mbinguni imejawa na vitisho vingi, lakini kwa nguvu zako Bwana na imani tutafika nyumbani kwetu pazuri, hamna huzuni tena. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba sana na Bwana. Haleluya, Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. haleluya, Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. haleluya, Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. haleluya, Imba, imba, imba hosana na Bwana. haleluya, Imba, imba, imba hosana na Bwana. haleluya. Imba. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. Haleluya, Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. haleluya, Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. haleluya, Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. haleluya, Imba, imba, imba hosana na Bwana. haleluya, Imba, imba, imba hosana na Bwana. haleluya. Ona haya machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu? Nikumbukapo usiku huo, usiku wa huzuni nyingi, ulipokubali Bwana kwamba wenzetu wapumzike. Najiuliza moyoni, kwa nini Bwana Mwenyezi umeruhusu tusononeshwe kiasi hiki? Kwa nini? Ni kwa nini umeyaruhusu, E Mungu Mwenyezi, yatusononeshe moyoni? Kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunavyolia Twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu? Mlipuko ni ghafla tulipovamiwa na mauti, Bwana ulimruhusu kata aiage dunia. Ndugu Amosi Manzi, kijana mnyenyekevu, twawakumbuka wote, hatutawasahau Ni Bwana. kwa nini umeyaruhusu, E Mungu Mwenyezi, yatusononeshe moyoni? Kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu? Twahuzunika Bwana, tena nawe wajua, lakini kwa hayo yote shukuriwa kwa matendo mema uliyoyakubali wale watumishi wako wayatende katika siku hizo chache za maisha yao. Twayakumbuka matendo yenu mema yasiyoelezeka mlotenda duniani. Twawakumbuka tulivyoishi vizuri kwa muda mlikuwa nasi, hatutawasahau. Twayakumbuka matendo yenu mema yasiyoelezeka mlotenda duniani. Twawakumbuka tulivyoishi vizuri kwa muda mlikuwa nasi, hatutawasahau. Gosaba tore, omwanche o Tata Nyasaye, mbuya mono ase obuya bwao, aye nabo omogoteba ng'a kende gionsi nabo tokoenena ng'a mbuya mono. Mbuya mono ase eng'encho twakorire esabari engiya, na omonto oyo otomogete twamoikirie ase enka yaye, omonto omong'ao. Omonene, bono ekero emeroberi yachakire, Omonene twamanyire ng'a nabo okoba amo naintwe goika emeroberi eye yaere obuya, naende togende konya kobaka erieta riao. Omonene, bono tiga ogwancha kwao gokoreke, egekero togosaba na kwegena inse y'amabera a Kristo oyore Omotoori oito. Amen. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Hapa siyo kwetu, safiri na yote yanapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele, kungali nafasi. Hapa siyo kwetu, safiri na yote yanapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele, kungali nafasi. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapendwa wetu. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapendwa wetu. Bwana naomba nifungulie Kweana na kerokio igo nabo nagania oria obwate ebuku oigore Ayubu 14 osome ekifungo ekemo igo kare goteba iga abana ba Nyasaye mwanya bantu okoiborwa nomokungu amatuko aito igara amake naende amatuko ayio are amake mwanya bantu oyo igaichire nemechando mwanya bantu okoiborwa nomokungu abwo tore aye na inche na twensi buna tore iga amatuko aito igara amake naende igaichire nemechando omochando oyo amo noro oyo amakweri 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 kitu kibaya sana duniani ebintu ekebe ase oboiko bwense na amakweri naende tari gogotebia ng'a ngochande okonyora mwa achire naende taiyo oyanchete igo okonyora obetereiri koyanyora gose nka koyaumera igo abana baria baminto omwaka modikoni nyang'au nabo tware kobamanyia ng'a amakweri aro noare naende nabeo goika Yeso oiranire ekero arairane oboiko bwense abana ba Nyasaye. Nario torache amakweri agocha koborigwa ng'a makweri ng'ai okobua kwao kore. Bono abana ba Nyasae, ekero emechando eye yachire, inki tobwenerete tokore? Inki emechando egotoretera? Naende nabo ndaganie egetabu ki'Abarumi isano, osome isato goika Abarumi isano gochakera isato ng'a emechando eye inki egotoretera? Emechando eye tokomerana nero, inki keria egotoretera? Abarumi isano, erinde ekebungo kiaye ochakere isato. Gose tari igo rioka emechando eyio tari igo rioka, togogoka no. Igo tokogoka nonya nase emechando abana ba Nyasae. Nyasae ogoteba, Oyio obwate obogima bwao, obwate nobwane. Ng'a tokogoka nonya nase emechando. Ekiagera ntomanyete ng'a emechando nigo ekorenta oboremereria. Ekiagera emechando eye Mwanyabanto korwa omokungu akonyora iga ekoreta oboremereria. Emecha igo abenke eye bamwabo nyang'au abanyang'au abaminto twensi ase enyomba y'Omonene abadikoni naintwe abarisia omanyete abadikoni nabo bagotobwatia. Abwo babakonyi baito buna abarisia. Emechando iga ekoreta oboremereri. Emechando ekonyorwa na mwanyabanto oiboirwe nomokungu iga ekoremererigwa. Igo bono tware gosaberana iga abana ba Nyasae. Bono tobe abaremereria naende toremereranie, ekiagera emechando eye yatonyorire twensi. Bono emechando iga ekare koreta oboremereria, na oboremereria bwareta ki? Na oboremereria nigo nigo bokorenta oboremu bw'omoyo. Oboremereria bwareta oboremu bw'omoyo. Igo goika toreme, naende oboremereria botorentere oboremu. Ekero kwaremereirie, oboremereria botorentere oboremu bwe omoyo, means oboremu bw'enkoro. Igo abana ba Nyasae twensi baria twaikire aa, na baria baime mono ase enka, nabo twarenge koremereria, ekiagera oboremu bocha ase enkoro, bokorwa ase Yeso, ekiagera Yeso nere omoremia bw'ekeene tobwate, naende nere ogotoremia twensi. Igo nabo tware koganerania amaya chingaki echi. Inki oboremu bokoreta? Na oboremu bw'omoyo nigo bokorenta ogosemeria. Oboremu bono nigo bokare koreta ogosemeria. Oboremu ekero enkoro yaturire iga ekare koreta ogosemeria. Ogosemeria naki? Ng'a rituko erimo oyominto Charles, rituko erimo oyominto Charles Naboke korwa ase embeera, erinde bakwane na Nyasae. Nyasae nere omanyete ng'aki arara, naende nere omanyete ng'a ng'ai amobeka. Igo bono nkeri naki oboremu igo bokoreta ogosemeria. Igo tiga tosemerie ng'aki Yeso nabogete, nakwete naende akaboka. Naende chingaki nchiike abatiekire korara baraboke. Genda ekebungo eki karagende ango mpaka choni, choni orabwatire agwo, choni isato, choni isano, 28, naki egoteba? Choni. 5:28. Oboremere oboremu igo bokoreta ogosemeria, ng'a naende ntoumerane noyominto otiekire korara. Naki ateba, Titokumia ase aya? Ntokumia ase aya? Ng'aki ensango ere? Ekero abanto bonsi bare ase chimbeera abana ba Nyasae, Ee, baraigwe eriogi ri'Omonene. Okwo nakwo ogosemeria tobwate, naende okwo nakwo ogosemeria amariko agototebia. Igo bono nkeri naki, abana ba Nyasae, ase chingaki echi iga ateba ng'a ntobasa gokumia ase aya. Igo ogokumia nkoro, ogokumia kwa emechando twayenyorire, lakini bono twatebiwa ng'a toremererie. Ekero twaremereirie tonyore oboremu, ekero twanyorire oboremu tonyore ogosemeria, ogosemeria ng'a rituko erimo Yeso ngocha are, baria batiekire korara bakore ki? Baboke riumerane nang'o? Na Yeso. Ing'ana ase kware. Koemereria naki bogo, yaani ogosemeria inki gokoreta? Koreta obosooku. Ogosemeria tikori koreta obosooku, ekiagera obwanchani bwa Nyasae nabwo boruete ng'a tosemerie ng'a Yeso nabogete naende nakwete naende akaboka. Igo abana ba Nyasae tiga tobe tokoremereria naende toremereranie intwe ase intwe, ekiagera chingaki echi igo chire chingaki chimbe. Baria bono buna tokorera, naende tokare gotebiwa torere nobong'aini, eh, torere nobong'aini, naende torere buna abanto abang'aini, titorera buna abariri. Bono omogaka nyang'au orache, naende naraire, otigire abana baye, otigire nomong'ina. Bono abana aba nigo bache abe tata omwabo. Saburi 68 ekefungu gia gatano. Nyasae oria omenyete aase aachenu, naende Nyasae oria ore tata oito, ore tata oo ore tata one, nere bono ogocha koba ise y'abana aba. Nere ogocha koba ise y'abana aba bono batigara. Tiga ngotebe naki ogoteba. Nyasae oria omenyete aase aye aachenu, nere ise bwe chintakana chiatigaire bono ase enka, ise bono naro. Bono ogosemia inche ntware gotebia abana baria baminto ng'aki, Tata omino naende noare, naende nere oriire eira ng'a nere ogochia koba tata, nere iso bwe chintakana, naende nere ogochia korenda ababoraka. Gaki rende nkorere eke ngokogorera. Isaya 54 ekerongo gia gatano na kebio ngoteba kere naki, Omosacha Bw'omong'ina Esita, naende otigaire ase oboiko bw'ense, oyio ore Nyasae, naende ore omotongi igoro na ense, tari inche. Amariko atebire bo, amariko ngoteba are bo, Isaya 54 isano naki ateba. Omotongi oo bw'omong'ina bono nere ogochia koba omosacha oye, rigokwana nere, rikoroberi nere. Bakoroberi nere namariko ateba. Igo bono egotware gosaba naki baria bamwabo, baria bare ime mono, ere omong'ina naki naro ororo rigocha gokwana nere, rigocha koroberi komo. Omotongi oyio ore Nyasae nere omosacha bwa baria basirerigwe nabagaaka babo. Nere oteba, Ee, ngokora are gochia inse ring'ana gete. Nere Omonene bw'Emeganda, ee, erieta riaye, Omonene bw'Emeganda. Oyio oyo omosacha bono otigaire ase enka eye, bagochia kobwaterana, oyio oyo ise abana bono otigaire ase ense eye, erieta riaye nario nere Omonene, nario erieta riaye, oyio ore Nyasae, ore Omonene oyo. Ore Omonene one, eh, omanyete Nyasae iga are Tata o twensi. Igo gaki tiga Omonene atokonye, tosabere enka eye banyare korema goetera ase erieta ria Yeso. Banyare korema goetera erieta ria Yeso. Erieta ria Yeso barirangerie, igo rire Proverbs 18 ekebugu gia ikomi. Erieta ria Yeso rire orwaki oronene, abana ba Nyasae. Erieta ria Yeso rigenderere gwatorwa ase enka eye, rigenderere gwatorwa kera chingaki, igo rire orwaki, ribagitere abaminto aba banyorire obokong'u. Nao ngokoorera agwo. Erieta ria Omonene, oyio ore Nyasae oito, igo rire orwaki orokong'u. Omonyene oboronge naende ore esike kobwatia amachiko a Nyasae. Soma buya, soma buya. Okay. Igo okoritamera erieta orirangerie otigare kore korendire buya. Abana ba Nyasae, ase chingaki echi bono, bono are koboria riswali. Tango baria twensi tokoganeria enka eye amaya, naende tobaganerie Saitani aete are, naende tobaganerie ng'a Nyasae oito oyore Nyasae, naende erieta riaye rire orwaki, rigenderere gwatorwa ase enka eye, erinde Tata aire ribaga rinene ri'ogotenenera bionsi. Ntange ase amaboko baria twensi two Mbuya mono, bono nigo togosaba koimogetie igo, na twensi tosabe. Omuya Tata Nyasae, obakwe naende oegwe obonene. Twachire asore togokoiraneria mbuya mono, ekiagera naye kwabeire amo naintwe, naye kwabeire ase enka eye gwateneneire bionsi Korwa omwaka nyang'au omodikoni atumogete naende goikera rero iga aretirwe ase enka yaye. Bono Omonene noroche rigwamu riatigaire, naende kwarire eira ng'a nogotenenera ebi bionsi. Bono Omonene eamate yaye igo tokoyebeka ase amaboko ao. Aye ore Nyasae, naende ore orwaki orokong'u. Abana bao baimokirie amaboko gocha asore. Bagosaba ng'a aye Nyasae otenenere bionsi, oremie abana b'omogaka, oremie abamwabo, oremie abachokoro, otoremie na twensi abagisangio baria konya tokobwaterana ase enyomba y'Omonene, ogwancha kwao gokoreke. Bono ebirabwati na emerero eragenderere goika mambia, Nyasae oito obe omonyakerogo ase bionsi. Bono twagwetigeire, okore buna oraorere buya ase enka eye iga, naende oboremu bokorwa asore, bwagate omong'ina oria, bwagate abana baye, na bonsi Omonene, erinde banyare korema gocha asore, ekiagera bamenye bare nogosemeria ng'a rituko erimo oyominto otiekire korara Naboke korwa ase embeera. Bono twetigire asore ase bionsi ebire bosio bwaito, kiagera twasaba naende twegena ase erieta ria Yeso Kristo oyore Omotoori oito. Mbuya mono ase engencho y'ogotoererwa buya. Naki bono twaikire, nigo chire chi'omoerio, Monene bwango nkoiranare, Koyabachore baye bonsi. Chingaki bono twaikire, nigo chire chi'omoerio, Monene bwango nkoiranare, koyabachore baye bonsi. Omonene nkoiranare, koyabachenu baye, tebekere ang'e twensi. Kagocha toire nka, twebeke ang'e twensi. Kagocha toire nka, Omonene nkoiranare, Toria abachenu baye, twebeke ang'e. baria bare kanisa, batari kobwatia amachiko aye, bakine bobororo bonene ase abanyabibe bonsi. Mono ase baria bare kanisa, batari kobwatia amachiko aye. Omonene nkoirana are, oy'abachenu baye, twebekererie ang'e twensi, kagocha toire nka, twebekererie ang'e twensi, kagocha toire nka. Omonene nkoirana are, oy'abachenu baye, twebekererie ang'e twensi, kagocha toire nka, twebekererie ang'e twensi, kagocha toire nka. Omonene nkoirana are, oy'abachenu baye, twebekererie ang'e twensi, kagocha toire nka, twebekererie ang'e twensi, kagocha toire nka. Obogamia ase eng'encho y'okong'arigania ase chingaki echi, nonya oyominto karaire. Igo torabe tokogenda ase obwango ake ase eng'encho abande barosire korwa bakabegete mambia, bachiete bosongo okona gokora amasauri ande, abande gochitombe, igo ekero ngogotebia ogocha naye nabo okorora ng'a ng'aki okoira chingaki chitaete ibere iga gochia gochia. Bono nabo nare kwarigania oyomo oito korwa ase enka, erinde atwariganerie abageni baito bachire aa. Oyominto Charles Ogeto, inchuo ango bwariganie abageni. Abaminto, abairi, abasani, bachire ase enka yaito, togoteba mbuya mono. Naende chinsa chia mambia, tonyore chinsa chia mambia Nyasae atoiborere, timbwati ande. Mbuya mono. Timaeti oyominto omwana Henry Mirera nang'o? Henry Mirera nyakora inki? Henry Mirera nabo okorora ng'a togokwana abwo naro. Abaminto mwaikire iga iga, abairi be chinchera chionsi, chiansi ndoche chire aiga, chiri chiarure ang'e na chiri chiarure are, etusi. Abaamate batwetanaine aa nabo konya mbuya more. Ekero yaikire engaki buna eye iga, nabo egoteba erakong'u ake ng'a naki togochakera naende naki togochia Lakini ase eng'encho oboremu bwa amariko buna atotebirie, nabo togotwara oboremu ng'a nonya aya onsi abeire, omoerio ki naende ogosemia nkoro. Abana buna abaminto abo bono anga asire atigire. Nabo buna mwanyabanto tokweboria amaswali ng'a inki gose gecha kobwatia after bono twakorire aya, twamanya gotwara ogosemeria ng'a nonya aya abeire, nafasi eria nkatiga, nanyorire oyo orendire, oyio ore omonene, omotongi tata Nyasaye. Twamanya korema ng'a aria konya ase anga akone ogotema gosikiria, oyosikirire bono iga arabe akore buya mono goetania aye. Igo ntogotwara obokong'u bonde ase efamiri yaito ng'a ankorure oo bono ng'a bikonya atenenerete agotokonya ng'a bono riria tobere ebikong'u. Tokobeka ogosemeria omonene ribaga ase atari ase tokorora ng'a twakong'eirwe twamoboria tobong'aini. Twanyora richibu twagenda bosio. Nkorara, tigere gokima mambia, obororo bwankorere buya, ntabwati obororo bonde. Naende togosaba ng'a onye baria bande baagete ng'a mbare bagochia ba bamenta kende bamana koirana gocha. Ase eng'encho totanyare gokania, okwamentire tomenta moono mpaka osirie control, oteme obeke ekio okonyara kobeka ekiasi, gogocha abwo nabo toranyare gosoanana mpaka toremerane mpaka boki mambia, na torakore omoremo bwango buya. Mbuya mono ase ogotegerera. Oyio agoteba akogenda bwoye arare, goika agocha. Ee, oyominto Maria Robert. Abaminto na abakuani mbuya more ase emeroro eye, tokobatebia mbuya mono ase ogotobwatisia ase omorweri bwango yaito orarire, naende togenderere kobwaterana. Nateba buna nse etaoka naende ekero ande onsi orabe buna ogotobwatera. Inche nare goteba neanko yane yatimoka, naende anko yarara chingaki chiria aganeirie arabe ororo. Lakini ase emipango ya Nyasae ntokonye kosoa. Gotebia abana baminto, Marube, Rai, Abasubati baminto, momanye na mama otigaire. Ekero mokoyenda, mwairana bwango mwarora mama. Momaete natware obwoba obonene, momoike ang'e momotugekere, naboigo twensi buna efamiri toteme goika ang'e, tomogwere ang'e, nere areme. Ee bagoteba ng'a amakweri namakoro lakini ekero achire namake. Egento torabateebie, amasabo moratobekere omochie oyo, timogosoka, timokoirana, mogende gosabera ninki eye, ekero Nyasae atobwatisie. Mbuya mono, na bwensi tibari gwatobwatisie inchera ende yonsi, karibu naende genda otobwatisie. Mbuya mono, toche Ase chikasini chia omogaka Nyang'au, tonyore oyominto Maruku. Nora ng'a Maruku. Korwa agasuka, onde kasini ende ero, goetania Maruku aike akire inse ribaga eri. Onde oro, mbuya mono ase okorua chingaki ching'ororo, bono abaigwa, abaigwa nabo nare korangeria oyominto ngaki, erieta rinde riria akoreroka Msemaja. Msemaja gagokora, mokoyoito nere omorisia Ngare, naye nabo okona-koba tayari. Abaminto abasani b'amame mbuya more, tari ogwancha goita ekiagera engaki mama abeire gakorara nabo tore nogokumia okonene sana, ekiagera enabasi yaye ngotosira are, neba ngochi seito moino iga aria soa. Basubati bamwabo ngocha are ororo otosiira. Igo enyangi yaye tokonyesabera ebe enyororo, buna arenge omwororo, egere Nyasae amobwatesie, intwe toragende ase akogenda. Twensi pi ntogoteba enyangi yaye ebe enyororo. Mbuya mono, tiga omoroberi obo obe omuya rituko ria mambia, naende tobe abanto abaororo buna arenge omwororo, enyangi yaye ere buya. Mbuya mono. Riang'ana ndokoyana inchuo, ekero agokora omong'ina Yosaria omwabo omong'ina Abanchini, na bakwanirie bwairire buya, buna rinyotire ase obokong'u, tagete koira ribaga eri, na inche tebia mosubati ominto ng'a pore enene. Tebia abaibwa bane ng'a borende Nyasae. Gose timanyeti inki ng'au timanyeti inki ndakwane igoro yaye. Ng'au ekero anyiomete seito, seito na abasubati bakete. Ekero omosubati ominto omonene, intwe twarete goteba twacha gotogojima chibahati, kujaribu kujaribu kujaribu, togakora gento geki, togatoka. Niko tiri Nyasae komocha gocha ka, gocha gotobwatisia na kende gionsi ase obokong'u tobwate. Ekero enyomba yare kogwa, iga are gotoma oyondi, Goika togorokerie omouko otobekere emerangwa, tomagochiche abanto batoraberia, bakaekagera buna nakorire egento gi'eke, buna nakinire naikire iga. Nao namiete bwoye iga iga amatuko amange, nao nakinerete iga iga, ase engencho rende narenge ng'a narenge ng'a monto otari ng'a korarore ng'a karamoke ngania karakina. Baria goteba boigo, igo tiga ntebie abaibori bane ng'a kore enene, Ekero nagenda korora mokoyona aria, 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 aria ogosomwa aria, bono nanyorete ekenyorosire. Ngatebia omoigwa ase mokoyona are bono iga, tindochi gose nabwate. Moiganika agende achie atimoke. Ekero namotebetie omoigwa akore bo, akamorenta, buna akorire egento gieke, buna atimokire iga. Aa nao Nyasae aroche are komoikeria akore egento gieke, atumokire oo. Ekero Nyasae abasesenie abaibori bane, aba nabwo baria bamura baminto ekero mbwate obokong'u nabo tibambwatisia, nabo baria basubati baminto abange. Igo ekero mbwate obokong'u, rituko rigima rubana komocha gocha kare, na bagochicha otobwatisi bansira, bamanyete ng'a bono bamanyete ng'a ninche bweka nde, aba nabo bakorete gento gieke, nabo baria bamura baminto. Nyasae tiga abasesenie tware gosaba ng'a mosubati ominto tari buya narwarete. Nabo nare koira ribaga eri ntebie omoigwa, kere nabo okorora ng'a iso nakorete gento gieke, iso nare. Nabo ogoteba ng'a iso nare, tiga arente omong'ina oye. Bono orure oo. Nabo nare gokorequest tabwati nguru aragenderere mogondo, chiaeria mwamoete maate aria, oye naki agotorwa, gwacha kwamosiomeria, buna okamenta rogoro iga aria, na abaibori baria bane bare abasubati, Na inwe mwacha mwarora mama omino, ekiagera iga ararire mono. Ekero kwamisirie omwanchi o nyomba, iga ekoba obororo obonene. Lakini rende, kende nkeiyo ogokora, igo tokoremereria. Bibilia iga egokwana gochakera ase tiga nkorere ase engencho mwateba nomorisia inde, tiga nkorere ebuku ngekemo. Inchuo gocha nebuku. Somera Isaya 41 verse 10. Oria ogosoma. Abamwarosire rende. Mbuya mono, mbuya mono sana. Abanto baminto nabateire mbuya mono buna buna mwarentire mokoyona, nere kanya totigaretie oyomo. Etore abasubati batano, gotwanyorire obokong'u iyakomonyoka igo otoremia. Nere bweka kenya otigarete ogotorora, onde taiyo, bono twamuti, inki bono togokora? Marube, oroche mama omino nomobenche kware, tata kwarenta riberera richenu kwakwana buya kwamasekera. Onyore enkoro engiya. Manyete onyore omwana ogogotogonyera korwa esiri, nabo okonyora kwegosire amanyinga aria asaretie. Mwatoika ang'e rende abana baminto baane, basubati bonse, aye tori mobere muya rende, Nyasae agokonye obuene gwacha kwarora mama omino. Ntori gokwana bono mambia, tinkorusia rusia abasibori. Oyomwabo oyonde, oyotwa akomorangeria kare enyimbo, Twamang'a, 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 karenge goka tokona gokarengia enyimbo. Bono nere oyoikire eria, nere oyoikire, tingokwana mambia. Omorisia iga ateba ng'a ngokoorera aye ring'ana ria Nyasae, na riiri rigoteba korwa ase Isaya 41, ekebungo kiaye gia ikomi. Iga ekare goteba iga, Ase ayio timoiroka, inche nigo inde amo nainwe, timoichana. Inche ninche Nyasae oino. Nimbabeke chinguru. Nimbabeke chinguru Nyasae oyio bw'Abrahamu. Nyasae agoteba ng'a inche ninche Nyasae oyio. Nimbarende, nimbabeke chinguru, na Nyasae tana kong'ainereria. Kera omoibori arure oo, buna omorisia oria ateba, omonto ogotaking control ning'o omoigwete? Nyasae. Nyasae abasesenie abaibwa bane, na abanto bonsi mwachire korera mokoyo one iga buna arenge omuya, Nyasae abasesenie ebikianda gia ikomi ekero mokogenda mogende buya. May God bless you. Mbuya mono sana. Mbuya mono mokoyo. Ntararente oyo nare korenta Maruba buna are iga nigo nabwate abasani abange sana. Gaki onye onde kare agwo, aiche aba oyomo aiche abaakire ise mwensi. Ase abasani ba Marube bonsi, Nyakundi nore? Nyakundi bamwao. Onde taiyo iga nonya noyomo. Orechire ime, orechi noro? Oi. Aya Marisa inchuo, noe narorire agwo. Nainche nasabire mbuya mono ase ribaga, inche amarieta Mariko Kibaki, nainche kwa niaba ya rambirambi yane, nainche nabo nagoteba ng'a pole sana asa Abaibori ba ase omoi abaibori b'omong'ina, yaani b'omogaka oria bara nabairi b'omogaka nabaire pole nase abamwabo abamwabo Mariko ya abana bane gose abairi baria bonsi barache bache koga ase amatanga ane, nabo nabararire bobe. Iga are goteba, Inche onye nkorara, naigure ng'a chinguru chiane chiri buya, lakini rende bambe bombekere esuti, tindeme na inche ndaire buya iga nkorigamora iga narara buya igo, naye buna inche mbuya nde ase ndaire. Eki nakio are gokwana. Onde omoigorere gose nimuna atebete gose gose nabeboyete. Nigo are goteba ng'a buna oroche iga nibete bw'etai kabisa kabisa naende eria namokora gochisemba aria, okorora omonto ngocha are kweyia. Bete bw'etai kabisa nkobe egesii. Aya tata, na igoro torakwane okare, naye otenenete omochie oyo. Kende gionsi keria gegokwana, goika oraborie. Marua akare ase ebirogo gatato, ekiagera goika nogokora. Inche tindochi ng'a mochie oyo nobwate amang'ana ndase goteba ekiagera buna bono iga, ondoche ng'a omochie oyo nomochie bwegambete. Nonya omogambi oyo ndoche ng'a egasi togocha konyora igaa, omaene titokonyora gasi iga iga, kende nkeiyo kere aa, omwana okorokwa iga iga iga, na omwana buna nache amo aonde nabo tore iga. Bono rende nki kere iga iga, na abana baria bande bamino bae inwe morabatebi ng'aki. Aa nabo tore iga, tindochi ng'a moyambe noro ororo. Mbuya mono, mogakere ndore momonto ndore gose nabo arenge etaji eyio naye. Mbuya mono. Ntarati gokora kogenda ase ense y'omogambi. Egento naroire, keria atebete, naki narorire. Naende nabo atebete ng'a nkona kogira mono, namororire ng'a nabo airamorete. Igo bono tokomosabera amaya, naende bono erieta riaye ng'aki? Abande mbaratonyetwe ng'aki? Ng'a igo na nkanisa ki agochia, ng'aki bono are? Tari gotitigana. Mbuya mono. Eh, ntarachia gokora ng'ende ase omogambi, nabo nare gwancha kwania abaya abarisia bare aa bonsi, nabo nare gosaba ng'a omorisia amachani, otare gocha orue eng'ora bwakirisia abarisia tore aa twensi. Abanchwa ba Nyang'au nabakwane mbuya more? Pole sana omong'ina, pole abana baye abamwabo bonsi, twabaire pole enene motware oboremu. Nyang'au ekero twachagete ekanisa rogoro, omopastor onde naechete aa ore komenya ase part seba na nkundi, ekero nkobaakera mbuya mono sana. Are kobabokia maambia botuko. Nang'abwo ntebi ng'ike maate otagotorigeria gose kanisa eratoke maate inchi kobera ore nde agotokunyokia saa kumi twatire. Ime agakora omokia, momomanyete naki are korokwa? Naki pastor? Evans are gocha botuko korwa maate ase, lakini ekanisa Nyang'au bagancha ekabati. Ng'a agwo kabe omwegeni, kare gocha igoro mambia titobwate egasi orabie omonyansi otebe ng'a inche nakorire esehemu yane. Tware kobasabera amaya. Omorembe o Kristo otagware enka eye buna abana bare ororo, barenge abegenwa ase ekanisa abande bakorete chinyangi korwa mpaka omwana o Nyang'au nakorete chinyangi korwa omong'ina rema. Egetabu kiaye okomanuka ikomi na inye egoteba, Erio nkaigwa eriogi rikorwa igoro rigoteba, Mbasesenie abagokora ki? Bagokwa korwa bono buna omwaka oyo. Ee, tiga batimoke emeremo yabo bakorire, ekero banyekorire nobwegenwa. Okwama kwabo, ogokora kwabo okuya, tiga gokobatunyana goetera ase maruru, goetera ase omwana oria naki bamorokire Gaya. Goetera ase abana baye aria ase mokare, rosia oboamate obuya nabanto baria momenyete komo. Tobwate omwansi bora, ntobwati mang'ana nere noyo are seito. Na intwe iga togotegetie na Nyasae oito arandigwe goetera ase okomenya kwao. Igo nabo tware gosaba na kwania abaya abarisia ba Getare Main na Getare South. Naende nabo twachire tokaagacha enyomba eyio tobwateranete mpaka tokabaa enamba Pastor agacha Isaya, ekero mwaegwa enamba rende tokabatigerera nainwe mogenderere. Mbuya mono omorisia Hamisi na Matara na Bosire buna twamotigete gochia are, lakini oche otire bono koritaya ore naye. Bono Nyasaye tiga atobwatesie, tochie emerero ya Nyang'au ekiere buya. Tosabe Nyasaye Tata, Omwana, Omoika Omochenu, mbuya mono ase eng'encho gwatwanchire twaikaransire egetieri kia Nyang'au totarenge tocha goikaransa. Orarire, noare ase esanduki yaito eretia. Omong'ina ng'ina namorwaire, Tata Nyasae naye okobwenia abanto babo rwarete ase ebitanda biabo. Abwo twaroche nomong'ina nere orwarete mono kobua nyang'au, nonya ekero toikomora emerero tokorora na nyang'au nache abwene, korende Nyasae ong'a orure oo otigire omong'ina oria ore nka. Twarotana omolaika aetanane enka eria, rirobe ria nyang'au ere buya, Ne enka eye yonsi etware chinguru chinene, erieta riao rigenderere korandigwa chingaki ase chingaki, naende ekero emoyoga oyo orache oenderere mambia, Nyasae, Ororekane aye bweka omonyene, oetere ase erieta ria Kristo Omotoori oito. Amen. Mbuya mono. Mbuya mono Omoruoti. Ase engencho ya tata ominto kwaererwe egento eke, nabo nare gwachocha naye orue eng'ora otebi inki ogotebia abageni bao. Tata inchuo, ekiagera gaki togenderere bwango ake, ekiagera abadikoni aba mbabwate emeroberi gete bagokora. Abanto b'Omonene, abagambi, nigo ngoaka mbuya mono mwachire gotubwatisia enyangi y'omwana ominto osirire korwa ase oboiko bw'ense, lakini tasireti arara. Inche tibwati ndoche mang'ana ndatwane, nonya monya kondaga ng'a ng'o nogambe, omonto oragambe Nyasae, inche tinkonyara kogamba. Ase chingaki echi nabo nare kogania omogambi Makori ase oche. Orete omogambi, omogambi arete abagambi bande ndoche mbare oyominto Lameki, amo nabande ararore bake, erinde toererie abadikoni aba rikondo eri, bakore ekeria bare gokora. Mbuya mono oyominto otikoni Henry ase okonyorera ribaga eri iga. Bono inche echi iga ng'aki igo natangana tiga tokore iga omanyete ekeranyo eke kia Nyang'au na egetindi. Nigo getwagete gegoturuganetie getotorusetie chiraini. Nonya konya komanyete ng'a nomaete enkwana, bono ase egeikaranso eke ki'enyang'au nabo getoturuganetie. Bono abaminto baria mwachire aa, koenekia ng'a namaene nyang'au orarire, twamoikirie nka iga iga, Mambia nkomobeka tore ase enyomba eria akorara agotimokera ekero kaa Omonene Nyasae agwancha koreta gocha gotuoitwa ense. Nyang'au tari iga are omobe ng'a atanga korara ng'a intwe tore abaye. Nyasae abwate omoroberio kera omonto buna akorara, oyomo ase oyomo. Gatiga obobisi ng'a next ning'o, onde taiyo omanyete nonya noyomo, lakini Nyasae ere namanyete. Bono nare gotebia abakenyoro baminto iga iga, omwana narue aiga okwane ng'a nengiya, baria tokorokwa abagisanga ekenyoro eke. Rituko ria rero, nigo tobwate abageni. Mogeni onde bwensi ogocha aye korwa omogisange, manya ng'a ng'aki okomoandora. Naende totoka rende intwe togoturubana, naende toturubanie abageni. Koranyore ng'a kwarosire ase kwarua, nogende otimoke, ntori okobekera register ande ng'a ng'a ngwachete, igo nkwarosete, mambia toumerane. Ayio naro nare gwancha. Na mogeni onde orache korwa isiko oroche ng'a narosa, notacha, iga ere buya. Nyang'au tanchete riogi. Nyang'au are omonene ase inde, inche nkare gochia magega gose nka gose marakane. Lakini abwate amasikani, tatagete mariogi. Nyang'au nere orenge omotuoti bw'ekenyoro eke, Orakorire, agachaka ang'ereria, na inche nao nde, iga enchera eria anyegeretie, nabo ndoche ng'a tobwaterane twensi, ntotageti mang'ana amariogi. Bono abana ba nyang'au bagokwanwa iga, abana bechogete buya, nabwo togwansa gotebereria ng'a ng'a marure iga konsegita mokore gento gete, ng'o nagocha iga kero kende abwo ogokonya ng'a ase eng'encho abana ba nyang'au batigeire magega. Onde taiyo nonya noyomo. Inche erio abana baane more, genderera koba bo. Omong'ina Esther, bono ekero ore nabana, tang'ani Nyasae ng'aki, onde tabaturubania, abana bagobere korwa asore. Enchera eria konye bare, nero bagotigara. Intwe torasarie, bana aba mbakogobera, na mong'ina takogobera gochia ande. Intwe torasarie, lakini rende naye omanye onye gogocha otagore enka y'abande, naye manya bwongo ocheire taoni. Korende tindachia gochia mange, nabo nare koreta ritang'ani nabo ndanyore mambia tingocha gokwana buya, abagambi baria togokonyana koma ebinyoro mbarande abwo iga moche gocha etageka eyemo iga. Onde nare ore abwo? Nimanyete nimanyete protocol. Bono oyo ochire aa, salute iga, nochwa nokwane mono. Abasani ba Nyang'au nabakwane mwensi mbuya more. Mbere gokwana ande Nyang'au nomosaini oito orenge, intwe togosabera abana baye amaya. Esther, okorema nogokong'u, lakini omonto oragokonye Nyasaye. Okorema okoira amatuko amange sana korema. Lakini Nyasae komobegete oo, na abana mwamoika ang'e mwacha mwagotoma abachokoro bacha banya komosekia, eyio nere eragwenere. Mbuya mono. Mbuya mono. Oyo namoa ase engencho nanyora abeire bweka, oyo Dennis Bakori, iga are ekenyoro keria kia Nyamana gochituka aria gakogenda. Bono chintaeti gochia amange, nare gwancha ndete omogambi bwe sub-location eyo, omogambi Douglas Okello, Naende mbuya mono ase obwanchani babwate nabagambi bande bamwabo babebekaine aa, ng'a korwa amang'ana aya agachagete mbana gotigana gokania chibarongo bare. Abagambi bare komo nere, nabo tore amo twensi, na abana bande mbare ororo bare bana baito, na barabwo nabasani b'amarube, na barabwo noo bare aa, na barabwo nabo okobaa ribaga bakwane monwe omogambi karibu. Mbuya mono ase ribaga. Abanto banka abasani na abairi mwancha gotoa pore, nabo kwani mbuya mono? Bono amang'ana aya nabo are amakong'u ase kaa, ase eng'encho amaene buna omogaka oyo akwanire ng'a naende riang'achirwe nonya tore abakene intwe. Oyo nomogaka orenge bwa omogaka bw'amasikani amanene, omogaka bw'omochoko omonene, na mono mono nonya akabi abanyara gokora egento ekobwata ase enka y'omogaka oyo narenge oyo bw'eng'encho sana ase emechie eye iga yaino gotira eye. Nomogaka okoboria eng'ana in fact ogotebiwa nere naende advice agokoateria okomislead. Kokura ande botambe naende nabo ng'ende toyokurera abagaka baito na abang'ina baria mwatigaire mogosauriwa ase eng'ana. Mware gwancha toegie chimbu chia omogaka oyo. Mogaka oyo tari monto oragosirie ekero ogochia koboboria igoro y'eng'ana gete naki mokoyekora. Omanyete obogambi obo togokora tari mariogo obwate kabati okoa abanto. Ebi nebirengererio bi'ogoshauri na korigia korwa ase abanto bakorore ng'a omochando gete naki okoera. Lakini omogaka oyo nomogaka bw'engencho orenge, tibiango ase obogambi bwane amenisaidia sana. Buna omogambi bakoria ateba nakabeire omotureti emiaka ya magega. Bono iga narenge gosaba buna michikumi, nere orenge michikumi ase emechie eye gagotiga. Omogaka orenge omuya, nomogaka obwate omochoko ore omoronge, tokomosabera ng'a Nyasae amokonye akoenda agende buya. Naende abanto tibakonya goteba iga amarube ng'a morende omochie, morende omochie, na ekeene morende omochie. Kwa sababu, twarorire emechie meke ekero omonto aroigwe eng'encho enene akorwa ororo, onye mbakoebwata buya, nabo okonyora ng'a omochie ochakire koyumbayumba obeire enchera gete. Igo moshikirie ebisuri, onye nayango atati buna kwaegwa ribaga eri, ogoikaransa ekerogo oeire ribaga ikaransa ekerogo ikaransa oike. Naende gokorwa eng'ana okorwa eng'ana kwarwa edirection buna oyo gwateba. Abanto mbare banarete akobua orobago igoro tori komanya ng'a ng'ai akorora ng'a ase riachia gochia iga akorora abange bachire agoteba nabo gochia abwo. Lakini obogambi botagete ng'a noba ng'a gwatigara aye bweka. Aye kwana ekere ekeene ekere boronge. Abanto bonsi pi nabaengere gochia ensemo eye, omoiso kana ka kare kare kare, nabo bagocha koirana ebirengererio biabo ng'a bamurorire nabo twamoroche bobe, lakini ekeene nere okorete ki? Nere okerenge. Takogenda oo iga mwasira mwensi pi, ng'a okoba bono ng'a abande nabo barenge. Tenena sawa sawa, monegeke amang'ana sawa sawa, tokonye ebinyoro ebinde ebitari gosukeria obogima. Bono abageni bagocha aa nabange ase omogaka oyo nimaete. Timanyeti bwaye mwataka gotwara obwoba ng'a tindi korora rero, tindi korora ng'a ntotware banto barache iga baburukanie moyega, more especially ase omogaka buna oyo ore kanisa pi, bwechogete pi, bono nonya ne enyoni embe ne eyio eragweche aa naende noo tora. Tindochi ng'a ninkagere mang'ana buna ayio ng'a nabe abageni baito mo feel free kabisa, tuko na nyinyi hapa, abageni baegwe esiko esaine, omochoko ore aa noro morabwati, more especially aba bakorosia endagera erariegwe aa rero tari banto ba kenyoro barabe. Toa privilege gotwara aba ba catering. Omochoko ore ase catering baria motanya korora, obwatie erange ya catering buna akore ki? Buna egoteba, tari ogocha naye oche namang'ana ao ng'a ntagete nkorere iga. Igo okobwatia keria kwanyora oyobo naki ogokora ki? Naki ogokorera. Iga abageni baito karibu kabisa, na baria mokogenda omoyega mambia, baria morache mobe privileged gotwara eprogram. Tokobasaba ng'a Nyasae abakonye, mogendie eprogram eye omogaka oyo buya, ntotaka amararamiko korwa ensemo ende yonsi, korwa aba abairi, babe abanto b'eke, omanyete ekero omonto agokina aikire emiaka eye, oeteire amang'ana amange. Obeire oyo bw'ekenyoro, obeire oyo bw'ekanisa, Obeire oyo bwe chigasi ase akorete, bono ogobalansi chinsemo echi chionsi mpaka ochire bobe naende noyo bw'ekanisa bono. Obalansie ebinto ebi bionsi erinde oike noyocha komorera aisaneke ng'a nekeene namorereire ase enchera natagete. Lakini ayio onsi iga arabe buya ase baria bakorandia eprogram, bayebange sawa sawa, naende bayegendi buya, na inwe ababanka mwache amatanga mapema. Mogocha amatanga saa sita na abairi, mwamanya gotaka ng'a saa sita saa saba nario motagete naende mwaigwa ribaga. Mwache amatanga mapema. Bono nindoche abageni babere batato mbare bacha agoo, gotoa kore iga abageni bande nkorora abasani baito korutomba aria iga, abande nabairi ba buna omogambi Lameki nonya barana babo gesande omanyete nabairi korwa moino nabo tobabekaine ase ase kore ominto nare moino aria onyamondo. Bono gesande karibu ngo tokwanie mono oyomo esanda nateba. Mbuya mono omogambi ase eng'encho ye ribaga, kiang'ire ribaga eri mbakwani bwairire, mwaitaba nonya omogaka oraire. Mbuya more? Ee baria totigaire tore moyo tiga tokwanani. Kiang'ire ribaga eri nainche nchiunge na abande, ntebe pole sana, gochia ase omochie o Nyang'au, ore tata, kiagera omwana ominto tioki, Nanywomete omochie oyo, omosubati okokwa Sipora. Naende Sipora buna tomete nere ekenyoro aria korwa achoo, toroche ntobwati mang'ana, igo chinderia echi nabo chire boronge. Enamba ya kabere, marube mokoyone, marube mokoyone, naende erieta eri nabo rire igo, ntwana korikengania. Nana komorangeria marube, tana kondangeria egesanda. Nimoakere esimi, na bantebia mokoyo one ng'aki ogoteba, Eh, marube pole. Aye nomosani, twakorire ebinto ebinge amo, twabeire para komo, naende tobwati mang'ana abere. Marube buna momoroche iga, rirorio ekero agechigwe nari nta nana korora ekero agechigwe. Ekero akogechigwa akobwatia enchera ogenda. Nabo twanga tware emekutano, ekero akoigwa tokominana ase nini, ere osoka okora ki? Naende gachi koigwa omokutano oyio nokabwate riberera ekiagera inche nkorichaka mapema, ere tari gocha oo. Nabo are igo. So pore, ekero omochie omogaka ararire, Obomaene bw'amang'ana mbori ng'a omochie oyio abanto batatigareti abakong'u, omochie nabo ogokora ki? Nabo ogotagoka. Igo marube, kore ne chianko chiao, nabo ndoche mobwate obosani obonene ne chianko chiao. Nacha enchera namokorireti ne chianko chiao, rireti igo omochie oyo otigare buna ore. Omo omo omoiri naroche Omonene iga iga ogokwana korwa kembeerana, Nyankanda, oyorenge kona-korengigwa enyimbo, ng'a gose ogakinire gose gakinire, bono igo nabe omoigwa oo, ekiagera korwa aria Nyankanda narabete amatuko make, nabo nabamaete buya, naende nabo barenge abanto abaya baye gotorenda. Igo nabatebirie, Pore, Nyasae tiga agate omochie oyo, ekero enyangi y'omogaka nyang'au ekogenderera goika mambia, naende ntobwate Turusila, abamura aba seito, abamura ba seito rogoro aa, ebonyamondo eye, onye onde tanywometi nyabuku, iga anywomete bogisa? Bogisanga. Twende amatango ayane ekero okobara, okonyora abamura ba bonyamondo ekegori giaito gocha inse, Nyaguku yoka torusetie abanto eitini, boisange baikire babere. Igo moigweti ng'a ekenyoro eke mbuya gekorigereria ebinyoro bire ang'e? Nyasae tiabarende mokorua ogende buya. Omanyete buna omwabisa oria taete korwa omotwe seito mono. Inche bono konya nasibeti nomogambi namanyete, iga mbakwanie boigo buya. Inwe more naende? Pole sana. Bono tiga nyetangase ekero tamanyeti, rieta John, oyo Moturi inde. Naki mwaka Moturi? Oremo. Oyo oyende inche omomura oye omonene, kwa niaba y'ekenyoro gia Nsija, ekanisa ya Nsija, gamba eng'ora yaito, mbuya ara orwe Nsija? Orwe Nsija ase ekanisa ya Nsija? Eh, bono tiga ng'ire ribaga erio, ndue eng'ora yaito twensi. Ekero omogaka oria ekero asira, inche abana bonsi ase ekanisa, na omogaka Nyang'au Rangi. Gochakera buna ogotuga gwambire tata. Nyang'au nigo omanyete ase amatuko amatambe, nonye narenge magega yaye, mbakabeire tombe mono are sana. Nyang'au nagachire seito sana, igo tari monto tari banto bageni bare ase inde. Abande efamiri imanyete buya, ase igo nabo ere egento kiogokumia, korende ekero Nyasaye akorire aya aye, komorusura amagoso? Naki togoteba ng'a kera kera ring'ana tiga tomoakere Nyasaye ng'a mbuya mono. Ase igo ase eng'encho yokorara kwa omogaka, tiga Nyasaye amobeke ase agiya, efamiri yaye erende, obotoereru bobe ase enka eye. Na kobua mono omanyete abanto mbare konyora ng'a ba ng'a mokore aya mokore aya, abanto aba bagacha. Ntobwati buna abange baito ntobwate abaibori, titobwati moibori nonya na oyomo, lakini ntoiyo, moturi akarua tokaira riroba ria moturi, omong'ina akarua tokaira riroba amabaga ayio onsi, Enka nero. Igo ase igo nabo tokonya kogenda gotebania igoro riria ng'a tiga tokine ase obuya, ekero tokore ayare amaya, ekero tore moyo. Ase igo, ase ayio amenge tiga mbatebie pole ase ekenyoro, na pole ase efamiri. Mbuya mono mwanche. Omosikari iga inchuo. Mbuya mono omogambi nainche ase okong'a ribaga eri, ritang'ani abasani banya gosira ngo yane nyang'au tiga mbakwane mbuya more? Mbuya more naende? Omogaka orarire nyang'au, oyo ntata mokenche, ekiagera Makome Kemeri naro aiga ase ango yane Onkundi. Igo moaka nyagosira nyang'au, twamomanyire ase amatuko amange, buna abande mwarure mogoteba, nomogaka orenge omwororo, naboigo omogaka bw'obosemia obonene. Gotogokiina emiaka yaito aya tore tore abana abake, nabo tore nabagokeire kogenderera. Omogaka Nyang'au nere okabeire omonyakomiti bw'esukuru ya Sengereri, orenge koigwa ng'a omwana taserigwa chingaki aroo. Tore omogaka bwanchete esemi, ng'a nonya oche gocha maega gocha koba omodikoni, korwa maega nomonto bwerosete ase amang'ana y'oboraai. Naende nomonto otatagete egento ki'omonto gekunwe ase keberete. Inki ntagete goteba omosike Marube? Enka eye Ng'a nonye ango atati otebigwe ng'a nanyetenenere, na aye ase enka ya omoaka nyang'au oyio ore iso bono orarire, na aye kwanyetigeirwe ase enchera ya bene sana. Buna Gesanda ateba, ase amang'ana are amakong'u, ntomanyete ng'a Marube nomonto omwororo, tari gotaka oborukanigwa kero kende negoto. Lakini rende bono ase esegi gwatigeirwe ase enka yaino, goika oboo ekero rire rikong'u na ekero rire riororo. Erio nario oranyare gokonya enka yaino, abarende ntomanyete ng'a tebwati mochando onde, na goetania onsi, mosubati omino Consolata, nere mokobwaterana bono, na abana bamino bonsi na abanto abatoereru, na omochie o Gai, na omochie omotoereru bwonsi. Ogosemeria nkoroo goetania embeera. Igo ng'a nonya nyang'au orarire, ntosemerie ng'a emambia eyemo, ntoumerane. Buna omogaka oria ateba, Tiga toirane Nyasae oito ng'a mbuya ase kera ring'ana. Nere omanya ninsababu ki airire omogaka nyang'au chingaki echi iga. Igo rende koruka aria ntwarenge nomogaka ominto, omogaka nabo ogotenena abwo osaliuti, oyio omogaka Dennis Gori. Nabakwanire mwensi, mbuya more? Tiga Nyasae abakwe amatuko onsi. Mbuya mono. Nere momura omwabo Meri omonene, oyio ore makomoke, naende ntwarenge na Sebastiano aria, na abande mbaroo. Gotogokina, gotware gocha aa, totararetie omakomoke Meri, torare mwabo mwabo mwa no mwabo David. Actually mwabo David mwatati noo twamenya. Tokorwa tokogenda gianche bomakomoke togotira twasoa bomakomoke Meri. Tokorosa korwa oo twagenda mwabo David. Abanto ba Gai abanto abaya sana. Konko nagoeta iga nkanyora ogochega nainche bwabeire. Ee, gose bono nkachega nsa iga nsa. Omogaka Henry, mbuya mono naye ase eng'encho y'okong'a omosubati omuya. Omosubati Maria, okorokwa erieta ria Mary Makomoke, amaene onsibirie, naende onkonyire sana buna gesanda ateba ng'a mokorigereria gocha aa, gose nyabuku seito, na inche nkarigereria ase makomoka arwete. Twamenyire nere emiaka goetania emerongo ebere bono, omosubati omoronge omwororo, buna omong'ina esita atogigwe iga aiga makomoke, na inche tinkwetogeria omong'ina one. Ee, yaani ko narenge moesita aa, nanyora narigeria moino aa, ee, omochie omochogu, igo mbuya mono, ase eng'encho abageni barosire, igo ntagete mbeke appeal ng'aki, ase eng'encho twatogirie omwaka nyang'au. Naende boigo gatomoenie namasikani yakorete gento keke aberete. Ntobwate esegi omo abagambi aba mbaminyokanie iga kona koreta omorembe ase engencho y'amandamano. Amandamano namaya ase engencho obogima bwatokong'eire ase engencho chibesa. Lakini gagokorwa akarwa nobong'aini. Buna bono abana baito mbasoa nchera abwo Bakabeka amagena nchera, omwana onde o nyambane akamachia gokwera nchera gati. Bono bakansa aiga risabu, twacha gotaka goita abanto baito, ng'a ase engencho Raila otebire, Ee, tiga twandamane. Lakini abana baria babeka amagena nchera aria, nabo yarenge buya bayabeke mobaso, ekero kera omonto akorete gose ki? Aroche. Igo togokora egento, twamanya ng'a eki togokora, machibu ki gekoreta. Mbuya mono ase ogontiga. Mbuya mono, mbuya mono, obeire omotambe, lakini ngokora tore. David omanyete bagokwanera lakini rinde nobomaene ng'a banto kenyoro aya kwansa bakwebire. Tenena obakorere iga bamanye David ng'o. Aro batamomaeti abange inche maete. Kogocha. Oyo nere omura bwa tata omonene naende tamanyeti aria akamenya. Omonwa oyo amauga iga ogokora. Abatata, na chianti, na abairi, na abasani, na bakire ng'a mbuya mono ase eng'encho yogocha gotoremia, ase eng'encho ya tata obeire gakora. Karibu naende ekero mokogenda mwende. Mbuya mono. Eh, ngokora ngochia. Eh, ango ngundi mbuya mono. Omanyete nabo yakonyarekana oake esimi korwa aria tocha. Lakini ase eng'encho kwangokirie omanyete teri rahisi. Omanyete nabo orabe mambia okoba riogo onyore ndiri. Omanyete teri rahisi ase aro bakoika is not one plus one. Mbuya mono, mbuya mono. Abanto baminto mbuya more, omogaka oyo nere otosigete. Okwara buna atokorera enyangi, onde taiyo atarakorera enyangi. Ekero akwo ekero omonto tokomana agoteba ng'a monto aete, igo na igo nabo okona kogenda gochia moino. Naende are kogenda nonye na oboiri bwaito, tari intwe ntware komanya ochii, akogenda orosie okora, tochi komoboria, oteba inche nkore orochi intwe ntori korwana. Naende ekero mwateba ng'a naki. Ng'a naende mang'ana ara taiyo, mang'ana taiyo omaene, buna ndane ngoratara ande iga buna bono ntari gotara, nere nkobore naki to naki ase ayio ontebia yaye enchera yandire iga aya, igo twamorenda, naende twakwana nere, nigo arentwe, endugu yane atata, inche nomonyamwando. Egasi eye nenkong'u. Inche tindi kobaa, inche tiga nsabe omusaara ase abanto aba baminto. Mbuya mono abanto baria ba- bagera chinyangi chiane chikaba bwango. Omogambi ere ere akwana aria enyangi nere oro. Bono amang'ana aya nkwa- nkwa- Abana baye tanania mbagere kera egento. Aye nigo onyore tomanyeti omwana oyio ong'ana iga bwa omonyarebe oyo otakogenda. Naende tokonyora buya bwao iga. Abana bonsi okonyora omwana bwa omonto mwabusa. Erio Nyasaye aragokonye. Korende abang'ina baria bakorenda abana ekanisa ime aria, baria bagokora ng'a ng'aki buna baria bakorenda abana, abarinde abana baria nabwo bamauri oraira aria. Abanto baria baria mobasike, nabwo bagera nkabang'umbwa. Naigwa nabwate abana iga, nakoira abana abana bakwana bantebia, nabwo bagera ngacha nachire. Bakarangerania, mwana taiyo iga ndagotebi ore omogusii ore aa, otakumeti obondi okoboko. Oroche endege, na elimu mia moja oike iga, elimu mia moja oika aa. Bakora chigasi. Omwana tari iga abwo bono goteba ki ng'a ekero gwacha iga abwo iga ai, okorusia egoti, onde tari gokorugera. Ogokoragera ogosoa mwa buna abana baminto bara rinde kobatora, basabire amaya abana bara aa, nore gochia igori, nore gochia Abana oyo otaigweti omwana esukuru, mobeke ang'e. Nakorire agwo nere nabo yarenge besa riakwana ase amaicho na atambe, atatimba akoa goika erugongo ri'ekungu, ogoikaransa oike, ogoikaransa oike tosa koa ekero geke, omoganda amaicho Thank you, madam. Riria bono omogambi ase ribaga, abairi na abasani bachire ase enyangi y'omoerio ya tata na bakoni baire buya. Riria bono nacha iga specifically buna buna omoiri omonene gocha ase enka eye, onye na obogambi anga nachi koumerera twakoumerana mambia aria ase ekebanda ekerabe. So nainche nabo nare koungana nabaminto ase ogoteba eng'ora sana gocha ase omong'ina mama otweire. Abakoyo one, eamate engima, na ekenyoro ekegima ase okorara kw'omoaka tata Nyang'au, oyio actually buna twacha amo iso nomong'ina ate ng'a tabwate kegori, tware koreti nere very well tombaga aria ekero tware kobuta aria, gote ng'a omwana aye bw'echae gochia iga abwo. So nabo nainche nare gochiunga na abande ase ogoteba pole, na kobasabera Nyasaye anyare koba akobaa chinguru chingaki echi moendete komboleza. Nabo twegenete ng'a ekero omoaka arure ase enka, more especially omoaka, nabo rigwamo rigotigara rinene. We believe ng'a Nyasaye buna omorisia atebaga iga ng'a Nyasaye tiga abaremie, naende atagware aikeranie biria omoaka aratebe toikeranie ekero arenge gocha koba moyo. Igo efamiri engima, na eamate engima natebire ng'ora. Nabaminto baria mwensi twachire iga iga, nabo nare goteba ng'a tiga tosoe enka eye, because ntomaete ekero amakweri achire, nabo agoturwania omochie. Lakini ne Nyasae ntwegenete ng'a naikaranse aiga, omorembe oye onde gotagwara ase enka eye, buna otagorire ase amatuko onsi pi gochaka korwa omwaka buna arenge moyo. Igo omogambi, omogambi buna atebire, buna abarai nabo togotaka naintwe twachiunga na abande, buna twachungire iga, na kobasegeta ng'a ekero amang'ana buna aya abeire tiga toche amo. Especially ndare koba very thankful ase omogambi, Goetera ase ebibe ekero mwarosete actually ntagete komo commend so much na baria mwensi mobwatiranete because maiga riabete ase obwango mono ase oria okobwatirana minus ewelfare omwanya gotagataga bera chibesa chiriguru ng'a chiche gochikorusia omwaka aria bakaba iga but goetera ase obomo mobwate nabo ntagete goteba ng'a yanyarekanire bionsi bianyarekanire ase obwango na baria bonsi Korwa ase ebinyoro bitoetanaine, korwa ase ebinyoro bitokorua, nabo ntagete ng'a tiga tobe amo. Tobe amo kabisa, ekero omokeri buna ayachire ase enka, nabo akoreta obokendu obonene. Igo abaminto, tingotwara amange, Omwana Sipora ominto Sipora, nabo nagoteebia ng'ore nabamino, because bono aye noyo ominto korwa nka iga aria, Nyasaye tiga aende koba kobasesenia. Ominto Marube, besides koba omokoyane na omosani, na efamiri engima na abanto monyene ase enchera engiya, nabo nagotebia Nyasaye tiga ikaranse ase enka eye na koba na kobaremia. Otherwise nashukuru, ntogotwara amange, tiga Nyasaye abe nainwe. Mbuya mono. Ase engencho egwetera engiya rimereria ase nini, egento nkere nkobakonya omanyete oranyore mogoituka. Kere gese igo mwabachia nkorochi, obachie goikara ase enchera gete, Charles Chekwa. Nakoroche na onye tindaregister your presence, naende kore kaa naye kwabeire isiko amatuko amange na nkaa nore osana naende ngosiria ore sana ekenyoro, oyo noyominto korwa nkaa, tiga nere atokwane, tanyore opportunity ere omotosangereria nere. Omogambi ataka gonsaidia erieta, lakini ase eng'encho onde iga iga tingweti bench. Ritang'ani riang'ire ribaga eri, gotebia abamagokoro bare aa, chianga chiane chire aa, chikaseni chire aa, goteba ng'a pole sana ase ogosiria Uncle Nyang'au oyorenge bw'amasikani. Titogokina, aba nabwo bagerete. Nabo ase totigaretie nensemo eyemo, erinde tokoore. Inare kobamanyia chikwaya chiaito, chikwaya chiaito mambia moche mapema, egento gekaroo namatera. Nokorandia, etabauti nechebe ase omogaka nyang'au, kobua amatanga ande twarakorire. Igo karibu, omorisia, inchwa ngotoa akagano gasinini ase obweng'e, erinde tokore. Abasani ba tata nabakwanigwe ire mbuya more? Igo nkomoroka tata ekiagera nde omokogoti igo monyigwete? Inche nonya nakinete ase chimbaba chiaye. Igo inki ngotebera iga? Nonye nekero nachiete esukuru erieta neriaye narigete esukuru, mpaka ngakora standard eight. Baria momanyete omogano. Mpaka abande baria baigete kogenda gochia isiko bakondangeria ng'a mataro onyang'au, lakini mataro ng'o oyo gaye. Mwaka oyo inki ntagete gokwana? Ntagete gochakera oborwaire bwaye, indi gochia amange. Mwaka oyo gachagete kororekana ore omorwaire mono, omwaka oeta motienyi o kianda, aria agendete Bosongo aria maate. Mwaka oyo akaba ewiki engima, omwana oye Marube akamokorera riria biaganeri, egaikera ase akorete escanning yaga goika bakaenda, akanyora narwarete. Ogontebia ng'a escanning iga etagete esiringi elifu kumi na tano, bono yansinyire, na echinde natumekire naki ngokora? Nkamotebia, Igo ogochicha tori chimini chiande goika. Ntakagirete ng'a nintware chibesa. Gaika mambia gagocha nkomorangeria ng'a ochiche oike nka ngotebie buna okogenda. Agacha akanyora nkamoa chibesa akagenda agakora escanning buna yaganeire. Ekero yacha agantebia ng'a naende nko nao nomwoba are buna mwateba nomwoba are. Tacheti nteregiti gontebia nairete amatuko abere atato atarantebia. Ekero acha nanyora okona kogenda iga nkarora ng'a omochando noro, lakini agacha akang'orokeria ng'a omuse narwarete. Akantebia, togacha bono tokagenda amo nere mpaka ase omonyagitari. Agatoeresa, nigo ntagete mwagitibetie ekadi ya NHIF emiaka ebere, eyio ekoira elifu kumi na mbili. Naende morigie elifu hamsini morente, erinde erio omogaka gare gochia kobeka omopira bw'ogotirimbokia endagera konya endagera yangire aa ase ime y'ogotirimboka. Tokagenderera kona korigia advice korwa ase abanyagitari bande. Ekero yaikera, ntochete tokarangeria bana baminto bake, omanyete tari mwensi torarangerie. Ntomanyete oyo orachie goteba na oyo oraende akwanere omorwaire asire. Omanyete mbare omo mokogenda ase omorwaire, mwamotebia ng'a nabo orwarete iga, Aye naye omoiti bwango, kwaramotiga arasuke amatuko aya. Togatiga omwaka oyo, ekero twaika omotienyi o gatato, naende tokamoirania. Omonyagitari oito akamotebia, chibesa chiria gwatotebirie ntoranyora, igo tobwate elifu isini na tano. Naende igo tokomong'aina egere atoe advice, ntoigwanaine, ntochibwate lakini tokomoa akore ki? Atoe obong'aini. Gatotebia, agatotebia naende the same buna atotebete. Tokairana, bono togateba ng'a tiga twanse korigia korwa ase abanyagitari bande. Ngatebia omwana oye nyang'au, omogaka o consent, nkomotebia buna naikire iga, inse orwarire naende iga arwarete iga na iga, ng'aki bono togokora? Agateba bono inche nkona korigia eriogo ri'ekegusii, omwana oyo nabo akore amang'ana amanene okoreta oboke, okoreta emete, tokona komoteberia egere asukire amatuko akorete ki? Are. Mwaka oyio nabo agenderete gocha, gocha, mpaka yaigete omwaka oyo, igo momoigwete nkona kobutora bwango egere timbarora. Yaigete omwaka oyo mwa omotienyi oyo osaba, chitariki chiarenge inye tari ikomi, igo chiarenge kianda. Igo ase amasabo aya are amatuko arubaini, natirimbokire saa kumi gochia maate, iga aikaransete inse aria, aikaransete akagwa korwa ekerogo igoro, omong'ina oye konya obekire amache amosirie, okomana korwa oyo naende buna aimoka korwa inse aria esioro riamoira okong'akera esimi, okomboria ng'ai ore, nkomotebia nekanisani, ogatebia inchuo bwango. Chidakika ntaraira nse, naende nkanyora omong'ina oye otomire omwana ng'a minyoka otebi matara, aminyoke bwango. Ninde bwango aro, nkaminyoka ngocha, nkanyora naikaransete aria, nkaimokia amache aria, nkamoreta gocha rora aa, nkamosibia, ngatebia Maria ogende bono ama amasiti aria twairete nyagitari, egere tokomoira nyagitari, omonyagitari oyo amanye ase agokora ki? Ase agochakera. Tokamoira kemera, Horizon, Mwabete amatuko atano rimo, naende ekero riria togochia korinyura ere emechie yaito buna okore amatuko atano, igo okobara ki? Igo okorinyura. Togochia korigia riria epili tokanyora na elifu kumi na tano barusirie. Mwaka oyo afya yaye iga ekona gokea, ekona gokea. Mochokoro oyo Esira nere omorendete amatuko abere, rigakonana, iga are kogomia omonto ogotaboka botuko. Tori korara toro. Nkabwatera bono ase imaruba aye bono okoba mwaso, inche nacha botuko. Nkabona inche amatuko atato, mofundiriso, mwaka oyio iga are koimoka, ogoikaransa okoimoka, naende acha yaye igo yarenge continuously baria moigwete egesongo eke, igo yarenge continuously. Bono gokona gochengi chianga rioka rioka, mpaka bokia. Bono gongoika, nonye na abanyagitari abarwaire twarenge komana batebirie egasi ero nobwate. Ase amatuko ayio ntwakora egasi, mwana esira nakore egasi. Ekero yaigete igo, tokagenda ensemo, togateba, Mboro intwe tomaete ng'a omogaka oito endagera yasinyire gochia mono. Igo toteba robe buna ng'ina rome ateba, igo tokomoira mpaka. Tomoireka, nyora ogotimoka akore ki? Atimoke. Tokamoreta buna abete naende iga akorwa Jumatatu mpaka naende Friday. Friday naende akaba bobe, goetera ime abwate omwana omorwaire nare koira nyagitari, eriso riabwate omochando, ngocha nkoramochie timana kogenda, nkanyora bono afya yaye yakore ki? Yakeire. Gochi goaka esabu ng'o ngotebia, buna bono onkure taiya, ogeto namba yaye nabwate na omogaka atati, ekiagera nkorora ore ng'a inse gotebia nyarebe nakore ki? Namoikere. Ngakira omaroro. Barabwo nkomotebia, Ee, nachiire moino, lakini tindochi ase buna omong'ina omogaka akorete ki? Are. Kora ki? Otirimboke. Nere okoratebe ng'a nkoraganye omwaso, nkwaigwa. Ogo riria nkoigwa agoteba ng'a nomwaso, igo nkomotebia nkwaigwa. Naende akang'irora esimi. Igo nagotebia toganye saa tatu okore ki? Otirimboke bwa bwango. Nkoinyora, mokamura ominto ogeto, nimbwate enamba yaye. Ko naikire roche nkoigwa ng'a no, ng'ai are, nkomotebia ng'a morigie, omotebie agende moino omogaka nakorete ki? Narware. Naende nkairora nkwaigwa, omorigie agende omogaka nakorete ki? Narware. Igo konkogenda, ngaika bosongo, rituko eri ria ichuma, chinsa isato nakoreirwe emeremo eria nare kogenda nairete omwana. Chinsa inye nkonyora esimi omwana oyo okong'akera amarube ng'a ng'ai ore, nkomotebia igoro akorie eraini, Bono nestage inde negari ngosoa. Ko ntarakora chidakika naende emerongo ebere iga, naende esimi egocha neyio ekebande keria kere. Bono ngoteba ng'a omwaka ogare. Nabo nchichete akana kong'akera ngoika kemera naende esimi ende egocha. Naki bono omogaka oyo aba iga, aa ngoika tombe nkanyora obekeirwe embeo, obekeirwe embeo na obekeirwe na amache. Agakora, ko ngoika oo chire chinsa isano, omogaka oyo nabo akona kwerambora, agatebia ng'a obeire ogenyiri bono ochakire korora, ochakire korora abanto, kaye nemberi. Bono nabo agoteba mokoti nkwachire, naende nabo akoenda omorisia nkwachire. Tokana gokwana, nkana korigereria, bwata iga, amarube tare korigenta are gokwana, lakini inche igo nare kobwata bwango buna are kong'erera. Ing'okia inse aa na egetanda keria kia nyagitari kwamoisa, kwamoikaransa, kwamoirania inse, kwamoa, mpaka agaikera ase agosaba amache. Mwana Dioki nario bachire bono bachire, ba oyo Dioki nkomotebia ng'a amache abande bakoboa, gakong'a amache nkomoa. Gwansire komagaka. Nkamoringa, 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 agaikaransa. Naende ngasaba, naende agansaba amache, naende nkamomenta eria kabere. Riria nkomomenta eria kabere tiuki bachire isiko, yaani boboire. Nkamanya koirana inse agansa kwororoba. Bono gakona kong'onchia akona kong'onchia, omoerio oye iga arangeretie ng'a baba, baba, gakora, akamana kondigereria iga. Agantebia ngokunde. Buna antebia ngokunde, nkamotebia naki omwaka korakwe okwe ase Yeso. Agantebia mbuya mono. Kaire omotuga, nkanyora orobire. Bono timanyeti gose Nyasae ontebia ng'a karasuka, nkogenda are tokora ki? Torora. Buna nasuka, ng'irete chidakika emerongo etato, ngoteba nesimi nkorosie ekiara ntware koigwana buya, ninkoirana naende maruga akong'akera esimi ng'a ng'ai bono kwagenda. Eri naikire mari mari, nkoirana ngongoika naende omogongo esimi, ah omogaka oyo orare. Ongoika oo, omogaka nabo ararete igo, omogano oye nabo ore oborwaire bwaye bore igo. Igo egento giaitete momura ominto, throat cancer. Eye eye eriote etirimogete aa, naki atare kobugia endagera. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Hapa siyo kwetu, safiri na yote yanapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele, kungali nafasi. Hapa siyo kwetu, safiri na yote yanapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele, kungali nafasi. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapendwa wetu. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapendwa Abarisi wetu. bakira abageni banyang'auki Korera chiachire aiga, abairi na abasani, tiga tobeke enga ebirengererio ase ogosaba, ase okwarigania Omoika Omochenu oikaranse amo naintwe ande erio emeroberi yonsi ekorekane buna Nyasae anchete. Tosabe ng'o? Nyasae Tata, Omwana na Omoika Omochenu, mbuya mono ase engencho y'obuya bwao, gwakorire naende twaikire ase ekegwanda eke gie Polytechnic yaito ya Nyamanagu, ase engencho y'okwarigania na kora omoyega omonene bw'omodikoni oito Charles Nyang'au, oyotaiyo bono ase oboiko bw'ense otimogete. Twasabire koranche otenenere omosangererekano oyo bwonsi, amang'ana arakorekane akorekane ase engencho y'okoimokereria erieta riao igoro. Nakwo ogosaba gwaito goetere ase erieta ria Kristo oyore Omotoori oito. Amen. Abatware. Nabo nare kwarigania omorisia oyo orenge obwate ekebungo, ache ase eng'encho morisia bosiire, inchuo ango otoe ekebungo gi'ogochaka omosangererekano. Tosabe naende, Tata Nyasae, mbuya mono ase eng'encho kwarentire omosomba oo bosio bw'abana bao, na ekero agochia korura ring'ana riao korwa ase Ebibilia Enchenu, ekebungo gegotochakera omosangererekano, twasabire Omoika Omochenu akwane amo nere, goetera ase erieta ria Kristo Omotoori oito. Amen. Karibu. Mbuya mono ase ribaga. Tiango tokwana niga, aba toraa tokwana niga. Mbuya mono Pastor na abaminto abachira, abasani na abairi, eamate na efamiri, twanyiganirie ayare amaya. Egetabu gia Samueli ya kabere, iga ere ikomi na inye ikomi na inye. Samueli ya kabere, ikomi na inye ikomi na inye, yegoteba ng'a intwe twensi goika tokwe. Igo buna toraa, Yagoteba ng'a twensi goika tokwe, igo tonga amache aitekire. Amache gaitekire nabo okoyabucha naende obeke endoo? Tekonyarekana. Igo ng'a twensi goika tokwe, lakini rituko ntomanyeti nechingaki togokwa. Igo tonga amache aitekire inse atanyare kobuchwa. Egetabu gia Isaya, Isaya iga ere emerongo ebere na isano, Isaya ishirini na tano, ebibungo togosoma bire ebibungo nane. Isaya ishirini na tano fungo ra nane. Yegoteba iga, Omonene nasirie amakweri goika kare na kare, na nasirie amakweri goika kare na kare, natinyie amariga korwa ase amaiso 'abanto bonsi. Igo ng'a Omonene nere ogotinyia amariga y'efamilia ya Nyang'au. Natinyie amariga ayio onsi korwa ase amaiso y'abanto bonsi. Amanya goteba, Ee, abanto bonsi, nasirie, nasirie, nasirie ogochaywa kw'abanto baye korwa ase ense yonsi, nasirie ogochaywa. Omonto gasirerigwe, nabo okonyora abanto bagoteba ng'a aa, kumbe noyo abambosa inki barakonye bono omogaka oyo nere ogakonyire. Yagoteba, nasirie ogochaywa korwa ase abanto bonsi. Nabo Omonene atebire, Fungo ya tisa, ase rituko erio mbatebe iga, Rora, oyo nere Nyasae oito, oyo nere twakaganyire, erinde anyare gototooria, oyo nere Omonene twakaganyire, tiga togoke na gochenga, ekiagera ore otorenteire ogotooreka. Ogotooreka igo kore ase Omonene. Oboremu obonene, esitominto na efamiri igo gokorwa ase Omonene. Iga ateba nasirie amakweri. Engaki y'omoerio, ekero egetureri ki'omoerio gekobuga, Nyasae nabokie baria baraire ase chimbeera ime. Igo ogosemeria nkori ng'a Nyasae oito nabaagate, Nyasae oito nabarende, na kobua mono emeseboko ya nyang'au na omong'ina Esta, oyorayerende na konyeraa chinchera chionsi Nyasae. Igo Nyasae tiga asesenie ekebungo eke kobua mono aremie enka eye na twensi atoremi ngosaba tore. Motong'i naende Tata Nyasae obakoegwa obonene. Mbuya mono gwatokure igoro ase egetabu eke ng'a notinye amariga korwa ase amaiso 'abanto bonsi. Bono enka y'omoaka nyang'au yorarire, omong'ina, na abana, na abachokoro, obatinyie amariga a Nyasae, erinde omoerio aye Nyasae oito naye oraremie enka eria. Intwe ntokonyara, abasani na abairi, abare ase chinchera ase engencho gocha kobwaterana emeroberio eye, twabekire ase amaboko ao baikie, na ekero emeroberio eye eraere, erieta riao ribakwe. Riire neriao, na intwe nabao, na oyo nomosomba oo, na aye orarore ng'aki riire rikoba. Bono twetigire ase amaboko ao, oigwe ogosaba gwaito, ase erieta ria Yeso Omotoori twasabire. Amina. Sesenigwa. Igo atati ase efamiri please. Abanchwa ba Nyasae, mbuya more mwensi. Inche timbwati ing'ana ndatebe, na ng'abu ominto nkorwa nyuma orarire. Inche tindi gento nkeiyo ndatebe, rigiya ngoteba mbuya mono ase ogocha, naende tosaberanie omochie oo tata ndoche ng'a tobwati mang'ana ande makongu. Okorire tabwati mang'ana mange, oyominto Charles Ogeto. Charles Ogeto nyakaro oo nere aicha korwa ase efamiri. Basi onye taiyo, iga toche Mary Mirera. Ekororekana ng'a taiyo. Bono ase eng'encho ataiyo, tiga request onye ekwaya oh nkagete ng'a representative yachire aa ya Mary Mirera nore. Abaminto ase mambia bono nabakwanire mbuya more, nonya tobwate obokong'u. Nainche nkoira ribaga eri, bono nakwana ribaga ria omong'ina ominto, mama, mobere oye tori buya, igo igo nachire ase ribaga riaye. Igoro ya omogaka Nyang'au oyio onyarire gotonyora, inche nimbwate okwegena na omogaka orenge omuya ore korwa advice gochia ase abanto abange. Naende chingencho chiaye nabo chiamo chiagerire nonye na omoyega oye oranyare koba omuya. Egento ekenene inche ndabeke ase abanto, abwo banyarire gocha abairi na abasani, tonyare kosabera mono efamiri ya omogaka Nyang'au, egere abana baye bagenderere kotwara chimbate chimbaratero chiaye, na banyare kotwara ching'encho chiria chia omogaka oyo aborokereretie. Igo ase emambia eye nabasabire motware obotoereru, Ande onsi ase mokoenda, moinyore efamiri eye ase okoyesabera na gwesaberania, moroche ense ase twaikeire, ense yabeire enkong'u, igo goika twerwe na gokonyana ase goetera ase amasabo. Mbuya mono ase ogontegerera inche erieta Henry Ogeto, omwana o Mirera omonene. Mbuya mono Henry, bono Togocha ase chikwaya. Ero chikwaya chikoba chiokora egasi enyinge, igo Getare South chwango toba recognize ekiagera omodikon no arwete maate. Getare South. agochire Omonene tusabire otororera mabera Omonene tusabire otororera mabera Omusunto munene oichoira senseye Amabe agochire Omonene tusabire otororera mabera Omonene tusabire otororera mabera Inna ase inna ase yonsi Morangeri ngareri Kero omuntu ebekeyange Omoero ngochore Yesu koiranare wangu Atoye togedeka Asetora mege botambe Goika kare na kare Inna ase inna ase yonsi Morangeri ngareri Kero omuntu ebekeyange Omoero ngochore Yesu koiranare wangu Atoye togedeka Asetora mege botambe Goika kare na kare Enseye omuchano amorwaire chisegi omorembo borire tweboye ebironero saikanita tobuwa tweboye ebironero saikanita tobuwa enseye omuchano amorwaire chisegi omorembo borire tweboye ebironero saikanita tobuwa tweboye ebironero saikanita tobuwa inna ase inna ase yonsi morangeri ngareri kero omuntu ebekeyange omoero ngochore Yesu koiranare wangu atoye togedeka asetora mege botambe goika kare na kare inna ase inna ase yonsi morangeri ngareri kero omuntu ebekeyange omoero ngochore Yesu koiranare wangu Abamitotwaekere engaki y'omoeryo omoeryo bw'amabe bwango iga orabe eariganie mono tusikererwa seritukeryo saba omonene tata erena kubuere abamitotwaekere engaki y'omoeryo omoeryo bw'amabe bwango iga orabe eariganie mono tusikererwa seritukeryo saba omonene tata erena kubuere ntotere n'omugoko butambe tubuire nse y'ebibe tumenyene nongene Yesu ubuzima butaere tumenyene nongene Yesu ubuzima butaere ntotere n'omugoko butambe tubuire nse y'ebibe tumenyene nongene Yesu ubuzima butaere tumenyene nongene Yesu ubuzima butaere. Erenatanane baria babuire ense eye sokoboko gwakorio banyabibe sokoboko gokobe banyabibe basiriwe n'omorero omonene baria abachenu basoe soboroti bwa kare erenatanane baria babuire ense eye sokoboko gwakorio banyabibe sokoboko gokobe banyabibe basiriwe n'omorero omonene baria abachenu basoe soboroti bwa kare ntotere n'omogoko botambe tubuire ense y'ebibe twamenye n'omong'ene Yesu obogima botaere twamenye n'omong'ene Yesu obogima botaere ntotere n'omogoko botambe tubuire ense y'ebibe twamenye n'omong'ene Yesu obogima botaere twamenye n'omong'ene Yesu obogima botaere. Ntotere n'omogoko botambe tubuire ense y'ebibe twamenye n'omong'ene Yesu obogima botaere twamenye n'omong'ene Yesu obogima botaere ntotere n'omogoko botambe tubuire ense y'ebibe twamenye n'omong'ene Yesu obogima botaere twamenye n'omong'ene Yesu obogima botaere ntotere n'omogoko botambe tubuire ense y'ebibe twamenye n'omong'ene Yesu obogima botaere twamenye n'omong'ene Yesu obogima botaere. Mbuya mono ase Getare Main kwaeite engiya nonya mwaira chinsa. Bono igo togokora iga, erepresentative ogocha igaa iga akogoicheria efamiri amaya naende asabe. Omocatholic korwa Nyaguku Catholic, erepresentative ya Nyaguku Catholic, ngonye taiyo nsuke, representative from Nyaguku Catholic. Okay, a representative nakorire korwa abwo, a representative from Tombe PAG taiyo. From Tombe PAG prayer no ntobwati igaa mang'ana amange, you wish okogwecheria efamiri amaya na gosaba, that's all. Igaa tobwate eprogram eng'ao sana. Bwana Yesu asifiwe. Monene Yesu abakwe. Karaimokie ebandera eyio ya Yesu iga. Torakwananie ase erieta ria Yesu. Kararigererie oyio ore ensemo yao, motebi naye imokia okoboko, Omonene Yesu abakwe. Ah, nki ogokireria? Mogaka nyang'au bono nere otari koigwa. Lakini aye gokoigwa, tokoimokia, imokia inga ebendera eyio Omonene abakwe. Bwana Yesu asifiwe. Ah, tiga ng'iranerie Nyasae oito ng'a mbuya mono, gekorana naende Nyasae oito atwancheire, rero tore ase egetii eke. Ase amarieta, nkorokwa Pastor Kennedy, na oyo Nyayonde, aiga ninka. Ah, igo nkorandia Nyabigege PH. Mogaka Nyang'au nimomanyete. Mogaka Nyang'au naenda Nyagitari, nkamorora. Naende gento nkeria ekiya ekero omonto agokwa omomanyete Nyasae. Nyang'au ekero naendete naendete rituko ria Jumamosi, ngaika ase ekegita, tokaumerana na abanto abange sana rituko ria Jumamosi bakorwa komorora. Bagateba Nyang'au, intwagenda lakini tari korusia borangeti omotwe. Tari korusia borangeti omotwe, nonye nomotwe tari gochia naboki korwa bono twamosabera intwe twasoka. Na inche ngasoa. Bono konasoa na inche, nkanyora omomura oye Marube noe aikaransete, na inche ngateba rende ntanya komorusia oborangeti omotwe, tiga ndakwana ring'ana ria Nyasae. Riria ngokwana ring'ana ria Nyasae nomong'ina oikara omogaka oikaransete ensemo nere ore orire esukari, omogaka nyang'au akaimoka korwa borere ng'a chwa, agaikaransa ng'a chwa. Ngateba oyo rende nere nere bateba otakari koboka. Ekero aikaransa nainche ngatugama nkabwata okogoro kwaye, ngasabera nyang'au ngateba ng'a Omonene, ogwancha kwao gokore ki? Ogwancha kwao kobe. Yaani egento kiangogetie, indiri nachiete gosoma ase egetabu gia Saburi tisaini na moja, ngasoma ng'a ere oyotimogete inse y'oborendi bw'oyore igoro mono, oyio nere oranyare goteba ng'a Nyasae nobotamero bwane. Omogaka oyio akaboka, nkagokigwa nere ngateba ng'a tiga Omonene agiese akore ki? Omonene Yeso abakwe. Bono inki narenge goteba? Ah, oyominto Marube, momura oo nimomaete, nomosani one omonene, na omomura omonene ore. Kagerete gwatebigwe ng'a bono kore omomura omonene, bono naye. Na inche nabo narenge kogotebia boigo. Na inche nomomura omonene inde, natebetigwe. Omonene Yeso abakwe ekero omomura ominto omonene asirete. Ngatebigwa ng'a bono bwaterana na iso. Na aye bono gwatebigwe ng'a beka egekoroto eke. Nabo narenge kogotebia ng'a ki? Beka egekoroto eke. Keratoke naro ore okogambera aigwe, omogambere aigwe. Gegotoka mbare oro bakong'etie omotwe, tigana nabarobwo. Tobase kweroka omomura omonene ochake kogamba, onye iso tarenge kobanyarera. Omonene agosesenie. Asome ase ekefungo ekemo gioka ase egetabu gia Sabu, ase egetabu kia Abaifilipi. Abaifilipi ibere, mstari wa kumi na mbili. Omorisia nsomere. Naye naki eki mwatagete. Naende ekero abasomba ba Nyasae reta ama, takonya koreta amang'ana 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 mpaka abande basurani bachie gokwana amang'ana ataiyo. Toe ribaga tokwane ring'ana ria Nyasae, onye nonde rikagakara iga iga, nere birecha binyarete, nere atoorekeranie ase erieta ria Yeso. Teba amina, gose bono nki mwachicha? Naro ayio twachicha iga iga tokwana, nte ensomere bo. Abafilipi ibere, kumi na mbili. Atiga toraigwe Abaifiliki egento egokwana. Ase ayio abanchwa bane, buna mwaigwerete, a, buna mwaigwe, buna mwarenge koigwera nyang'au, abanchwa bane. Paulo nigo ago- agotebia Abaifilipi, oyio Paulo, bono Paulo ning'o? Paulo nomopasa mouko oyo moroche iga, inwe ganya oria obareretwe amasasi, komoganya more bakabore. Paulo ninche oyo ngokwana bono, inwe abanchwa bane, marube, bamura bamino na basubati bamino, buna mwaigwerete, buna mwarenge koigwera iso, ee, tari ekero iso arenge ororo rioka, nonye nekero ataiyo bono iga, moigwere omong'ina omino. Abwo aro mogoteba ng'a amina chikoge. Bwana Yeso asifiwe. Onye ndiri nakwana omogano, anga aro moimokie amato, moigwere. Ee. Korende kobua mono, kobu, korende mo, kobua mono ekero ntaiyo, bono moigwere goetania buna riria mwarenge koigwera ise ekero arenge ororo. Moigwere nonye nomong'ina omino ase erieta ria Yeso Kristo. Bwana Yeso asifiwe. Bwana Yeso asifiwe. Mara amange nkorateba ng'a Nyasae nigo akonyorekana engaki y'emechando. Engaki buna eye tore iga, abana ba Nyasae, tiga tomorigie Nyasae, torangerie Omonene, Omonene esoanani, erinde Omonene aire ribaga eri, na erieta ria Tata rinyare gokora ki? Rinyare kobakwa. Ee. Korera ogotooreka kwaino ase okwoboa na ase okoiguswa. Ikaransa tata, tw'Omonene abaseseni. Omogaka oyo nakorete emeremo emiya, naende omo- omo- Pastor Mouko, Nyasae nagosesenetie aye. Omanyete nkwarua oborori ase gete, okagenda korora omong'ina akagotebia ngokunde. Aye ogachia komotebia ng'aki bono ngoku ng'aki ng'aki otagete gokuga rende omong'ina tokorabake? Aande aga aande ogachia koirana gochia ororo, ng'a bono naye ogocha gontindeka. Naende okabua ng'a ee, omanyete nategererete oborori bwao. Ekero omonto kwamanyire ng'a ngokwa ogochia gaki nonye no nobe omorogi, omanye ng'a ngochia ore gokwa ewiki egocha, endereri eye ninki okonya konyebwatera tokonyetuguta? Ee, bono omogaka oyo omanyete naye bangete buya agakwana amang'ana buya, akabanga amang'ana aye buya, tiga Nyasae abasesenie. Wacha Mungu awabariki. Toimokie amaboko aito igoro, tiga Nyasae abasesenie. Tata omuya Nyasae goetera ase erieta Omwana o Yeso Kristo. Tata one nachire asore ase ebiro ebi iga bono mambia, nakobakire Omonene, nagotogirie, nakoiranerie ng'a mbuya mono naende mbuya mono. Mbuya mono ase ekeegwa ki'obogima gwatoire, na mbuya mono gekero gwatwancheire, Omonene twaikaransire ase egetii eke. Omosomba okorire orogendo Omonene, otigire omong'ina tata oito ore igoro, bono oyokorokwa omoboraka, otigire abana baye Nyasae. Yeso one nigo nkobasukia gocha asore tata one, oria nomosomba o Nyasae, oyokorire orogendo, Orwanire esegi eyere engiya Omonene, bono abanto aba baye tata one, oinyore buna kwainyorete Hezekia. Hezekia ekero anyoretwe nemechando Omonene, nigo akoinyoretie aria abeire kagokora. Na inche rero iga natenenire ase egetii eke Omonene, ngokoinyoria ng'a omong'ina omogaka nyang'au okorire emeremo yarenge emiya tata one bono, inyora abana baye goetera ase emeremo emiya arenge gokora Nyasae. Monene namobekire asore, family yaye nasore Omonene, Ekanisa eria arenge gosirikia Omonene, Yeso one nasabire, ribaga riria riatigara ororo Tata one. Onye kero kende omwana karorire oyo otanya kogenda ekanisa, agende aichorie ribaga riria erieta riao Tata ribakwe Omonene. Mbuya mono ase omosomba mouko, nere Tata oitwe ore igoro, eng'ondi yaye Tata yachiire Omonene, eyarenge komotaria ase ekenyoro eke, nere namobekire ase amaboko ao Yeso. Tata bono otokonye Omonene, naende namanyire ng'a twaikire chingaki chi'omoerio, chingaki chimbe Omonene. Yeso nkwabwatogete ching'iti chikarasa abanto baria Abaisraeli, ekero bangete koigwera kero kende ne ching'iti chiatorasire. Tata one onyare gotoinyora ase erieta riao Nyasae. Ase ebiro ebi iga twakoimokereirie igoro, gekogera aye ore omuya, naende obwate chinguru Nyasae one. Embura neyao, omogaka nyang'au noyo orenge, ring'ana rirarandigwe neriao, bono igo togosorora ng'a Tata, ogwancha kwao koria origeti kobe, kobe. Mbuya mono ase abaminto bare ase chinchera bagochicha, baruserie ebigocha nchera, na omorembe ense yaito. Yeso twasabire ng'a omorembe, naye okorua omorembe omonene. Abagambi baito Yeso, naye oranyare kobakuna, erinde omorembe ochiche, na erieta riao Tata ribakorimokererigwe igoro. Twasabire twegenire goetera ase erieta ri'Omwana o Yeso Kristo oyore Omobori oito. Gwacha Mungu awabariki. Mbuya mono Pastor ase enkwana yao yogosemeria. Bono mwongori mwongori baibare mwongori church choir mwongori church choir. Mwongori after Mwongori Church Choir ntoicha ase oyomo okorokwa Naomi Nyakundi egere togende eoda eyio. Basi Naomi eri mongoli mongoli church choir sawa. Tibagokwa Omoneno rire ira asabegeni Tibagokwa Nabakwanire mbuya more, inche naye bono naigwa ng'a ntera ya omwana ominto nyang'au, ase eng'encho na omotikoni naende niga anchete ekanisa, igo bono nabo naigwa ng'a nainche nyare komotereria, nyang'au na oyo ominto, nabo naigwa motereria. Onye ndiri inche nabwate chimbaba, anga nairuruka, inyika omochie oria, babe richa mbarore, babe nokumbarore, amo nabande bamenyete aroro. Onye ndiri nabwate chimbaba, anga nairuruka, inyika omochie oria, babe richa mbarore, babe nokumbarore, amo nabande bamenyete aroro. Aye ayerera, oye tige ense, teri nagosemeria, ense ngosambwere, aye beke ang'e ase chinchera chionsi, ekonuge kobuga, tomoroto tomonene. Aye yengosambwere ayebeke yang'e ase chinchera chionsi ekonuge kobua tomoroto tomonene bande basemeria ase chinibo chiabo bande ase megondo bande ase chisemi ebyo bionsi mbiete kiagera nebyense gosemeria okuya nasomonene Yesu bande basemeria ase chinibo chiabo bande ase megondo bande ase chisemi ebyo bionsi mbiete kiagera nebyense gosemeria okuya nasomonene Yesu aye ayerera oyetige ense teri nagosemeria ense yengosambwere ayebeke ang'e ase chinchera chionsi ekonuge kobua tomoroto tomonene aye ayerera oyetige ense teri nagosemeria ense yengosambwere ayebeke ang'e ase chinchera chionsi ekonuge kobua tomoroto tomonene rero nomogoko togoteramo korende bwangoiga gotigana tore kero yomarare imasembera imbuya korara serietario monene rero nomogoko togoteramo korende bwangoiga gotigana tore kero yomarare imasembera imbuya korara serietario monene aye ayerera oyetige ense teri nagosemeria ense yengosambwere ayebeke ang'e ase chichera chionsi ekonuge kobua tomoroto tomonene aye ayerera oyetige ense teri nagosemeria ense yengosambwere ayebeke ang'e ase chinchera chionsi ekonuge kobua tomoroto tomonene aye ayerera oyetige ense teri nagosemeria ense yengosambwere ayebeke ang'e ase chinchera chionsi ekonuge kobua tomoroto tomonene ase amarieta nkoroku naominya kundi igo ande oyo nyandikwa moka mong'ina onyandikwa mogere mogere noyo mwabo gai igo omonene abaese. Etangazo naende nkoirora ande chinyomba chia abachenu abang'ina na abana abake abaswa chinyaroka bokonda baka enyomba eria motirimboke maata aria enyomba ya abachenu nero na abagake togosoera aria gochia aria moino totire aria enyomba nere aria rogoro igo torende titotuomana mbuya mono. Mbuya mono Kiamarita SDA Church. Mwaba bwango because of time. Muna mugenderete kubanga iga Kiamarita tubwate singiriri na mugocha muberanga ase ogo save time followed by Tumbini muberanga muna bagokora iwenta togende bwango. Thank you. Ogotera togochi gotera nokwa egesongo, roche abaiseke aba nigo baruta omegati. Iga torare ao inche twaraterire ekegusii, labda kuna wengine ambao hawasikii Kikisii. So let's sing in egesongo, gogoteba ng'a igo tomenyete ense y'emechando, ase amakweri atonyarire, ase tokorera boira boira. Lakini Yeso ngocha are bwango, atoire igoro tomenye oo ase amakweri ataiyo, bororo botaiyo, marwaire taiyo. Igo nabo mogotegerera abaiseke aba mboigo buna bagoteba. Sister, are you ready? I am not worried. Death is never time. When you have Jesus Christ, hallelujah. Amen. Our brothers and all our sisters, the Lord is with you. So as you want, you remember the Lord of is with you. Our brothers and all our sisters, the Lord is with you. So as you want, you remember the Lord of is with you. Ase emitambo yaroisigwe, bono epati eye nekorwa, lakini ntararwa nataka ekwaya eria ya Nakuru eiche welcome eiche mkutano choir, church choir from Nakuru. If they are there, chake okoraka program. Korekana tiyo ang'e, oh, they are coming. Oh, thank you. Wapenzi wa Bwana wasalimu, hamjambo? Hamjambo tena. Eh, vile ameweza kuita Mutukanio, hatukuweza kufika, hatukuweza kujua siku ya mazishi ndio sababu hawakuweza kufika. Gankwa nike gusi tari ng'a nitamanyeti. Eh, Mutukanio ne igere gochinchoro oyo minto na omino toramonere nigo twanyorete amang'ana aya iga gatigati ya echuma ntonyareti koba toko tokoba amo tonyare koba togocha buna ekwaya. Igo twanyara koba togocha abwo twakeraneti chisimi twarora tiga toche ase oyo minto Naomi ase okomoa pole. Igo ekanisa nabo emaete ng'a ntwache ekanisa korwa Motukanio nabo banyara koba bagototebia ng'a ekero toraike iga iga tonyare koba tokobaa pole yaito pole yabo pastor oito pamoja na abarisia nabo bateba ng'a tonyare koba tokoba tokobaa eng'ora. Inche nkorokwana bosibori nigo onde oyo maranga seito ntombe nsabe saba sindi gatotebe. Taimba kwa Kiswahili kwa sababu kuna wengine ambao hawasikii Kiswahili walikuwa Naomi ndio waweze hawasikii Kisii. Taimba nyimbo za Kristo nambari 130. Yesu kwetu ni rafiki, aliwacha pia, tukiomba kwa babaye, maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajiteka vibaya kama tulimwomba Mungu, maombi yasikia. Kuna dhiki na maonjo na mashaka pia, haifai kufa moyo, hatasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tudhaifu, maombi yasikia. Je, unayo hata nguvu kuendelea ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wakikudharau, wapendao dunia, ukwapata mikononi, watasikia. Mbuya mono chikanisa nchire chiatigara lakini rende nturachieba ase eng'encho ya echitsa igo nare koa part 2 ye program Henry orayegendia ke gose Henry. Eh, mbuya mono Vice ase eng'encho ya okogendia eprogram eye korwa twagachagete goikera bono ensemo tokogenda na ensemo ya okorandia ogotang'ani noo togochia igo igo ngochia koarigania omorisia oyomo erinde akore ogosaba. Twarigani pastor arente okorandia obotang'ani. Omorisia Mireri nabo nare gosaba oche gocha, erinde okore ogosaba, twariganie omorandia ase esermon entang'ani. Tobeke ebirengererio ase ogosaba. Oyore Tata Nyasae omotongi igoro na ense, na ensa ya bene gwatonyoreire ase rituko ria rero ase engencho y'enyangi y'oyominto Charles Nyang'au. Bono yaikire ensa ya bene omokuani omosomba oo agochia gotenena erinde arete ekefungo gi'okoremia ase enka eye. Kaba amo nere omotang'ane, na aba togotegerera totegerere ring'ana eri rinyare koba endagera engiya ase emebere yaito na ase obogima bogocha. Kabe na kera oyomo nokuna kw'ogosaba na kwegena ase obuya bwa Yeso Kristo oyore Omotoori oito. Mbuya mono Pastor karibu. Ah, Omong'ina Esther na abana bao, abanto baito b'ekanisa ya Getare, abashiriki baito ba Tombe edistrict, abairi, abasani mwensi bwakire mbuya more? Natebigwe ng'a mbare iga abatari koigwa omonwe togokwana iga, na request nyore interpreter osokire ake iga ngocha are, koyarigania are iga bono nagania twensi totenene ango totera gotere korwa ase eprogram, egere morarambore amagoro ake, mwaraikaransire. Ogotera nkore ase eprogram ebe isiko. Obogima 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 obuya obweng'e ndango ekorisa to jakingo. Buna rito rikogwa buna ebigare bi'omobe ang'e. Mate konkoerare ababe batugutwe Birankwerare obe ang'e obe ang'e obe ang'e Yeso gakorangeria obe ang'e Gotebana ase ebibe gesieri na gesiekwe Birero biao mbosa obe ang'e Biyambisira abasae bagotsa Tore nengaki entambe obe ang'e Matuko korangeirie tiga ogotayaya Asobosiru obe ang'e, obe ang'e, obe ang'e, obe Yeso gakorangeria obe ang'e, obe Gotebana ase ebibe gesieri na gesiekwe. Birero biao mbosa obe ang'e. Aye omonyabibe, igwe eriogi ria Yeso, abaigoro bagoke obe ang'e. Matuko Ororokia ase Yeso. Orogendo rw'onobe ang'e, obe ang'e, obe ang'e. Yeso gakorangeria obe ang'e, obe ang'e. Gotebana ase ebibe, gesieri na gesiekwe. Birero biao mbosa obe ang'e. Toikaranse, omosomi atosomere ifungo. Gosoma tore korwa ase egetabu ki'Omochakano, ne ndio Mwanzo tatu fungu la nane, fungu la nane na tisa. Mwanzo nane, ya tatu nane na tisa. Kwa Kisii, emorogoba eria bakaigwa eriogi ri'Omonene Nyasae ogotaara ase omogondo, erio barabwo bakebisa, bakebisa mogondo gati y'emete. Tisa. Korende Omonene Nyasae akairana akarangeria omonto oria, akamoboria, Ng'ai ore? Ngine tunasoma ni ya eh, um, eh, Kutoka mochakano, yaani omo omokong'anya 25 fungu la nane. Fungu la nane inasema obatebie bandoiserie obomenyo obochenu, na inche ninyare na inche ninyare komenya ase egati yabo. Fungu ingine ni eh, eh, Vunuo Funuo 21 fungu la tatu mpaka tano. Funuo 21 fungu la tatu mpaka tano. Inkaigwa eriogi rinene rikorwa ase ekerogo keria ki'obonene rigoteba, Rora, obomenyo bwa Nyasae nigo bore amo na mwanyabanto. Ere nati, ere namenye amo nabarabwo, na barabwo nababe abanto baane. Na Nyasae omonyene nabe amo na, na, nabarabwo. Fungoraine, ere natinye kera ririga korwa ase amaiso abo, amakweri takobao nonya ng'ake, nonya nokweumia, gose okorera, gose obororo tibikobao, ekiagera amang'ana e ritang'ani atiekire goeta. Tano, Na ere oyoikaranse ase ekerogo ki'obonene agateba, Rora, nakorire onsi koba amayia. Aga, agantebia, Rika aya, ekiagera amang'ana aya naya nay'obwegeni, nay'ekeene. Mungu abariki hiyo mafungo. Oyogochia gontranslate iga are Daktari Evans Misati abakobakwania toracha. Mbuya mono pastor, abanto baminto nabakwanie mbuya more? Mbuya mono. Uh, we have realized that in this congregation Twamanyire ng'a gati gati y'omosangererekano oyo we have those who do not follow what we are saying. Mbarabwo batabwati keria togokwana. That's why we thought it's good to get an interpreter. Naki twarora ng'a mbuya tonyore omonto oraonchore amang'ana aya erio egwekane buya. Uh, the deacon Charles. Ase ekiombe ki'abadikon. Uh, Charles was one of them. Charles no arenge gati y'ekiombe ki'abadikon. And since I knew him, he is a very humble man. Gese nakomomanyete, nomonto omwororo omokanyeku. When he was not well, I used to go to his house. Ekero omobere oye otarenge buya, nabo nare komotarera ase enyomba yaye. And any time I visit there, we pray together. Naende engaki nare komotarera, tware gosaba amo. And Mama Esther is a faithful lady. Na omong'ina Esther nomong'ina omwegenu. She loves prayers. Iga anchete ogosaba. And she is hospitable. Naende nomonto okwarigania abageni. We want to pray that God continue to bless her. Otagende tosaba ng'a Nyasae agenderere koba gakomosesenia. And her children. Na abana baye. Those ones who have left the home. Na bonsi abatigaire ase enka aria. Wherever they are. Abande bonsi ase bare. God will take care of them. Nyasae naenderere kobarenda. Now from the verses we have just read. Korwa ase ebungo twanyare koba togosoma. I have only one message. Iga mbwate ekerengo ekemo gioka. God from the beginning. Nyasae korwa ase omochakano. Wanted to have fellowship with his people. Iga atagete gotwara. Obwamate amo n'abanto baye. He wanted to dwell with his people. Igo atagete amenye amo n'abanto baye. So when he created man and woman. Bono ekero atongete omokungu na omosacha. In the garden of Eden. Ase omogondo o Eden. He said. Igo agateba. Let us make man in our own image and likeness. Tiga torosie omonto ase omogwekano oito. And let him stay in this garden. Naende tiga amenye ase omogondo o Eden. And let him be the ruler of everything we have created. Tiga abe gakogambera bionsi biria twatongire. So God created Adam. Igo bono Nyasae agatonga Adamu. And Eve. Amo na Eve. And he put them in the garden of Eden. Akababeka ase omogondo o Eden. So when you look at Genesis chapter 2. Ekero tokoria ase egetabu kia Omochakano ibere. Verses 15. Ekeungo gia ikomi na gatano. Downwards. Gotirimboka. You will find that he put them in a very good environment. Igo oranyore ng'a bababegete ase agaya. An environment full of fruits. Ase agaya are namatunda. Fresh water. Amache amaya. Fresh air. Embeo engiya. A wonderful home. Ase agiya y'ogokumia. In a wonderful environment. Ase agiya, nonya naye kware gwancha ng'a nagiya. Not the environment which you have destroyed now. Tari buna buna ense buna eye bono iga twasaririe. Where the dwelling is very difficult. Ase obomenyo bore obokong'u mono. Where food security is a challenge. Ase enchara etobwatete mono. But God was so wonderful. Lakini Nyasae iga arenge oibwe ogokumia. When you look at Genesis chapter 3 verse 8 and 9. Ekero okore esabuto egetabu ki'omochakano isato, isano isato na kianda. God comes to the garden to visit his people. Bono Nyasae iga agocha ase omogondo o Edeni korora abanto baye. But something happens here. Eke nkero gekoba ekemo ororo. They run away from him. Igo bagotama korwa ase Nyasae. God created friends. Nyasae agatonga abasani. And companions. Na abakobwaterana. And they wanted to have fellowship with him. Naende gatagete babe amo na gosasiima amo. Sin separated God from Korende his people. ebibe bikanyara koba bigwatana n'abanto aba That's korwa why ase they are Nyasae. hiding themselves in the Naki ekwera forest. bakwebisa korwa ase Nyasae. God used to come to the garden Nyasae gagachire ase omogondo. to find out how they were doing. Erinde riarigereria ninki baendete gokora. God was a great teacher. Nyasae garenge omwalimu omonene. Adam and Eve were his students. Adamu na Hawa igo barenge abanafunsi But baye. today they have run away. Bono rero batamire korwa asare. When you look at the book of Exodus chapter 25. Ekero korwa ase egetabu gi'okong'anya emerongo ebere na emerongo ebere na isano. Verse 8. Ekemungo gia gatano na gatato. God again. Naende Nyasae. After Israel had left Egypt. Ekero Abaisraeli barure ase Misiri. And they are in the wilderness. Abare aria ase erooro. Still God has a dream. Nyasae gandete gotwara endoto. That he wants to stay with his people. Igo atagete komenya nabanto baye. Then he commanded Moses. Bono agatebia omosomba oye Musa. Made me a sanctuary. Bono ndoserie egesasiimero. That I may dwell among his, my people. Nario ndamenye gati y'abanto bane. And when Adam, uh, when Moses made that uh, temple, Ekero Moses arosie egesasimero ekio, so morning and evening, maambia ne magoroba, God used to come Nyasae iga are goicha and wash with his people. osasima nabarabwo, Sacrifices, orue ebing'wanso, morning and evening, maambia na magoroba, which were projecting ebiare kiorokereri that one day rituko erimo Jesus Yeso will die nakwe as a lamb, buna eng'ondi, as the lambs were dying morning and evening. Buna ching'ondi chiare gokwa mambia amo nemagoroba. That's why when you read in the book of Genesis chapter uh, 13, Nabo ere buna ekero ochia gosoma ase egetabu ki'omochakano ikomi na isa ikomi na isato, Revelation chapter 13, eke e, e, okomanoka ikomi na isato, verse 8, ekeungo kiaye gia gatano na it gatato, says, nigo gegoteba, Those who are to be saved, eh, Baria baranyare koba bako baria baranyare koba bago bako bagotoorigwa, when Jesus is coming again, ekero Yeso akoirana, there are those ones who are written in the book mbaria barikire ase egetabu of the Lamb of God, egetabu ki'Emanwa y'Eng'ondi, which was slain eyio yanyarete koba kegoitwa before the world was cre- created. nyuma y'ense etaratongwa. So the plan of salvation, Igo omoroberi bw'ogotooreka, God made it even before man Nyasae fall. gakoroseti kare nonya nomwanyabanto ataratongwa. And when sin dis- disrupted his plan, Bono ekero ebibe biacha bigasaria omoroberi oye, and God still made this program, naende Nyasae akarosia omoroberi oyo, program of salvation, omoroberio bw'ogotooreka, which is the gospel, eyio ere enchiri, the good news, amang'ana amaya, which is telling us agototebia that Jesus Christ ng'a Yeso must die lasima akwe on the cross ase so omosalama, that all of us erinde twensi may have eternal life. tonyare koba tokonyora obogima bwa kare na kare. And this dream is fulfilled No endoto eye gekonyara koba when kegoikeranigwa you look at Revelation 21. Ekero kore ase egetabu gi'Okomaanoka 21, verse 3, ekemunga kia gatato, it says, iga kegoteba iga, Now Bono the dwelling of the Lord obomenyo bono bwa Nyasae is with his people. igo bore amo nabanto baye. He is coming to stay in their midst. Ngocha are komenya ase egati-gati yabo. He will be their God. Iga arabe Nyasae obo. They will be his children. Na barabwo mbabe abana baye. You know, this is what we are waiting for. Eke bono naki toganyete. Can you imagine God being your neighbor? Rengereria Nyasae akoba omwamate oo. When God is your neighbor, Ekero Nyasae are omwamate oo. you think you will have food insecurity? Orengeti tokonyora endagera eisaine? Do you think we'll have any other problem? Oroche nonyore mochando onde? The Bible says, Ebuku gegoteba, no more sickness, Borwaire mbokoboo, no more death, makweri takoboo, no more pain, bororo mbokoboo, no mourning, gochachana no nkoiyo, crying, korera nkoiyo, no separation, banto mbagwatananeka, no stress. mechando tekoboo Life y'okweumia, will be the best. iga ase arabe ase agaya mono. Life at its best, Oboga bogima borabe obuya mono, it is when Jesus is coming soon. nari bono Yeso akoirana bwango That's mono. when you when we read in the book of in the book of Ephesians, Ekero bono osoma ase etabu kia Abaefeso, it tells us that Jesus Christ is in the heavenly sanctuary right now. Iga agotebi ng'a Yeso iga are ase egesasimero egechenu And mono bono by iga. faith, by faith, Na goetera ase enchera y'okwegena, all of us are here. Twensi buna tore iga iga. We are seated with him in the right hand of God. Iga toikaransete amo nere ase okoboko kwa borio kwa Nyasae. This is the gospel. Eye nere enchiri. The gospel tells us Enchiri iga egototebia ng'a that we are being transported from this world, ekero tokonyara koba tokorusigwa ase ense eye, the world of sin, ense y'ebibe, and we are coming soon to the home where we have been prepared for. Bono bwango mono nkosoa asore omochie oria The twaroserigwe. book of Titus chapter 2, Egetabu gia Tito ibere, verse 11, egetumo gia ikomi na rimo, tells us that we are waiting for the blessed hope. iga gegototebia ng'a toganyete ase o ase ogosemeria gosesenirie. And the blessed hope Nogosemeria ogosesenirie is the coming of Jesus Christ. nogocha kwa Yeso When Kristo. Jesus comes, Ekero Yeso arache, he is going to destroy death. iga arabe gagosiria amakweri, He is going to destroy pain. iga agochi gosiria obororo, He will destroy sickness. iga arasirie amarwaire, He will destroy famine. iga arasirie He omorakera will nenchara, destroy wars. iga arasirie chi chisegi, He will bring unity iga ararete oboamo and harmony. no nokobwaterana, And we shall be living with him forever naende iga toramenya amo nere goika kare na kare, without any problem. mochando onde bwensi otaiyo. That's why Bono naki ekogera when we are at the funeral of our deacon, ekero tore ase amatanga y'omodikoni oito Nyang'au, Charles Nyang'au, we want to bring hope to everyone here. Igo tetokorete ogosemeria ase kera oyomo ore ase egati That yaita, the second coming of ng'a ogocha Jesus kwa Yeso Kristo eria kabere is the hope that is blessed. nakwo ogosemeria gosesenirie. And very soon, Na bwango mono, soon and very soon, bwango naende bwango mono, Jesus is coming again. Yeso ngocha are eria kabere. When you look at Matthew 24, Tore getabu kia Mathayo emerongo ebere na inye, verse 24, ekemogo gia ikomi gia emerongo ebere it na inye, tells us that some of the signs, igo egototebia ng'a ebiorokererio twarorire bono, some of the signs that will tell us Jesus is coming again. ebiorokererio tokorora bono ebigoteba ng'a Yeso nkoirana are bwango mono. There'll be false Christs, Abanto mbache b'obokora, there'll bagokwana be amang'ana a Yeso, false prophets, aba ababani b'oborimo mbache, and they will do a lot of harm to the people of God. naende mbakore ogosaria okonene ase abanto ba Nyasae. For those ones who are in Kenya today, Baria more ase ense yaito ya Kenya chingaki echi, you remember what happened at Shakahola. monyorete egento kiaba Shakahola. And you remember how many people we have lost through that kind of stupidity. Monyorete mbanto bang, bang, abanto mbang'ana naki basirire goetera ase enchera y'oboriri boria bwaenderete aria. So many people have died Abanto abange mono bararire because they are cheated ekogera bang'ainirwe that they want to go to Jesus very soon. ng'a batagete koenda ase Yeso bwango mono. They have been given a shortcut to heaven. Baeirwe enchera ya gati-gati koenda igoro. And the shortcut to heaven means Nenchera enyinge kogenda igoro egemineti. you go, you sell your vehicles, Igo okoenda oonie chigari chiao, you sell your lands, oonie amaremo ao, you sell your property, oonie kera egento keria obwate. bring every title deed Oretere ne chititle deed chi'amaremo, and the car license, norete ne chilogbook chie chigari, and you bring them to me. oretere omorandi. And then you sleep here, Erinde erio onyare koba gokorara iga, and then you die slowly erinde oria okwama kweri ng'ora, without eating food. otari korinda agere ende yonsi. Now let me ask you friends. Tiaboria abasani. When someone tells you to give him all your property. Ekero omonto agotebia omoe kera egento obwate. To give him all your monies. Omoe chibesa chiao chionsi obwate. And you are an educated person. Aye nomonto ochiete esukuru. And you surrender everything. Omoe kera ekemo. And then you, you decide to die. Erinde erio amue bono gokwa. And you leave someone enjoying. Otige omonto gakorie eraha y'ense eye. It is bad. Amagoso amanene. Friends, Abasani. I want us to take this chance. Iga ntagete mbutoire ribaga eri. To tell you that there are two spirits. Erinde erio tobatebie emeika nero ara kabere. There is a true spirit. Omoika noro obw'ekeene. There is also a false spirit. Omoika noro obw'oborimo. When you go to the first John, the letter of John. Ekero okogenda ase rirube ria Yohana ritang'ani. First John chapter 4. Jo, Yohana entang'ani inye. It tells us. Yegototebia. That the spirit that talks that, that tells us that Jesus is coming again. Omoika oria ogototebia ng'a Yeso nkoirana are naende. That is a true spirit. Oyio noro omoika bw'ekeene. But the spirit that is telling us other things. Omoika oria ogototebia amang'ana ande amao. Is the wrong spirit. Oyio nomoika bw'oborimo. So this morning. So iga abanto baminto chingaki echi iga. I just want to appeal to everyone Iga here. ntagete gotebia kera oyomo oikaransete iga iga. Let us take a chance today. Tiga toire ribaga rituko ria rero. At this funeral. Ase amatanga aya. To take charge of our lives. Erinde erio torengererie na kobogoria amagima aito. Make a decision now. Okore okonacha rero. Jesus to be your friend. Erinde erio Yeso abe omosani oo. As you prepare for fellowship with him. Ekero ndete kwearigania gosasima amo nere. Forever and ever. Goika kare na kare. I don't want to take a lot of time now. Tintageti koira chingaki chintambe. How many with me this morning? Mbarenge amo nainche emambia eye. Are saying. Bagoteba. By God's grace. Ase obuya bwa Yeso. I want to see when Jesus comes again. Ntagete korora ekero Yeso agocha. I want to be part of that program. Ntagete koba gati gati y'omoroberio I oyio. want to join everyone in that home. Ntagete koungana kera oyomo. Let us pray. Tiga tosabe. Father, in the name of Jesus, we want to thank you for your people who have come to mourn our deacon Charles. We have seen from your word that since you created humanity, you have had one dream, just one plan to stay with your people close enough to fellowship and to talk and to share. But the sin separated us with you. But we also thank you because of the program of salvation that through Jesus Christ and his death on the cross of Calvary, you have made it possible that again we shall dwell with you forever. Help us as we are living in the world which is confused, where Satan has used the people to cheat and to lie and to destroy. The devil is a thief, is a liar, is a murderer from the beginning, and is a father of lies. Help us to put him aside, to take Jesus as our savior. Help your people here, for we pray in Jesus' name. Amen. Mbuya mono Pastor ase eng'encho ye ring'ana rigiya, erio kwaretire ase ogotooria chinkoro chiaito. Chinsa nabo chigendererete kominyoka, echinsa ase abachirigerereti, ensemo totigaretie naende togosoa, nensemo eyere enkong'u ake, eyio y'abairi, inyegenete buna nabatebi kare, tekonyara koba nkong'u. Bono ekero nkobarangeria gocha aa nebiicha, baria bagoaka chibiicha mobe tayari, na inwe mobe mokoimoka bwango, erinde ase okweng'ei chinsa, naende okorandi konde ngosoa kore okw'omoerio. Bono enare gochakera abakoyoa enyang'au, abakoyoa enyang'au korwa aria nyankanda korwa Sobesta, na abande ase abana bamwabo nyang'au bachiete, basubati bamwabo nyang'au, chiniro in and out, anga mwaikire aka moranche, bakoyoa enyang'au. Tokore ase obwango ase ogoko okogenda ne chinsa. Abakoyo enyang'au ntaete babe ensemo eye, na aba na abakoyo oito ase basubati baminto bachiete babe ensemo eye. Igo bare ara kabere, igo narangerie ara kabere, korwa sobo Esther na ase basubati baminto bachiete. Ochake kwemurunga. Baria nateba ase basubati baminto bachiete, batenene aa. Ogokora korwa ase ememo moimokie okoboko igoro. Korera omosangererekano iga. Mbuya mono. Kora iga, mbuya mono sana, ensemo ende abagocha chikorera chikorera chiaito ase abana ba nyang'au bachiete. Na baria bachete aa, inababachie erusa, babe oyonde moche anga mwachire aa, na abairi baria bonsi bacha aa. Igo nare gokwana iga, nare gokwana iga, abana baito ntotageti naende bachie gochera kabere ase engencho ye chingaki. Abana baria batonyuomerete, inchuo gocha amo nabaibori baino, na abasani bonsi pi baria bacha aa, nimaete buna ngokora. Mwangire chikorera aria ase abana baito bachiete, tenena, tenena ase baria chikorera chiaito abana baito bachiete, tenena, chikorera, chikorera aria ase abana baito bachiete, chikorera chiria chitenene ense ensemo eye. Narangerie chikorera chiria ase abana baito bachiete, motenene aa. Omonene ense eye yabeire enkong'u, emechando yaichoire, tororere amabera. Amarwaire atari kogweneka, emebasokano para, amakweri. Mbuya mono. Igo ntagete kobinyoka iga. Concepta na omogaka oo na abana bao na abairi na abasani baria bonsi bacha gokwoyia inchuo tenena. Inamanyete eki ngokora, tenena. Konya chinsagaki. Abasani bonsi pi, mpaka abalimu baria rigosomia na Adamu bacha. Inatebe abasani baye bonsi pi. Omonene ense eye yabeire enkong'u. Gaki karatiga gokwanani, mokwanani baadaye. Tororere amabera, amarwaire atari kogweneka, emebasokano bara, amakweri kaitogocha. Tororere amabera, Omonene ense eye yabeire enkong'u, emechando yainchoire. Tororere amabera. Mogokora montebie. Kogweneka, emebasokano bara, amakweri kaitogocha. Tororere amabera. Aya, kora iga. Concepta ne family yao gaki tenena. Eh, eki nare gokora neki. Mbagwe bicha baadaye. Mbagwe bida karatiga. Mbagwe baadaye. Nare kori west. Bono ni Omorembe igoro tata, emechando yonsi mere, ero toraige igoro tata. Marube. Marube. Yabachore mwenzangu, jitahidi uwe Marube ne family yaye na abasani baye bonsi nimate Marube nabwate abasani abange mware gocha igo moikaransete gaki tokonye chinsa abande mbaro abanyakomiti be chitundu bari abanto abange Marube abwate mwesi pi yabachore abasani ba Marube bonsi pi kwenye kundi la wateule, tufurahie na Mwokozi milele na milele. Abachore ekere utike gosoa igoro ni yabachore. Mwenzangu, jitahidi uwepo kwenye kundi la wateule, tufurahie na Mwokozi milele na milele. Igoro Eroberi nacha abande mobere motu mwekanye ense iga mwekanye ense erigere abande barorekane yebutore nario riokobwata evideo erarorekane. Bari ba motwe mwekanyake. ya Marube etigare, nere erusigwe ebicha, Efamiri ya Marube etigare. Mwenzangu jitahidi uwepo kwenye kundi la wateule, tufurahie na Mwokozi milele na milele. Mbuya mono. Omogambi na request gaki omogeni nararia okogenda, nabo tokoratenera ake iga ase chidakika chinke, omogambi inchuo. Igoro ni yabachore. Mwenzangu jitahidi uwepo kwenye kundi la wateule. Mbuya mono omonyakerogo. Abasani na abairi mwacha gotoa pore mbuya more? Mbuya mono ase eng'encho y'ogwancha gosanga naintwe. Aa ninka omogaka oyo osirire ntata moke, igo nabo twarorire buya ase eng'encho y'ogocha gotobwatisia na gosanga amang'ana aya amakong'u atonyorire aye ekenyoro giaito. Omogaka oyo nomogaka bw'esiko enene, nomogaka obwate amasikani amaya, nomogaka orenge bw'obosemi obuya ase ebinyoro ebi biaito, obwate chimbwa chingiya atotigeire tokoegia. Korire ebi oboraai ebiwango mbari mbari, moise korigereria nonya nomogano, na baria tomomaete akorwa magega, ng'a nonye nebiombe chinyomba chintang'ani chiagachetwe ebinyoro ebi nabio babekanete amo bakarosia chinyomba chi'amabati, basoetere ekeombe. Okorire oboraai ase ekanisa, obeire omotureti emiaka ya magega, bono iga michukumi arenge, nare dikoni ase ekanisa, igo okorire emeremo eye ere emiya, eye tokomotebia ng'a arare buya, akonye efamiri yaye, abana abaminto, na omong'ina mama otigaire aa, erinde erio nabarobwo banye gosukia obogima obo. Abageni mbare abange bachire gotoa pore, Omoishimiwa oito omonene orogongo oro iga omoishimiwa enkokono ere iga iga, omoishimiwa aya, kariogi nkorwa kare aaria ntaramanya emeaning, kariogi nkorwa kare aaria omoishimiwa oito omonyene orogongo oro Kitutu Masaba constituency noyo are aa, omosike Mindari Echi noyo are aa omonyene ward eye iga ya Magombo ward, na abagambi kadhaa. Bono ase engencho ntatageti kogenda ase omosimigwa direct ne eprogram y'ekanisa nindoche buna ere, tiga tokoreranie administration, tokore ase chidakika chinke sana, omosimigwa asoke aminyoke amatanga ande omoiri oye nasirete ng'ina koro nasirete, erinde eri nario torakonye. Igo inche omonyene onde erusa, omogambi onya gokunga korwa Douglas Okello na oyomoguche, igo onde erusa korwa ewiki eria. Omogambi otenenerete seito aa akorokwa omosike Thomas Ombui, omogambi o Gekano. Iga ase amasikani amanene na isiko buna ere, Na protocol buna ere omogambi esublocation eye bono neyao for the next 2 months mpaka omotienyi o ikomi, nakoire esublocation ere buya abanto aba bane baire buya ango. Torentere eprogram omosimigwa asoke. Mbuya mono. Mbuya mono sana. Eh, buna atebire ong'eire esublocation ere buya lakini omonto oyomo one osirire. Ase amarieta nkorokwa Thomas Ombui, igo onde omo senior assistant chief bw'Ekano sub-location, mwaka elfu mbili Natenenerete ase aya, igo tari ageni asende. Natenenerete egesublocation eye for 4 years, ngaki Felix achiete koruga akaenda ensemo ende. Naende buna abatebia, igo ngochia gotenena ewiki eyemo tari meeting eyio ateba, omogambi ogocha iga iga akorokwa Lister Nyachoti, omogambi o Nyambaria. Toigwane agwo buya. Chiwiki ibere ngocha koba. Igo ntagete amang'ana administration tokoira egeka egesinini sana, ntoi kobarosia. So obwenge igo ngochi koenda iga, tomanye gokorera omweshimiwa oito, abakuani. Igo ngochi gochakera amo na abagambi. Igo nganeti abagambi ba ekewango keria kiane all assistant chiefs, batenene gocha iga iga, bakwane amarieta, baikaranse. My colleagues. Mbuya mono omogambi ase ribaga, efamiri y'omwaka wa Nyang'au, abairi na abasani abakwani bwakire buya, na intwe twachire ase ekerengo ekemo ase ogocha koreta engoro ase omochie oyo, na gotebia omong'ina mama otigaire, na abakoyo one, na abana babo, na Nyasae tiga abe amo nainwe chingaki echi chinkong'u, naende Nyasae taikaranse ase ekerogo keria omwaka Nyang'au abwate. So thank you very much, Nyasae tiga abakonye. Abakwani bwakire buya, tiga twenene Nyasae mbuya mono, atokonye twachire koenia omogaka Nyang'au. Kende ate ase omong'ina oye Esther, Madam Concepta, Marube na abamino bonsi bore ase okorara kwa omogaka. Marieta inche nericha, inde oyo nyanyu mwa assistant chief Miriri, Miriri moino agwo. Igo omogambi chiwiki echio ore iga bire igaa, Noo tore onye bakomonchoka gochia moino aria, nigo nkobairania. Na Lista kagocha, motebie noo onde inse atobwaterane. Mbuya mono. Mbuya mono ase ribaga omochief, ase amarieta ao nkorokwa David Angwenyi, igo nkorokwa Runyankanda, Kisii. Ase amarieta nabatebie oo nkorokwa David Angwenyi, igo nkorokwa Nyankanda ase eanti yane Esther. Eh? Abe tinyancheti kobeka gochia monwe iga, korona nere bono nabo tokobeka iga. Korende ase marieta nabatebi nangwenyi nkorokwa, nkorwa Nyankanda aria Kisii County, igo Esther ne aunty yane, oyo nyagosira ne uncle yane. Pole sana aunty yane ne chindugu chiane abana baminto. Mbuya mono. Basi mbuya mono sana. Nkorere nkoga aba waombolezaji, abasani ba Nyang'au, mbuya more? Mbuya more naende? Eh, nimekuja nikiwa nimechelewa, ni sababu ya shughuli za kikazi. Eh, nami nataka nshiriki ne family ne community eye ya Bogisange ne sublocation ya Nyaguku at large, abasani na abairi bonsi bachire iga iga kwa sababu ya heshima kubwa ya mzee Nyang'au. Kwanza ndete pole ya enye Marube ne family yaino, ntareba omorisia ogotia antebi na nabamaete sana, mwensi pi iga kwa kauli moja mo receive pole yaye, nere nabwate amatanga mokamura omwabo nasirete iga agakare amatanga. Ekende ase eng'encho nare ng'a maybe kwatebiwu na chief oito, omosabere ribaga chief Fred Obae, Kere gese nao tore nere, shughuli kidogo kidogo, naende namotigire gakona gokora shughuli chinde, igo buna ateba nkoirana are, karaike iga iga, sawa. Lakini intwe ntobwati mang'ana togokwana, tunajua mzee alikuwa mzuri, alikuwa mzee mwenye bidii, ntotageti gosaria eprogram yaye, tobasabere omorembe obororo ase efamily, na ecommunity engima, na abanto baito torigie enchera yokomenta omorembe. Ase amarieta, amache ayio akorete eshida. Motakoratiga amache, gose bayarwe ng'ora, onye kare ng'a nasarie eprogram y'omogaka oyo gotakorwegwa ng'ora, ee amache tabasi kogera omogaka nyang'au akose heshima zake. Eh, narenge goteba ng'a ase eng'encho y'oborai nabo totakeire to maintain omorembe ki tore ororo, torosie omorembe abanto baminto ense yabeire enkong'u, torosie omorembe. Inche amarieta nkorwa Cosmas Onyiego Bosire. Omo assistant chief Nyamwange sub location kwa hivyo kwa niaba ya abanto bonsi ba Nyamwange sub location nimeleta pole zangu kwa familia. Mbuya mono sana. Thank you. Eh, bono igo nkogenda ase omochief one Mister Ongaki, our counterpart from Masaba North. Omochief oito Fred Obae is on the way ong'akere esimi ase agoikere emeroberio agosoera. Mbuya mono, mbuya mono omogambi. Mbuya mono omogambi ase ribaga, na abaminto mwaikire aa korwa chinsemo mbali mbali nabakwaniri mbuya more? Mbuya mono inche nonga Naftal, seito ninsabu iga abwo etosinyaine na naba iga iga elocation eye ya Magombo, lakini omogaka oyo nomosani one omonene, ekero arenge omonyakomiti esukuru ya Sengereri Primary, noo twasomete na abana baye babo Marube, babo Naomi, bonsi pi abana baria baye, na abasani abanene bane, kwa niaba yane inche omonyene, na efamiri, na inche natebire pole ase efamiri y'omogaka Nyang'au, orenge esira enene naende bwanchete chisemi sana. Emiaka yonsi pi twasomete engaki eria nineties primary, noa noa nabatenenerete buya mpaka togakora buya. So togoteba ng'a tiga arare buya, naende Nyasae akonye efamiri yaye. Igo nkogenda na instructions buna natebigwa, marube mane, tiga ngotebi pole bwana, twakarokanire mani. Chingaki chiria noinyorete. Eh, igo natakire ase amasikani amanene, omogambi oino is on the way coming, lakini nabo tokorashikilia iga, natakire ng'ariganie omosike director, former director Michieka, achiche gocha iga, na bageni bande bake nkoarigani rende. Karibu director. Former director. Bono nabo nabo rire igo bono karibu. Mbuya mono omogambi ase ribaga, tiga ng'ora inche mbakwanie ng'a abasani ba Nyang'au mwensi mbuya more. Inche Nyang'au nkorera yane, ase eng'encho Marube na omwana one abwate, na goetania igo buna omogambi atiekire gokwana, sengereria buna egochaka, omogaka oyo nere orenge omwana kamati oo, naende ogerete ebinto ebinge bikaba. Naende erieta eri former director, na omaene nonya etundubari eye ya Nyakemincha nonya imokare koyeira gochia ng'umbu, nere ogerete nkabua ng'a tiga echake egasi igo nomogaka orenge ore omuya. Omweshimiwa karibu sana. Rero gwatokendirie omanyete nachete gokwera ng'a gaki taira, lakini rende okaira na kwa ukweli gwatemire gwatemire gokora egasi buna enchera ebwenerete, ekiagera ere ongoeta abwo iga nagenda gochika, and usually epara eye iga yakabeire yakorwa patches, lakini bono yakoreirwe full murraming, eyio mpongesi enene, naende totasoke goteba. Naende baria omanyete ng'a ntwarenge asore buna inche korwa Nyankororo aria, ochore egento okombekera oo, ekero nanye korora ng'a engoko eye yankubirie, bono tiga tosoe. Na ase eraini ya eserekari, bono rora ntoitwe amasasi, rora buna oratobekere naende enchera okona kogenda iga mbuya ore, egento totagete nomorembe. Twanchete kona goaka omonwa, ntogende atambe, pongezi, Michieka David, korwa Nyangororo. Mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono. Tombe Tea Factory, onde okowakilisha Tombe Tea Factory management ya Tombe Tea Factory. Naro ororo? Okay. Ribaga neri oh yes mokarani noara. Karibu omokarani. Mbuya mono, mbuya mono. Na inche nkoira ribaga eri gotebi Mister Marube because is one of our committee member ya T043 eh, on behalf of the factory twatebire pole sana togenderere kobwaterana ekero ogendererete kogenderera nobokong'u obo. Mbuya mono. Mbuya mono sana, mbuya mono. Omowakilishi wa Kenya Bamoja Sacco naro ororo? Wa Kenya Bamoja? Oh, karibu, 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 karibu. Eh, karibu mosike mose. Mbuya mono ase ribaga omogambi. Abasani ba Nyang'au nabakwanie mbuya more? Nyang'au inche tindi konya korwa mang'ana amange buna abande barure. Ekoera nkamotore Nyang'au nomonto orenge omotoereru. Aba inche nasiririe ekura oyomo, Nyang'au nkorang'akere are ekura gwa Kenya Pamoja Sacco. Inche inde omotarekta, Gitutu Masaba ase engoko ekogamba, bono nabo toreng'aneti tatiga ere abwate omosara ore igoro. Egekogera ande onsi ase akogamba, omotarekta bono gwa Kenya Pamoja Sacco, ekagwa, echae, eyegochia gwa Kenya Pamoja Sacco. Igo ntori amo. Omosaara ore ake, lakini ntwe tokwane nere mosuku ekero echae yaito ne ekagwa ki mokori korwa aria, torete omosaada bwe echae na ekagwa twaria ero, twaria ero. Bono inche inde omodirector Kenyambi nkorokwa. Iga amarieta ayande mokonya komanya ayande ng'a Job Oiro, inche noigwa Oiro nsa, iga aria amachani. Igo ngopongesa amang'ana aya director Michieka akwana, epara ere okonyora yatosumbuire, nonya inche ngomoteba ng'a mbuya mono ase egasi akorire. Ntokomoiraneria ng'a mbuya mono? Genderera omwesimigwa, Bara nonya yare buna enyerere ake, lakini ere intwe tokoete pongesi, kogenderete goteba amang'ana nabo oraende omwaka onde. Miaka ende nabo egocha komenta. Kogenderete gokora, omanyete gwatemire kobua abanto bande barenge aa, ebara konya togoeta, micheka agoeta abwo na egari, nonya ninche ngochia kogenda egari abwo inche abwo na ebinto bibere bitato, lakini buna kwabegete iga, ero onde oche nkogenda na egari yane buya gochia abwo. Igo mbuya mono, kore marube, ase ogosirerwa na omwaka omino, akarongo oria nareta na omong'ina ere nkoa, lakini mogokora, ekero marube mwatumokire, Enamba eye omogaka, ere ogocha gocha nkoira aria obisi totebe buna nyaki togoteba, omong'ina ebicha yaye mwang'aa, lakini etogocha kogenda tore nere abeke esegi ororo, egere ogende oruserie ekagu yaye ororo, oruserie nonya na omosara ororo. Igo mbuya mono, inche Job Kenyambi, korwa Miriri. Mbuya mono. Mbuya mono. Wakenya nono Nat officials ba Nat. Mbuya mono. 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 Wakenya nono Nat officials ba Nat. Mwenyorete madam Concepta na omwalimu igo bono, aba nabwo abakuu baye korwa the other side. Karibu, karibu madam, karibu. Mbuya mono. Abalimu inchuo gocha moakwe ebicha na madam ominto, mbuya mono, mbuya mono, karibu sana. Abalimu bare ase egati yaito, karibu, intwe toakwe ebicha. Abana ba Nyasaye nabakwanirie mbuya more mwensi? Eh, efamiri pole ase eng'encho y'ogosiria omogaka oyo ore omuya, naende orenge omwororo. Aiga bosio twatenenire buna abalimu, bacha koa madam pole ase eng'encho y'ogosirerwa nomwanchwa tata omwabo. Eh. Ntobwati mang'ana mange togokwana, otatiga ekero ebicha eye yarure ororo, igo ntaete baria bagosomia na madam ase esukuru eyemo ase estaff eyemo, baimokie amagoko igoro iga, mokingo. Nabwo aba, eh. Abalimu bagosomia na madam. Nyaguku na Nyangorora, enarangeretie abalimu bonsi, lakini ase engencho chinsa chitaiyo, baria bagosomi nere basomiri nere inchuo gocha Nyangorora na Nyaguku, ekiagera konya madamu iga are Nyangorora, bono igo omotienyi oyo agacha Nyaguku. Mwarakishe. Alafu ntobwate KNUT, lakini ntaete koraa abalimu aba be introduce boka, baimokie amagoko igoro iga, bagende, alafu nat motigare. Mbuya more naende, inche Miriam Barongo, ngosomia Kiogutwa Primary, Concepta ne ecousin yane. Abalimu ba Nyankorora suka gocha. Abanyankorora, beka amagoko igoro. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, madam obarorire, abalimu ba Nyaguku. Mokia amagoko igoro, mbuya mono, madam obarorire, mbuya mono ase ogocha, unless mobwate kende. Aba iga batigaire igaa nat ekeombe kia abalimu keria gekorwanerera obomaene bwa abalimu. Madam Rose, mbuya mono agamberete ensemo eye naende noo bagosomia amo na madam ase esukuru ya Nyaguku. Madam Lucy, omodeputy ikobe, noo are konye nigo are esukuru eng'ao lakini mbono achiete ororo. Mbuya mono ase ogocha, abange b'ekeombe giaito bagendete nabarabwo koenia Omonene oito oyo okwete, okorokwa Wensonga, noo bakare Western, na intwe twacha iga iga komowakilisha gose korera amo na madam. Poleni sana, Nyasae tiga abagate ase enchera ya bene. Ujumbe ase enkoko yaito. Mbuya mono ase egasi gwakorire, gwatoroseirie ebinto biabeire rahisi, chipara chiabeire rahisi, Epaara buna ey'amanga nere ekoriika aba MP naende yababuta. Aye ntori korakobuta ekiagera nkorosia ore epaara eria naende kwaro naende kwayerosirie. Bono ntoganyete gekomwama iga okoirana mara ikomi na gatano. Aye bono kora omokia buna gwakore buna kwaya kwarayerosirie iga totaete emwame. Twakoganeirie amaya Nyasae tiga atenene amo naye. Otherwise mbuya mono Nyasae tiga abaseseni inche nkorokwa ase na kebaso korwa manga oyo osirete ne cousin ya ime kabisa makobiara na omong'ina ng'ina nyang'au na abamo otherwise omong'ina makobiara nere orendete omong'ina nya nya naki akorokwa tiebunga mbuya mono. Mbuya mono madam, asante sana ase ogokora esummary. Mosani one naende ore omochokoro gochia ase omochie oyo okorokwa Fred Mainda. Na nantoma gocha ong'a 500 ontebia nachache kobakwanwe buna efamiri baadaye Sauli bono etanyarekana kikazi nao nchibwate iga iga. Naende abananchi ba nsa igo bamonyerire nsa iga ng'a ntebie omweshimiwa nabuga amamonyere lakini nabo ngoteba naria bararore na naikia. Oh, Commissioner Misati nere orure elfu moja ayio aria tokobeka. Oh, oh yes. Amo ne chiamainda. Asante. Mbuya mono, mbuya mono. Bono, eh, bantebi ng'a ekwerende nere ebekire iga iga omweshimiwa etransformer nse amaate, lakini morero torachaka gokora egasi. Igo bantebi ng'a econcern eyio ekere omweshimiwa, naende nakwanire buna mwateba. Gose bono? Baas. Naende ekende bateba ng'a amache aya namaya sana nabakonyete ng'a if possible aende gochia maate aiga. Baas, na inte nakwana iga gochia moino ntoranyore lakini rende igo igo nainche nesabire gochia aa naro, gochia aa esukuru sengereri nere iga iga. Baas, aende onsi, mbuya mono, lakini nare korachakera ase abanyene. Ee, baas, nataka ng'ire ribaga eri ng'ariganie omweshimiwa omo MCA bwe orogongo oro rwa iga iga, egere nere okorenta bono omochumbe, o timanyeti mochifu onde naro ore gati aiga eratoke nebire gose? Eh? Baas, nabo naende akoariganigwa na omo MC oito. Mbuya mono, mbuya mono mweshimiwa. Mbuya mono, mbuya mono omogambi. Nyasaye nomuya, chingaki chionsi, omong'ina Esther na abana bao na abasani twaretire eng'ora enene ase ogosira kw'omogaka, omodikon, omogambi, naende omosani oito. Inche ngokwana korwa Minda Riachi, omo MCA bwe ward ya Magombo, iga ase toikaransete. Abanto ba Nyamanagu, abanto ba Nyaguku, nimbanchete sana, ekiagera mong'anchete. Naki mwoga iga bono nabagechia? Ng'aki yaba rende? Aya, tokire bono. Omoga omogambi eke eh, Nyaguku gwatigerwe mabansire kwoga naende, omogambi babansire kwoga. Lakini rende abanto abaya, ntagete tobabe ng'a ekiagera nkwana nchiyoga. Namba eyemo, chibasari chie ward chiria chia omo MCA, nchiasoka chibesa chiachire chisukuru. Ab chifomu naretete ase ward ya Magombo, chifomu elfu moja mia mbili, chikairanigwa elfu moja mia moja na hamsini, abana abwo bonsi pi mbanyorete chibese, kera omwana nanyora chibesa. Chibesa chiachire chisukuru, ebakorosia elist onye ne ya Nyambaria, barika abana bonsi bare Nyambaria, batoma echeki gochia aroro, gochia eaccount y'esukuru. Igo chisukuru chinde chianyorire, echinde chirare nchiranyora. Lakini nkobatangasera ebursary yane ya yonsi pi abana mbanyora. Omwana onyora chinke pi, elfu tatu mia tano, oyonyora chinke pi. Abande gochia igoro baba chintakana, nabwate okogania konde, nchimogete igoro ake, na kobwatia na esukuru ase omwana agosoma. Lakini chinke pi, elfu tatu mia tano omwana anyora. Namba ibere, epolytechnic eye yaito, nachire igaa mara rimo kabere. Ekero twaikaransete buna aba MCA, ntwatebete chipolytechnic chiaito goika chiegwe chinguru, egere chitrainie abana b'ebinyoro biaito. Bono iga ecounty negendererete korika abalimu be chipolytechnic, ekero egokora, abalimu ngotomwa bare igaa, baria ba bakorete chikosi chiria chikogokia abana baito, chiria chikogokia abana baito naende chibwate market ase engaki ya bono. Namba isato, naigwe mwateba engoko njabeka rigena para goeta, tata njabeka? Njabeka rigena? Tokona gokaranga twaria? Obo MCA chipara chiaye nchiroo. Ewiki eria aba aba engineer be chipara mbarate epara eye korwa maate daraja maate bagatirimboka maate egende mpaka echi kobwata migingo maate. Nero twabeka ebudget ichuma eria nario twaetie ebudget nimbegete chibese ase chipara chie ward yane. Ekero chigosoka nkorora more igaa nainche nkorosia buya kobua engoko. Tinkorosia buya kobua engoko? Ega. Kagokora kago kagokora ekebindi kiaye kwa mwamoa ebibindi kumi na tano nainche nsoe aroro? Mwamoa? Aya eh, eh, mo mo mheshimiwa, abasani abane ekero ngotara igaa, ngontebia bare ng'a estima nimbabwate obokong'u, naende nagotebirie, naende nakoinyori riria. Nimaete no address amang'ana estima ya abanto baito igaa. Amache aya mwakwana, amache aya nayane. Ase budget ye ward yane nabeka chibese chiogokora water distribution. Na naki naende yaba? Nateba iga, ase budget ya omwaka oyo, oyo ochagete omotienyi oyo, nabeka chibese chikobeka chipipe Amache ayatirimboke, abanto bayanyorere ang'e. Igo mbobe nakora? Na inche minda noria ogokwana na gokora, naende timbwati mang'ana mange. Ase ogwekanya okonene, mogotwanchera ekiagera omoeshimigwa ng'ina koro nasirete, mbagendererete amatanga, na inche omwana omokoyo one nasirete, na inche ominyoke aroro. Ase ogwekanya okonene, Omoempi one, tiga ngokwane nkorangerie iga okwanie abanto bao. Ee, naende omobunge natobegete amo twensi. Morochi buna agotara buna engoko? Morochi buna agotara buna engoko? Karibu sana mheshimiwa. Ah, Mama Esther na abana bao, abagambi, efamily, abairi, abasani, baria twensi twaikire aa. Okoba oyominto nyang'au tiga mbakwanie mbuya more? Mbuya more naende? Tiga nchake kwansa goteba pole gocha ase efamiri eye ase ogosiri mogaka bwenka eye. Poleni sana lakini anene tiga totebi Nyasaye mbuya mono ase amatuko aria atobekire oo koba nere okinirie efamiri. Narorire abachokoro baikire emerongo ebere, tunamshukuru Mungu. Tari boigo? Ekiagera goika emiaka eyio teri gasi rahisi. Nese efamiri mbuya mono ase egasi mwakorete, mwatemire komorwanerera, lakini kera omonto nabwate rituko riaye. So poleni sana, naende buna ababegete amo, genderera igo. Ah, tiga ntebe mbuya mono ase ogonsira mwansirire. Mokambwatesi buya, former director mbuya kwarenge. Ekero tore ase engaki ya siasa, nabo ebwenerete twaba babere batato kera omonto one sera chiaye, tari bo? Nario abanainchi bachora. Na aye ekero gwachorire, tiakoirana magega ng'a inche nachorete nyarebe ng'aki agochia kondora. Engoko ebichuchu bionsi nebiaye. Former director tutafanya kazi na wewe. Omosike one touch buna akowakilisha abalimu aria na agocha bunge intwe nabo okonyora tunakumbatiana. Ontebie ase ensemo y'esemi nsugumere gabu. Na inche namotebia, Genda osugumere abalimu korwa, tobwaterane, tokonye abanto baito. Omosike Shadrack, Solicitor General, tunazungumza naye. Chingaki chiria chia kare ng'a ekero siasa yaerire, kwanga baria batakobwateseti. Bono inche baria motambwateseti, omorango one noro oigoire kamili. Obisi yane ni yangu, ni yenu. Onde taiyo onya gocha obisi yane aonchorwe. Chibasari inche tichieti koboria ng'a okwaete kura. Goicha kwaye nkobwati richiko riria nabegete, unapata. Chisukuru buna nkonya gosira, timbwati mapendeleo. Otokorosibwa getutu eye, nario abana baito banyore ase agiya bagokina. Chipara naratemire. Ebudget ya kera nenke. Nonye nese emaramu etari goisana, igo ngosoa omobuko one, namentere econtractor namotebia kora. Egetare nkero mwabwate ase gete motwe aa, mwanya gotebia ng'a nkegwateka, twakerusetie oo. Kobaorokia egasi eye mwang'a, teri nkong'u mono nabo nkoyekora. Mori korora ki ngoeta inche bieka? Nkobakorera nde egasi, agento ekenene nkobasaba, munieke kwenye maombi. Ekero mokoenda ekanisa, marogoba, mwambeke ase amasabo. Nari ntonyore ebigocha. Estima. Nakwanete na regional director ya Kenya Power, etransformer yaino ekero yabegetwe, riria enkoba commissioned tekoreti gasi, tari boigo? Twaigwananire nere ontebirie buna bakonyora chitransformer, Nyasaye karatwanchere omotienyi otaraera, omotienyi oyo ogocha, within 30 days antebi, chigocha, etransformer entang'ani nini nkoreta. Naende ningasaine gotoma abanto bagokora mapping, nario emechie nero etaraikerwe esitima. Riria nakorete ecampaign, baria mwaye ngontegerera, abande na agasukari mwaye ngocha koria. Baria mwaye ngontegerera, inatebete omwana bw'omotaka anyore ekerobu agokorera omwaka. Tari boigo? Ndoche ngontegerera mwarenge ko nesukari yarenge. Ningasaine gotoma abanto bagokora mapping. Tafadhali. Naende riria naye ngokora engaki campaign, engaki ya gisairo monto tabasa kogosaba besa. Ng'a gisairo ototomire, toregeste chinyomba chiria chiganetie estima, arareta mia tano. Tobasa gokora igo pi. Kwanya korora engoko egosaba egechuchu endagera? Na abanto abwo ekero bagocha, nigo bagocha ne eyemo ye chigari chiria chiane. Nabo mokomanya ng'a abanto aba nabakisete. Tafadhali, tafadhali usilipe chochote kutumia jina la Gisairo. Ninche ndarabaretere inwe mobwati. Tari boigo? Mwaenkora buna naye nkorete agasukari mogaso arabwo. Ebinto biane nabo bire igo. So tafadhali ninche nkore survey eywo, emechie eria etaranyore estima, chibesa chia REREC chigochaka gosoa, nitawaunganisha na umeme. Asante. Mwanya kondemereri, chibesa chia serikali nchiri gocha bwango bwango, lakini buna chigocha nkoreta isiko. Tekoba buya igo? Chipara echi ning'enderere gochi maintain, manga mote momwamu, mwatebire naende mbeke erami, Eyio tintageti go promise egento onde, tindi go promise gento ntaroche esike korwa korwa. Erami eria amanga mote momwamu ebekire ase econtract y'epaara eria ekorwa amabuko mpaka gekano. Bagokora aria, econtract eye egoteba bagende manga mote momwamu. Bagokora aria bairane gekano, moturumesi birongo. Igo ntogasaine kobagasa, lakini chibesa chiria abagoakanwa korwa National Treasury. Buna bono iga ecertificate entang'ani bareiseti, mbaraakanu mpaka rero. Kwa hivyo tutasukuma. Lakini buna natebete, erami eyio etaraika, igo nkobaroseria epaara egoeteka embura netwe. Tari boigo? Epaara ya kabere neyere kemera ki'endege, yasoa gachuba, yagenda keumbu. Nere eminane nero ye contractor na national government. Lakini nachete ngakwana ne contractor kando, tokabwaterana ntwarang'urete epaara eri eranya goeteka. Manga mote momwamwe naye Rostina omobuko one. Bichuchu biane mbikoumia. Director omwakaete nomorochi. Morochi bang'itabire, lakini ntagete mong'itabe goetera egasi eri ngokora. Sio maneno ya mdomo, teri gosera abanto para. Egasi eri nkobakorera nero ntagete motebe ng'a nengiya gose nembe. Nesi mokorora rigosa rire esimu yane, inche baria mokorang'akera momaete gisa erakobwate esimu insa chinde chionsi. Egotang'ikera ekero nde bunge naye tong'ita. Na bunge naro nontebe ting'enda aria ndwanie efinance bill ntebe no. Natenenete, natenenete nainwe. Ngachia kobeka abagisangi bane amo, bakang'ibacha. Lakini rende nabo bire, tari bo? Bonsi baye nkoenda amo, lakini mimi ntasimama na nyinyi. Kwa hivyo tiga tobwaterane, chibesa buna chigocha, igo nkobatangasera, naende nabatebi nki nkobakorera. Nainwe mwachekia egasi, bogetutu nkomesa ere. Bono iga nabo ogoika ekona eri na ekona eye rahisi, ekiagera chipara twachigoria. Tinkwana amange. Egetii eke naisaransete aa, ekero narenge gochaka riria iga, ninginyorete kera omonto aye nkoboria naaka nkanyare, lakini rende moroche gaikire aa. Igo ntaete nkorera abwo, nkoambia asanteni. Moranduta amagena, emetienyi ikomi bono, ndoche ng'a emiaka ene egocha, egasi nkobwenera ere. Tari boigo? Lakini egento nabasaba ekenene, mombeke ase amasabo, munieke kwenye maombi, niwafanyie egasi. Tari boigo? Ah, tiga ndaisaransa. Yaya, ntwarenge, ntwarenge baraza. Tari boigo? Ah. Omokong'anchera ginkorwa matanga narare nka, inarora tiang'icha mbae eng'ora yane, manya kominyoka gochia otari bo. Gaki nekero ngosoka abasani baria bane mong'anchete buya, rero timbwati sukari, rero etwacha korera tata igaa tari bo. Igo tafadhali timbasa korwa onde gakombwati tintageti gosaria matanga. Goiteria ero tabia ebisairo. Naende ombwatire nabo ngokorutera enkundi, abang'ina banya gonsabera korwa magega. Ah, abana baminto mbaroo baria bakoroseria omoaka enyomba, nabatigeire amache a 1000, eh, amachumari, tari bo? Eh, alafu abatindi gochia onde gakobwaterete ebeseni lakini nora. Ebeseni ase nere egoakana chiamechi, nabekire chilifu ibere ororo, alafu mama nere ase aisaransete, ninkorora buna akoba, nere nkomoa nde chilifu isano. Ah, ntaete mbatige nomorembe o Yeso, mbwate esi, esi mokorora bigosareka, ng'akere esimu tobigorore. Inche nomwana oino, ninwe mogonsemia. Tari boigo? Teri ng'a omwang'ete egasi nkaba omonene oino, ninyi ndi owakubwa wangu, inche nori mogotoma nabakorere ekebarua. Tekoba buya igo? Aa. So asanteni sana, Nyasaye abasesenie. Mbuya mono Mheshimiwa oito Cliff Ombane Gisairo. Na inche narure erongori yane ya chilifu ibere, siringi mia tano chiende ase amachuma, siringi elfu moja mia tano chitigare ase ebeseni. Felix inchuo ngokwania abanto nkwanie nchiyoga, nkwana nchiyoga, nkwanie abanto iga naende buna ngosigete ore omosani one, ase eng'encho ngosoka gosangererania erongori. Mbuya mono. Mbuya mono. Inche Mheshimiwa kogosoka nataka nkoiranerie mbuya mono, nkwang'ete one million iga aria Nyabigege, ninche chairman mbuya mono. Naende ngotebi ng'a nonye ninche buna nde iga, igo ngogete ase epara, nkogoka mono ninche nkobachera enyimba engiya goetania eye otarere. Mbuya mono. Eh, abanto baminto, na inche nachire aa korwa pole yane, omogaka oyo Nyang'au nomosani one. Nabe omogambi iga iga emiaka goetania ikomi. Omogaka oyo nabamwabo, nabwo bare kogera nkogamba buya. Ekagera ngakora ebinto nakorete aa. Epolytechnic eye moroche iga iga, in fact abanto baminto ba Nyamanagwa mwensi bagatobwatisia tokabeka epolytechnic eye, yagerire oroche toikaransete buya. Nagokire sana. Naende buna narigereire amatanga aya, namatanga amasikani. Naende omogaka oyo buna abwate amasikani, na efamiri yaye na abamwabo, naki kiagerire twarorekanire iga. Abairi baminto mwache aiga, abanto baminto mwensi, pastor ore agati yaito, pastor oyo no omwanafunsi oye inde, gwansometi buya ngaeta buya. Oyo no omwalimu one orenge. Tiga mbatebi iga, Amaene Nyasae oyo togosaba, amatanga ao okoyarosia kore moyo. Omogaka oyio ogarosetie amatanga aye riria arenge buya, akong'akera esimi naende ong'akere onkwania, naigwe buya. Igo ase rituko ria rero otwachire aa tobe nainwe ase okohakikisha ng'a enyangi yaye yabweneire. Ase engencho motabwate nkwana aiga, Na pastor nimanyete nimbwate amang'ana amange, lakini rende abagambi inche buna nkoigwera igo, igo nabo nyigwerete igo, ekiagera Nyasae nankonyete ekero nagambete aa tintwareti bokong'u, ekagera amasabo abanto baminto igaa mokabeka, ngasoma naende nkanyora egasi enene, ekagera ribaga eri riane abagambi aba bagatoka, abwo bakona gotoira buya iga. Ase chingaki echi bono iga, amang'ana togotaka koigwa naya buna bono engako y'engoko yakwana, amagenderero, chipara chigorwe, chinyagitari chirosigwe, epolytechnic eye buna bateba eegwe chinguru abana baito basome. Naende nkobatebia abanto baminto iga, egento keratokonye gioka nechisemi, chisemi nchigere emerango igorwe igere tobwenere. Iga abana baito tiga tobaencourage basoe ebirasi basome, oyo otaigete kogenda gochia igoro asoe iga iga atoenie. Tintageti gokwana mange, amange abaeshimigu bakwanire. Ase mokogenda abanto baminto, mogende buya, na inche narora ngoika mbe netimu omogaka oyo naigu director omweshimiwa ogotogiria sana, naende mbatangasete ng'a. Natebete ng'a ekengere ngeche kebuge, okagete ng'a inche inde na Tom moboke iga amo osoke, tokonyora amogwenerete, tobarigerie enyimbo motarere, mokonye abaremi baito. Omware gwancha mondetere egento, nsangererie erongori ekiagera buna mwakwana, korengereria nokera, timanya past procedure gose eye mogosaba, eh, manye gosangereria. Aa, tosabe ngo motonge Nyasae. Yaikire engaki tokobeka amariga aito ase ebeseni ase okoremia omong'ina Esther na abana baye, buna kera oyomo oyochete aa akore ekegwenerete, igo twasabire ase na Yeso Kristo Omobori oito. Amen. Nare gotaka ase engencho naegwe ribaga eri, naende amaene abanto baminto, oroche ng'are emenyete, abande ntwana konyorana, nabo ogocha onkwanie. Lakini rende abande baria batanyare koimoka, nabo ngotoma abanto baminto abakristo moetanane iga mong'e rirongori. Lakini baria bare aa, onare gotaka morete gocha, mondetere erongori, tindi goteba nirenga, lakini rende gaki nainche ntana kororekana aa togonkwanerania. Ee, bono rirorio konde aa, inchuo gocha ango iga, mong'e ebesa eyio igere ekonye efamiri eye. Eye obwate naye omanyete erongori kwabogori koruka, naye omanyete inche tindi gotangasa ng'a nirenga okong'a, lakini nataka mochirete ase omochoko. Igo inchuo gocha ndetere erongori igaa. Ase chidakika chinke tokore rigere pastor tobeka pastor aiga mono. Konye gocha abagambi, abagambi ndetere erongori okagete obogambi obo. Tingocha korengereria mbabachere chinyimbo chingiya. Mbuya mono omogambi ase erongori yao. Mbuya mono, mbuya mono ase erongori yao. Mbuya mono omogambi, asanti. Mbuya mono, mbuya mono omogaka ominto, director mbuya mono. Mbuya mono omogambi, mbuya mono omogambi, mbuya mono omogaka ominto, mbuya mono oyo Abana mono, kwaya baria ba mbuya Getare mono, South motare mbuya mono goeta sana. aria iga. Pastor ominto mbuya mono, mbuya Momiake mono goeta omogaka aria. ominto Peter asante, Ekwaya. mbuya mono sana, mbuya mono omogaka ominto, mbuya mono. Eh, tibakonya koruga, abanto mbare abarachie goita amarube enchera. Avocado welfare, tenena amo akwe ebicha yoka iga, mobwate enchera mokorwa ekeri mware korwa. Ebicha mbari gokwana, marube tenena gocha. Mbuya mono sana, asante, mbuya mono omogaka ominto, mbuya mono sana, erieta riria onoete. Timothy mbuya mono, mbuya mono madam, mbuya mono sana, mbuya mono. Mbuya mono. Eh, naro aiga otomire nomwesimigwa mokwanango. Yamokwania abaminto mwensi mbuya more. Inche natomwa nomwesimigwa Edwin Obara, nominated MCA Tigana, Brigade eyemo. Ng'a agwo Mheshimiwa Edwin Obara shilingi elfu moja mbuya mono, mbuya mono sana. Onde tatigara gaki naende manya ng'a nonya shilingi ikomi nabo chikogorwa ekebiriti. Onde tatigara nse mbuya mono, asante, mbuya mono mwalimu, asante moigwa. Eh. Basi naro otomwa iga nere. Abasani na abairi ba Nyang'au nabakwani mbuya more, na inche natomirwe nomosani o Nyang'au, gose omosani gocha Ogai, iga akorokwa Professor Edward Ontita, nang'a nantomere esiringi chisiringi mia tano, ontebie nchirwe engaki buna eye. Mosike Ontita shilingi mia tano, mwaka kerore mbuya mono. Kwa niaba y'egurupu eye nare gosaba baimokie amagoko igoro ng'ee daktari akwane kwa niaba yao. Asante. Eh, mbuya mono omogambi ase ogotoa ribaga, na intwe tore bake mono mogotwayereria ase ogosoka igo, nonya na ebicha enye ekagosoa, ma mokoyone tinangotia, tinangotia, we are not wasting time. Eh, Ekeombe eke giatenenire motuga iga, gekorokwa Avocado Hotel Welfare, ase mokoyone Marube are oyomo obo. Ekero oyomo oito anyorire obokong'u enchera eye iga, nabo togocha amo iga, twasangereria gento eke, twamoa rinde erio na kogora esukari chingaki chiria amatanga aerire. Igo twarure pole buna avocado hoteli, naende mokoyone ne efamiri yaino, twabaire pole enene. Bono tobwate ebahasha yaito iga iga, nebwate chibesa chinyinge, tindi gochitangasa igaa, igo iga toe mokoyone na komotebia pole. Erinde erio motimoke ekere mwakanyang'au abekire atimoke ase enyomba yaye. Mbuya mono, Nyasae abasenie. Oria otomwa na naraiga otomwa, ntagete naye otangase buna gwatomwa. Omwana nabakwanie mbuya mono. Ndaire engaki ekoire koa efamiri pole, natomwa ne efamiri ya omogaka abana ba moguche bande mbamenyete omogaka ng'autombe. Hallo, natomwa ne efamiri ya bamura ba moguche twamenyete na omogaka otombe. Igo mbantomera chibesa chire elfu moja, na inche nachisindisire na siringi mia tano, ngochichane rinde chire esimi ime, ngochichane rinde gachie ase omomura okorokwa Maruo. Asanti. Bas, onde naro otomire naende ntosiekerera isiko. Onde naro otomire. Inche nasindisire chibesa echio. Onde naro otomire ndasiekerere baria batara, onde naro otaimoka abwo. Timanya gose konya mwabekire omogambi abanto batara aria, baria bagendererete cheki iga motoretere gocha. Baria batanyare koimoka nindoche mbagendererete aria, nabo mokobeka gochia ase nonde otomwa togenda ne chibese otomire. Nare gosaba mobe bwango. Igo bono iga twakorire. Nabo okoimokia okoboko igoro, rigere bakorora bwango. Bas, I think eh, through. Nyo mwakorire nao mokoreta gocha. Bas, bono kenga tiga ng'iranie rikonde eri gochia abanto baminto ase mokogenda, mogende buya. Riorokereria ekiorokererio ekiya sana. Nimeshukuru. Thank you very much. Mbuya mono, na abande mbaro konya batomire, nabo nare gwancha omoriki asome bwango bwango, tominyoke gochia aria ase twatigera. Abaiga batotomeire Peter Mokua siringi mia mbili, Malaki Okong'o siringi hamsini, Silvanus Okuoyo siringi mia moja, Obiero Omoro siringi mia moja, Alex Ndubi siringi mia mbili, Mainda siringi mia tano, Msati elfu moja, eh, MCA Minda igarwa elfu mbili elfu moja, eh, mia tano chianda ase amachuma Gisairo garwa siringi elfu nane eh, elfu eyemo yaenda ase amachuma eh, Edina Obara siringi elfu moja Ong'ira Moguche elfu moja mia tano Edward Ontita siringi mia tano Mbuya mono. Mbuya mono. Bono igo nkoenda aria ase natigerete omwana Sara, tenena na efamiri yao, na baria bonsi bacha gokwoyia. Na abasani bao bonsi moche aiga. Rigere tosoe ensemo y'omoerio y'oborandia bw'omoerio. Baria mwacha kwoisara, nabo nare gosaba moche iga bwango, erinde mwakwe ebicha. Kagenderete Commissioner Misati natoma elfu moja. Na aye Naomi, ona koba tayare ekero oyo akorwa oo. Abasani ba Naomi na efamiri yaye nainwe kana koba tayari. Efamiri abande kora iga efamiri ya Sara etenene yakwa ebicha. Abande karwo efamiri ya Sara yoka etigare. Abande efamiri ya Sara etigare eyakwa ebicha. Riria nateba aba Naomi, anga amoteneine akamoranche. Aya, mbuya mono. Baria bacha kwoyia Naomi, Naomi, abana baye, omogaka oye, na abande baria bacha komoyia, nabarabwo batenene aa. Onye more abange nao mokoyenacha, abande mwekanye motwe agwo, abwo bakobwata evidio eyio nario erarorekane buya. Nonya na ebicha nario bakoyebwata buya. Mogokora mwantebie korwa agwo, na Sipora naye onakoba tayari. Kora iga efamiri yaye etigare akwe ebicha. Efamiri yaye etigare akwe ebicha. Na baria ba Sipora, Sipora ngoteneine, bakobwatetie gocha. Salute iga, mbuya mono, Sipora. Onde gaki tabasa koenda nere gosaria omosangererekano bw'omoaka borandi mboro abo. Igo onde tagenda komoranche goikaranse buya igo buna bagendererete. Saliuti, saliuti ase omosangererekano mbuya mono, efamiri yaye etigare yakwa ebicha. Na Gai naye anga kwaimokire kabe tayari gocha, Gai na efamiri yao, na abasani bao abairi bonsi gocha. Aya, mbuya mono, Gai. Aya mbuya mono, efamiri etigare yakwa ebicha. Bono bamura bamwabo nyang'au, bamoranche inchwa. Kobakona gocha. Na abasubati. Kobakona gocha Joasi ngokwana arenge. Abakonye mwensi mbuya more, na aba nabwo batokonyire, buna Justice Bosire, Joshua Ntieri, Jackson Matare, Geoffrey Mogaka, Dennis Machuki, Walter Michira, Maxwell Nyambosero, Elizabeth Tai, Evans Momanyi, na Lucy Ondati, na abanto bonsi pi ba US na Gulf countries, tokobaakera mbuya mono ase mwatosirire omorero ekero oikire iga, mbuya mono. Na abande mpaka ase konya gotokonya, tokobaakera mbuya mono. Na abaire ase mokoenda, Nyasae ababwate ase inchera koenda, abarusirie ebigocha nchera, moike buya. Nate abamura bamwabo omogaka nyang'au, na basubati bamwabo, bacha bakwa ebichie. Na inche tiga ng'ire ribaga eri ase abasani na inche batokonye. Omosike director Onchomba, Tom omodirector, Geoffrey Michira, Lawrence Gori, Okoyone Gesanda, korwa abasani bane korwa Ongiri, Aoteri Esinko oraba Judy, omodriver Joseki, omokondakta one Maroro namorora, Gaki naende ngoaka mbuya mono ase Daktari Hilary Mirera, nankonyete ase obosauri, na omosani one Nyakundi. Gaki mbuya mono. Naende abasani abange ang'e bonsi pi, monto taiyo otabeka koboko. Gaki mbuya mono. Ekero ogokora iga, chikasini chia nyang'au chionsi pi chicha, tosoe ensemo ende. Chikasini chia nyang'au chionsi, naende gaki nare kobasaba iga, Ekero abaminto bakwanire aiga ase baria babakonyete, baria batokonyete, igo ng'a ntorakora, oborandia nkoba bore. Omorandi nararia ogotorentera esamoni y'omoerio. Igo nare kobasaba naende buna nabasabete korwa ritang'ani, iga toremereranie amatanga y'omogaka oyo agenderere ng'ora iga ase obotoereru mpaka tokore. Buna omogaka arenge omotoereru. Igo nateba chikasini chia Nyang'au chionsi chicha baakwe ebicha. Araiga, mbuya mono. Mbaroo barabasa kong'ita. Abang'ina rome nyang'au gaki kamoranche inchuo. Abang'ina rome nyang'au. Abang'ina rome nyang'au ase more inchuo gocha. Moteneine igo. Aratiga nararia ogocha, naragwe. Mbuya mono. Nare natebigwa iga ore esemo ya tata, omogaka Gai, asore inchuo. Oyokorokwa Reba, Rora ng'a aya mbuya mono inchuo bono. Ebicha ntaete goakwa, lakini erende ase eng'encho kwaba tiga nkoe gaki okwane omonwa oyomo. Nainche nabakwanie mbuya more mwensi, eye nere egasi enkong'u, omwana arara, lakini rende onsi igo tokonyabeka ase Nyasaye, nere omanyete. Igo rende ekero are gosaba abana baria bane, batware omorembe, batware obwanchani, naende rende ekero naika nkaria, narora omong'ina mokoyo one, nomogotu. Naende buna are omogotu, nabaere esete ekero nachete nkabatebia ng'a egento ekenene na omong'ina mokorenda, nario moranyore ogoseseniwa. Ekiagera abanto bande mbare, bakonyora ekero omong'ina agotire barora ng'a negento bosa, mbakomanya ng'a obogima bwabo barabwo mbocha koba bo. Igo rende nare kobasaba abana baria bane, mwegere chimbwa chi'omong'ina omino buna arenge, bono nachiachenchiri, igo chigotogonya, igo chikobea, igo rende goika momanye ayio onsi. Timbwati amange, nabasabeire amaya tiga Nyasae abarende, naende barende omong'ina. Asante. Mbuya mono omogaka. Erieta neba, igo nkorokwa John Silas Areba, Ogembo, korwa aria botabori rigoma, secondary aria. Thank you. Mbuya mono abaigunchwa, abaigumia ogocha tomorandi ribaga. Barandi abaigwa. Abaigwa, abaigwa inchuo gocha. Mbuya mono gokorera omosangererekano aiga, mbuya mono sana. Goikera agwo nabo nare kogania gaki omonyakerogo bw'egwerufea asore, oiche ekero ekanisa y'omotembe ekona kwebeka ang'e eariganie omorandia. Omonyakerogo bw'egwerufea asore. Abaya komiti be be welfare tafadhali ase ore mokango gocha twakwa ebicha. Abanya komiti be welfare bokisange welfare. Nabo aboka. Harakisha kidogo, harakisha kidogo, harakisha kidogo. Minyoka ase ore nabo nkoroche. Tafadhali. Tiga ng'undue eng'ora yane ase tata, ne chikasini chiane nabaeire b'abaamate, mbatebie pole. Aba nabanyakomiti be welfare ya Bogisange welfare. Eh, inye mwakorire ebicha motebe? Mwakorire? Abanyakomiti kora iga. Mbuya mono. Faisi ngokwana are ring'ana eri mogosabere. Mbuya mono. Kwaminto na tiga mbakwanie gwaire ebiya, omonto ogotwara mange ekiamani ekere gokwana, nigo tware kobatebia ng'a mbuya mono ase ogocha gotobwatisia abanyakenyoro. Nabo ntare kobatebia ng'a mbuya mono ase egasi mwakora, gekogera inwe mwachagete kobeka omosingi mpaka ebinto ebi biaikeranire iga. Igo naende nabo togosaba ng'a tobwaterane botambe, na baria bande batarasoa, ntoigorete ribaga mosoe nyuma y'omotienyi oyo otaraera. Mbuya mono. Naro Omanyete buna tore iga toikaransete iga, omosangererekano bwensi pi, buna nkagerete oo kare mpaka America mbarigeretie ama amasisi aya, yaani omosangererekano buna ore iga. Igo nasabirwe ng'a abana b'omogaka nyang'au bonsi pi, abana b'onkundi, abatati, Abamatara, abogeto, bonsi pi, gaki inchuo amo akwo ebicha, erorekane gochia aria. Inchuo ase more. Abana baria nateba, Inchuo gocha. Rituko erimo nindwe ase ense eye, abaibori bane barere nobororo. Ebirero biabo mbibe bosa. Bandangeria amarieta, amarieta y'ogokumia, Bagande chimbarore, korende tinkorora. Bakwana yaramaya, korende tinkoyaigwa. Ebyo byonsi pi, mbibe bosa. Bandangeria amarieta, amarieta y'ogokumia, Bagande chimbarore, korende tinkorora. Bakwana yaramaya, korende tinkoyaigwa. Ebyo byonsi pi, mbibe bosa. Ngora, ngora, ngora. Jua maneno toanga ile 2K agent. Ojipa linatoka. Ojipa linatoka. Wewe na manamba tofauti. Na pesa, napenda pesa yangu. Sinanga hiyo 2K mimi. 2K agent. Nimeshindwa nilijiwekea. Jamaa toka mbele na. Hapa na kidole mbele. Anakaa mbele ya Kwa kwanza ukuwe mmoja vile boda. Morandi. Murandia karibu ndinde okwana abana ba Nyasaye. Ah, nare kumanya ng'a bari bagosoka ogo batamanta orandia abatware gotiga aigo sibagenda gochia eh ebichie kobwatwa oo Ah, oborandia natakorete omorandi yogotorandia ene nare gosorora ng'a onyondu ora oigwete ng'a gatagete kogenda bwango aya tokoe ribaga osoke totosaririe oborandi. Ekiagera engaki nere embe sana riria gwachakire kosoma ekebungo, abanto aba gochia kwabora ng'a nasoma obobe bono. Nare kobasorora ng'a mo settle down egere oborandi botware ribaga rigiya. Nare komanya omoteri oria bwe district onye koraa ototere gotera gotera ng'a ogosemeria kwa omokristo buna gotera iga nonye naye Miriam ng'ai ore? Ogosemeria kwa omokristo. Gosemeria kwa 175. Totende twensi. Gosemeria kw'Omokristo kero are ense, koremia enkoro buya ense y'obororo, koremia enkoro buya ense y'obororo. Gotworokia baense engiya, baya baramenye. Toumerane nabaya, totatananeke. Toumerane nabaya, totatananeke. Ense bibe bitatite amatemwa tayo omogoko nomenyeo otaererinde omogoko nomenyeo otaererinde amariga takobao amakweri tayo abamenyi bawekane abamalaika abamenyi bawekane abamalaika amatuko era Baria bagenda goakwa ebichako moranche, inchuo bwango gocha twachakire oborandia. Obwango toganetie gokorora buna ore aye, na goika nka igoro ensemo. y'omogoko. Ah, onye onde ora orengeti kogenda koranche nakoboria osoke bono iga, tobase gotosariria amarandia. Ngosaba tore oborandi bochake, na ase emereng'anio bagenda goaka chibicha bachire, bachire, tatiga rende oria obarusia aa, nabo ndoche ng'a gwa intercept eprogram yaito, totagete twatware control eyemo okoruga iga bosio. Ende remote control ende totagete kogendia eprogram, goetania togendete korwa bosio aa. Okay, atati ikaransa. Igo ntigete akabao ng'a onye onde orenge aa otagete gosoka asoke bwango. Ingosaba o make sure goikaransa okire kiri mpaka twakore oborandi. Nabo aria bagokwana nchera bakona gokwanania kindly karue abwo genda kwana gochia moino. Ngotosarire more omogutano. Onye tori naintwe iga iga soka. We don't want to have two meetings. Hallo? Baria ninwe ngo address. Oborandi bwaikire bono nkorandi tore, amang'ana yokona gokwana abwo na gokwanania kona gotebania, yatige. Tosabe bono. Omotongi Nyasaye, ensa yaikire yabene mono ekero ring'ana riao rigokwanwa nomosomba oo Pastor Geoffrey Matoke, omorandia korwa Tombe Girls High School. Oikaransire nintwe korwa ase mambia buna twamochigete achiche koremia enka eye, yaikire chingaki ekero aeirwe ribaga riokorandia, nabo tware gosaba amasikani arorekane korwa ase baria bategererete, korwa ase efamiri, korwa ase abasani, korwa ase abairi. Tiga ango omoika oo atake charge, ekero oborandia oboike bokore buna bwaganeirie. Otwasabire ase tera Yeso Kristo Omobori oito. Amen. Toikaranse bono tokire kiri, bono gosoka nkoyo korwa igaa. Ah, omokwani oratokwane buna aikire gokwana iga are Pastor Geoffrey Matoke, iga are echaplain ya Tumbe Girls, Tumbe Girls yaito eria egokora buya mwaigwa. Mbarenge bagogete ng'a ntobwate esukuru y'abaiseke iga iga naende egokora buya, egotoa erieta rigiya. Karibu sana Pastor, otoe ring'ana ria Nyasae. Tobasa konacha enchiri yao, orande buna kwarobereti, kiatari aye gwachisari. Thank you so much. Nawasalimu wana na binti za mfalme, hamjambo? Nataka kuanza kusema kwamba there is a serious statement ambayo kila mtu lazima ielewe na ukubaliane nayo and the statement is saying that this world is a marked territory for destruction. This world is a marked territory for destruction. And na hivyo inachukua watu walio na roho wa Mungu kuweza kuelewa mambo hayo kwamba ulimwengu huu na dunia hii imekwisha sasa wekwa alama na inaenda kuharibiwa. And I want to thank my God kwamba kuna watu ambao wanamheshimu Mungu hata wakati wa leo. Ndio maana pastor aliposema wale ambao wako na haraka waondoke, I believe wameenda. Praise the Lord. Lakini if you are observative enough, utaona kwamba all our chiefs na wageni waheshimiwa wako hapa. Amina. Kwa hivyo hiyo inatuambia kwamba sherehe inaweza endelea. Praise God. And I want to say that there is a time when God wanted to destroy mji wa Sodoma na Gomora, na hivyo akatuma malaika wake. Yesu naye akawa kati ya wale ambao walikuwa wanaenda kuharibu mji wa Sodoma na Gomora. Lakini hata hivyo Mungu akasema kwamba siwezi kufanya hivyo bila kumjulisha mtumishi wangu anayeitwa nani? Abrahamu. And I want to believe kwamba wote ambao wamebaki hapa, maana muda umekwenda, ndio hawa ni wale ambao hakika wameona dalili kwamba this world has been marked for destruction. Na hivyo namshukuru Mungu kwa sababu ya mwanamke mmoja kahaba ambaye jina lake alikuwa anaitwa Rahab, naye hakuwa anamjua Mungu wa Israeli, lakini punde tu ama mara alipowatazama wale ambao ni spies waliotumwa katika Jericho, she learned that these men must not be normal men, they are extraordinary people. Amina. Na hivyo akawaambia, nimejua kwamba Mji wetu wa Jeriko unaenda kuharibiwa. And na hivyo nawaomba kwamba mtakapokuja tafadhali mkumbuke familia yangu. And I want to say kwamba wote ambao wana uoga ndani yao, basi hivyo mnapompa Mungu nafasi na unapompa na Mungu nafasi ya kwanza, you prepare future for your people. Maana watu wa nyumba ya Rahab walikuja kombolewa kwa sababu ya yule mwanamke. Amen. Na ningetaka nizungumze maneno machache, na hivyo ni kusema kwamba God has secrets. God has seven secrets that belong to him. Mungu ana siri saba ambazo ni zake yeye mwenyewe. One of the secrets is the future of our children. Watoto wetu jinsi watakavyokuwa, hiyo ni siri ya Mungu. Amen. Another secret is that the manner of your death, unaokwa vile utakavyokufa, hiyo ni siri ya nani? But I want to thank God that I've seen two men, watu wa wakati huu. Mmoja ni mzee mmoja niliyemwona 2000 katika kanisa langu kule Nairobi. Mzee huyu akaja Sabato, siku ya Sabato akasimama akatusalimia. Alikuwa mzee wa miaka karibu 80. Akasema, mimi nimekuja kuwapigia kwaheri, maana I'm retiring, I'm going home. Lakini sasa shida ni kwamba the man of God was speaking the language of faith, na sisi hatukuelewa kwamba anamaanisha kwamba mimi sasa hii ndio siku yangu ya mwisho. Na hivyo kesho yake akaamka akafanya mazoezi, akaja akachukua leseni yake, akataka asome. Baada ya kuoga, mama wa nyumba alipomletea chakula kiamsha kinywa, akamwambia I'm not taking it, wacha nipumzike kidogo, na hivyo ikawa mwisho wake. Praise the Lord. Na hivi tena karibuni nimemwona tena mzee wa imani. You know, haya ni maneno ambayo yanakupa wewe ambaye ni mwaminifu, yanakupa motisha. It encourages you that still God has his faithful people on earth. Amen. Kwamba Mungu ako na watu kama Abrahamu, bado Mungu ako na watu kama Ayubu. Ikiwa wewe ni kama Elijah, unafikiria Mungu hana watu, Mungu ako na watu wake ambao wanamheshimu. Mzee huyu naye ambaye ni mwalimu retired, naye tukaenda kwake kufanya maombi ya mke wake ambaye ndio ndiye alikuwa mgonjwa. Basi tukaomba na mzee nere agosabera omong'ina oye ng'a Nyasaye tiakonya omong'ina oye akore ki? Ekiagera omogaka omorerire ochandekire amatuko amange. Tuka tuka tukaimba tukala chakula tukamaliza, lakini mzee akasema today I felt power, nimesikia nguvu ambazo sijawahi sikia. Hello? Na mwenye tulikuwa naye Mungu akamwambia huyu nampumzisha, na akasema I cannot say to this, to this, to the family, maana mwachire korora omong'ina orwarete mwasabire omonene ogotebirie aya omogaka one ere ogotimoka orenge buya ng'aki oratebie efamily tokorekana ebarimo Basi tukatoka tukaenda. Asubuhi nikipigwa simu nikimwambia anacheka, niambia nilijua, niliona ng'aki ogoteba amang'ana buna ayio. It means kwamba maisha yetu ni mafupi, na hivyo the manner of death is a secret that belongs to God. Hivyo wakati unafikiria kwamba mwenye ako hospitali ndiye anakufa, wewe ambao ulikuwa salama unafanya nini? The manner of death is a secret. Na hivyo wakati mwingine tunajiuliza, mimi nitakufaje? Je, nitafika mwisho, nitafika miaka ya uzee? Mimi nitakufaje? Nitakufa accident? Mimi nitakufa ugonjwa? Mimi nitakufa namna gani? This is a secret that belongs to God. But Paul tells us kitu kizuri kwamba whether I live or I die, mimi namwachia Kristo. Amina. Na hivyo nina fungu moja ambalo nataka tuangalie kutoka kitabu cha Ayubu. Hebu mtu anifungulie Ayubu 9:12. Ayubu 9:12, kuna kitu inasema. Job 12, Job 9 verse 12 inasema nini? Nataka kuongea kuhusu kifo cha mwenye haki, maana Biblia inasema kwamba kifo cha mwenye haki kinamfurahisha Mungu. Job 9 verse 12. Kifo cha mwenye haki kinamfurahisha Mungu, lakini kifo cha mwenye dhambi kinaleta shida katika roho ya Mungu. But Ere at ere nigo akoira ekiaganetie, ning'o oranyare komotanga? Ning'o oranyare komoboria ng'a ninki ekio ogokora? Mungu anachukua kile ambacho anajisikia kana kwamba akichukue, na hivyo ni nani atakayemzuia Mungu ama ni nani atakayesema hapana? Kwa hivyo wakati watu ambao Wakristo wanachukuliwa, ndivyo ndivyo kitabu cha Isaya 57 verse 1 and 2 inasema kwamba wenye haki wanaondolewa. Kwa hivyo kule kuondolewa iwende ikawa ni kupitia kwa ugonjwa, inaweza kawa ni kupitia kwa accident. Namna ya kufa, the manner of death has nothing to do with your state wakati umekufa, kwamba umempendeza Mungu ama umefanya nini. Kwa hivyo the manner of death has nothing to do with your relationship with God, maana mwili huu, mwili huu, this body can be wasted. Mwili huu unaweza ingiliwa na magonjwa. Nimekuwa nikijiuliza why God do you allow watu ambao ni waaminifu to suffer? This is a question that I've been struggling with. Why do you allow watu wako wanakufa kwa kansa? Watu wako wanakufa kwa magonjwa ambayo ni magonjwa mabaya. I've been asking God this question. And God is faithful, maana yeye ujibu. Juzi hivi nimekuwa nikijisumbua, lakini Mungu amenipa jibu. Akasema kwamba diseases are like tools in a storehouse. Hivyo ni kusema nini? Magonjwa ni kama jina nzuri daktari, ngoja wake. Diseases are like tools in a store. Amagonchwa aga- amarwaire iganga iganga ebyoma bibekire ase esto. And the farmer decides which one to use and when and how. Nomoremi iga akwamua nkere kia gotumeka, naende ndireri, naende nchiraki. And this store is used by two people, God and Satan. Na esto egotumeka nabanto babere, oyomo o Nyasae na na birecha. But the difference is that when God uses one tool, Ekere bono etabauti iga ere ekere Nyasae agotumeka ekioma ekemo, he uses it maybe to humble men. Iga agotumeka ase ogokanya mwanyabanto. So he allows diseases so that he can humble you. Igo bono gakoranchera amarwaire erio agokanye. And prepare you to get to heaven. Erinde erio akwariganie kogenda igoro. Because most people would not have seen heaven if it were not that they were sick. Abanto ba abanto mbarabwo batare korora igoro onye tari ase engencho y'amarwaire. Amen. And Satan uses the tools also. Naboigo na birecha nere ngotumeka are ebioma ebio. But for him is to afflict us and give us sorrow and pain. Korende birecha ere gagokora ayio ase engencho y'ogotoa obororo na gotoa emechando. That is the question, that is the answer that God gave me. Ayio naro amachibu Nyasae ang'ete. And for sure that is true. Nekeene pi, nabo ere obomaene igo. Maana mtumishi wa Mungu Elisha. Ase omokoreri o Nyasae okorokwa Elisha. Elisha was a great prophet. Iga arenge omobani omonene. Who took over from Elijah. Oyio orwe oirete obogambi korwa ase Elija. Elisha did many miracles even than is a, is a, is a, even than Elijah. Elisha agakora ebikone ebinene goetania oyomoereretie okorokwa Elija. But somewhere it says that it came a time when he was also sick. Bono nkoeresa ng'a chingaki echimo nchire arenge omorwaire. And the sickness was the sickness to die. Na oborwaire igo bwarenge oborwaire bw'ogokorera amakweri. So you see even a serious prophet like Elisha also could get sick. Bono mokorora ng'a nonya nomobani omonene buna Elisha nabo arenge korwara. And it's funny that eventually he died. Naende nabere egento gi'okumia ng'a omoerio nabo akwete. But when he died, Ekero akwa, still the divine influence was with him. Na naboigo nonye nobonene bwa igoro nabo bwarenge asare. Because some people were in hurriedly trying to bury someone. Abanto bande ekero kende nabo bakwayerera ase okoenia omonto. Abanto mbare batete gotindeka omonto and then they buried the same person katika embera ya Elijah. Na abanto b'ekero bare kwayerera komotindeka bakamoenia ase oboina bw'Elija. When the man touched the bones of Elisha. Ekero omonto oria akuna amauga 'Elija, Oh, Elisha, akafufuka. Akaboka. You see, Elisha is a prophet who has died out of a disease. Manya ng'a Elisha nigo akwete goetera oborwaire. But someone else has died. Omonto onde naende okure. And when he's buried in his tomb. Naende ekero atindekirwe ase oboina obwo. The influence still makes him to resurrect. Obo, eh, omong'uso oria naende bw'Elisha omokora oboka. So that tells you that anyone must die. Igo bono egokorokia ng'a onde bwensi nabo agokwa. I also asked the God a question. Bono nabo okoboria Nyasae riswari. I ask the God a question also sometimes. Na inche naboretie Nyasae riswari engaki eyemo. I really wanted to understand about sickness and death. Nabo natagete komanya igoro y'amakweri na amarwaire. I thank him because he answered me. Igo ngotebia Nyasae mbuya mono ekoneretie. He told me death is like waters. Agantebetie ng'a amakweri iga anga amache. And a boat, for a boat to, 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 to be able to move, it has to be on waters. Erio obwato bosuke gochia motwe goika bobe ase amache. So death is what actually takes us home. Bono amache naro agotoiraka. So without this death, Onye makweri aya taiyo, we have no hope to go home. Ntobwati ogosemeria gw'okoenda ka. So we have to die so that as a means of taking us home. Bono goika tokwe, eyio ere enchera y'okoenda igoro. Asante daktari. Kwa hivyo ni kama vile mtu akiwa katika nchi za mbali, for those of us wale ambao mumeenda nchi za mbali, it comes a time when you want to come back home, na hivyo lazima uje, lakini unapokuja lazima upitie airport ama border, you have to be cleared. So hawa wenzetu wanawachiliwa wanakwenda, so they are waiting us at the border. Amen. They cannot be cleared before na sisi tufike pale. Kwa hivyo whether you live today or you die today, jambo ambalo ni la maana ni kwamba what is your relationship with God? Na Bwana aweze kutubariki. Can we stand as we pray please? Nitaita Pastor Ezekiel Mouko, utakuja uombe kisha tutamaliza. Thank you. Efamiri inche gocha tobasabere, Omanyete naintwe tochiete esukuru nabo tokora ng'a abanto aba barosire. Mwe buna pastor akinachire, ekiagera nokorigereria oche otigwe egetii igoro abanto ba gokorandia aro tikoba buya. Inchuo bono family gocha tobasabere iga. Abarisi baito inchuo gocha rende, abarisi chu etakorwa magega iga iga, abarisia. Abeke gati iga korwa magega igaa. Moche kororia omorisia, inchuo ocha aa. Naye twacha koremia nomorisia onde ndoche more komo moreng'aine inchuo gocha aa James. Bono abarisia aba abake nabwo nataka basabe mana gokora. Okay, tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu aishiye mahali pa juu mbinguni, tumekuja kwako siku ya leo. Ona, tumekuja katika kuomboleza mwenzetu ame, ametangulia, na pia familia iko katika huzuni Baba. Watu wamenena, tumepata mahubiri, lakini tunajua kwamba wewe ndiye mponya uliye karibu. Hata tukiondoka, tunajua kwamba Roho wako atabaki na hii familia. Tunaomba kwamba Baba ulete uwiano, ulete upendo, na siku zote hii familia ikutazame, kwa sababu tunatarajia kurudi kwako mara ya pili, ili sisi wote jumuike tuende mbinguni. Haya nimeomba na wenzetu wataomba. Tumeomba katika jina la Yesu aliye mwana na mkombozi wetu. Pamoja na hayo Mfalme, tunalihimidi na kulishukuru jina lako. Tunakushukuru kwa sababu ambaye ametuacha Babu Deacon Charles, kwa sababu sisi nasi tunajua siku moja tutalala katika kaburi, na tunatumaini kuwa siku moja na sisi tutafufuliwa, na wale wenye wametutangulia nao na sisi wenye tutakuwa hai kwa huo wakati tutanyakuliwa pamoja, vile unasema katika kitabu cha Wathesalonike. Mfalme, Mfalme, tunalihimidi na kulitukuza jina lako, na unatuambia kuwa tusilie kama watu wasio na tumaini, na kama familia Mfalme, tunaikabidhi mkononi mwako. Tupe na tumaini kuwa siku moja ambayo sisi hatujui, ila wewe pekee kuwa utatufufua wote na utachukua tupumzike na wewe Mfalme. Mfalme, kila mmoja aliye katika hili boma, katika uwanja mfalme, tunamkabidhi mikononi mwako. Zidi kunena na roho zetu, na katika yote mfalme, tupe na sisi tumaini kuwa hata dhambi tunazofanya kila kuchao, kuwa tutubu ili tuweze kukulaki mara ya pili ujapo. Babu amelala katika jina lako, na sisi je, tutalala vipi? Hilo ndio swali sisi tunajiuliza. Tunaomba mmoja kati ya wao walio mkutanoni huko ambaye hajakujua kama mwokozi wa maisha yake mfalme, akukiri siku ya leo atakapotoka huko, anasema enyewe nimeona mkono wako mfalme. Na katika yote mfalme, utukumbuke katika ufalme wao unaokuja. Na mchungaji wetu na wachungaji wote ambao wako kwa mkutano tunawakabidhi mikononi mwako. Wanapoendelea kulisha malisho yako ambao umewapa katika uwanja na nyanja mbalimbali mfalme, tunaomba wape hekima ambayo inayotoka kwako. Wape hekima ambayo inazidi ya wanadamu, ili sisi wote wanapotuchunga kama kondoo zako, ili wote tufikie ule ufalme unaokuja. Ili ndilo ombi letu kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, tuomba hata kuamini. Motongi Nyasaye mbuya mono oigure amasabo aito twasabire ase omogaso o rero, ase omodikoni oito omwanchwa Charles Nyang'au oyo orarire, efamiri yaye na abamwabo bache busia. Omonene koreng'ana namasabo asabire nabarisia aba abake, oyomo obo are omochokoro oye, yatworokire ng'a nonya orara natiga elegacy engiya korwa magega. Onye otigire omochokoro ore omorisia, abachokoro bande bakwegenete, igo takweti iga arara. Naende ntobwate ogosemeria ng'a rituko riria ogotura abanchwa bao, ntumerane nere togende ase enka eria gwatoroiseire tonamenye naye kare na kare. Otware gosaba ng'a abaminto bategerere ring'ana eri, nonye nabagambi baito bare aa, nonye nabaeshimiwa baria batigara ase engencho y'amasikani amanene, otware gosaba ng'a ogenderere koreta obomo na ogotebererania na amasesenigwa ase ebinyoro biaito bionsi. Emeremo emekong'u abagambi babwate, nabo togosaba ng'a obae chisemi, obae chinguru, obae obobui, ekero tokona kobwaterana nabarandia abande baminto iga iga ase okobeka abanto bao buya. Ense yaito ya Kenya twayenyure chingaki echi, ekero tobwate okomina na okonene ase upinzani na eserekari, nabo tware gosaba ng'a Omonene otoe richibu egere economy eboke. Abana bao bare enchara, abana bao bakure bakorera, aye orete oboremu ase Kenya. Twasabire ase ya Yeso kusoma obori oito. Amen. Bono mbuya mono. Bono nabo togoikaransa, efamiri oyo ore goaka mbuya nabo okocha oake mbuya, egere tokore ring'ana eri. Family, spokesman bwe family inchuo gocha. Eh, mbuya mono ase eng'encho twaragendirie omokutano oyo naende ore ang'e nokoera. Bono erongori njasangererigwa, lakini omogeni nare ontomeire ebesa yaye, orenge omosani o Nyang'agu, okorokwa Nyambega Mose. Iga abwo naende nchera aria iga ebesa yachire esimi ya siringi chilifu ibere, igo ngochitoma ande gochia ase esimi ya Marube. Naende ntwakwanete nere igoro, natebete ng'ora, naende mbakwane na Marube. Mbuya mono. Mbuya mono ase nyuma ntarairaneria mbuya mono, nabo nare gwancha omochokoro bw'omogaka Nyang'au asome omogano, Geoffrey, asome omogano, erinde erio mana koiraneria ng'a mbuya mono ase abaminto. Abakene abanene nabakwanirie mbuya more, Bakire mbuya mono ase ogocha gotobwatisia emeroberi y'omogaka, nare koba ekwera buya. Geoffrey, inche omochokoro omonene, ase omogano o sokoro, bwaiboretwe 1946, ase omong'ina Chegu nkamomenteka omogaka Kaimire ere. Nere orenge omomura omonene, nere omonene ase Chebunga. Elimelda, Turubena, Rael, Ongundi, na Ogeto, na Elda Matara, Leti Bisieri, Nyabuti, Leti Nyangweso, Leti Nyang'ara, Leti Basibika, na Chebunga, Chebusa, Cherusa. Akaenda esukuru 1950 ki'endege, akaenda Miriri na finally ki'obwoge. Nigo arenge omoremi omoremi omoke iga, asimegete ekahawa na nabwate etuko. Narenge buna mwatebiwa, omonyakomiti Nyabiture Self Help Group, Committee Treasurer Sengeri Primary, Irianyi Secondary, na Irianyi Tea Buying Centre, etundubari yachaka rero iga. Nere nigo arenge nyumba kumi. Nigo arenge omwaka o baba Esther iga iga. Naende abwate abana batano omo, abwo bare tata Marube, Concepta aunty, Sarah aunty, aunty Naomi, aunty Zipporah na uncle iga iga aria. Nigo arenge omo nigo arenge emember ya Deacon. Sokoro omwaka orieta, nigo aigwete bobe akairwa bosongo, akamanyekana nigo abwate throat cancer na amauta enda. Igo nabo arwarete sana, lakini bono ego ere egento ekebe sana, but bono emeroberi ya Nyasaye. Bono omwaka oyo 21 July last week Friday, ekero aretwe Medicare, akanyara koba agosira, are na emiaka sabini na saba. Igo twankosaba, tosaberani, Nyasaye atobeke oboremu, buna bono esabari yaye ekoera iga, buna omorisia ateba iga iga, otigere elegacy, naende ekero atiga elegacy, iga emineti ere bono ne elegend, naende legends are usually immortal, egento bakora ekero kiao gegotigara pi, gose bono? Oyio noro omogano. Mbuya mono omochokoro okwanire buya, naende nabo nkoiraneria ng'a mbuya mono nomoremu are. Bono inki ntagete gokwana, nachakeire aa ase toikaransete, ase egetii eke kia Polytechnic, nabo nkoiraneria Nyasae oito ng'a mbuya mono, ase baria management, Mosigisi ase engencho y'chingaki, naye kware gocha, erinde oria okwane. Lakini ase engencho ye chingaki igo nari koganise oyominto mosigisi, naye kware gokwana kwa niaba ya igaa. Inchiche ensemo ende, nabo ngoteba ng'a bogisange welfare, nero nabo nkoyeiraneria ng'a mbuya mono. Ngocha ase ekanisa ya Getare South, mwakorire amanene ase ogocha enka yaito. Naboigo nabagisange ase oro, mwakorire emeremo emiya ase ogotosiira. Ngocha pastor, pastor okorire emeremo emiya ase mo ase omotikoni nyang'au ase okona gocha ase okona gokora ogosaba. Buna baba arwarete abwo pastor nomo are flexible agochicha nkomotebia inchuo ogende ogosaba na pastor naye ensemo eria gwakorire Nyasaye agosesenie. Bono nakwanire ng'a mbuya mono. Naboigo ntarachia gokura abana baminto bw'omogaka oria arebe okwana, ekero narenge aria mocheri, nkogenda goakana epiri kobang'akerete esimi. Bagantebia ng'a epiri ya mocheri intwe togoakana, minyoka gochia moino agwo orusie chibesa togotoma. Nabwo bairete ensemo ya mocheri, omwana okorokwa Filipu, naboigo Ogeto, naboigo Masisi. Bantomerete chibese, ngaakana mocheri agwo. Nabo nkobairaneria ng'a mbuya mono. Ngocha aba omwana Raeli ne nensemo yaye bapureirie ensemo eria ase efamiri yaito. Nabo nero nkobairaneria ng'a mbuya mono. Kera oyomo tinkonyara gokora goteba ng'a mbuya mono. Mwana nyang'au, ntwasirana ekero twamanyete igoro y'oborwaire bwa omoro ominto. Na marube, tiga nkwane buna yarenge ake. Mwana marube iga airetwe omwaka nyange na buna mwatebigwe ase obweng'e, ekero twamanya mborwaire ki akorerwe esikani, marube iga akong'akera esimi ng'a chibesa chiamborire lakini natebigwe ng'a omwaka airwe aakwe x-ray. Nkabatebia inchuo ngotebiwe nogokora, nabaigwerete agacha akagenda agaaka, tokanyora oborwaire bwa omogaka buna bore. Ekero twanyora oborwaire. Ntwabisete aro, nonya bamura baminto mpaka twatebeti lakini tokarigereria inki togokora. Ngacha ngatebia omoigwa nare nkoroka aria moigwa Simeon Maroko nere first cousin korwa bomame, nkamorangeria agansauri agantebia buna ng'aki ngokora. Omwana nyang'au nabo nkoiraneria mbuya mono, nkamotebia bono okona koreta oboke totebererie omogaka asukerie, ekiagera konya batotebirie igo togoakana emiaka ebere eyio ere elifu kumi na mbili naende torigie elifu hamisini achie kobekerwa omopira. Ekero twana goconsult ase abanyagitari Bagatotebia ng'a agakobekerwa ase eperiod enke, igo moigwete, ase chingaki chinke. Bono togateba ng'a anyore omogaka oyo, tiga akwe nobororo bwaye. Igo nabo twakira, omong'ina ase achia gotoboria, twakira, ngoika ase omorwaire, na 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 naba chidakika chinke ase eng'encho nimbwate riyana, nasira, maruo ogocha boigo. Nabachaka korwara, bono egento kiachete komobera ekebe, Iga atokembete rituko ri'Esabato, akagenda agachia akarusigwa ekemero, naki gekoera omwana omonto akwete kwao. Ekero togocha gotisika aba, yabeire late, iga atokembete togendete ekanisa. Bono inki nare goteba, twaremereiri, omwana ominto buna aye ndori somo, natotebie buna tokoba, marube nomanyete, amang'ana atotebie, naro tokobwatia. Ngochicha ekende ntete goteba, ekero Friday yare tombe, abana baminto buna omwana Duke moroche buna nkomo nkomo nkomoa amache buna agosaba aria, omoerio oye egento nkogokera ng'a omwana ominto iga arare ase Yeso, iga arangeretie ng'a baba, ekero arangeria baba, nkamanya ng'a bono ngotimoka aria. Nabo natemete komoa amache kabere. Nkamoringa amaiso, omoerio oye egento angogete, iga antebetie ngokunde. Agantebia ngokunde, nkamotebia egento ogokora, akwo ase Yeso. Agatingisia omotwe, akana kwororoba ng'ora, ngasoka. Nimbwate amayianda, ngasoka ake igo, lakini akaira chidakika emerongo etato, omwana ominto akarara. Inki bono ntagete goteba? Nyasae oito atoremie ase ase family. Omwaka oyo nere ogerete inkinde ndiri kare, momaete amaagacho iga arenge buna esukuru. Bono igo narigete erieta riaye Matara Nyang'au. Abanto abange nabo bakorete ki? Nabo bamanyete eyio. Omong'ina Esther, inche nimanyete kere nkei keragokong'e. Efamiri yaito ng'ama tore, tobwati mang'ana, tatiga egento gaki nare gosaba abasubati baria bare kegori kiane. Mogende ng'ora. Nomonyigwete? Naki nare gosaba, mokoba babere batato mokona goteba nintwe twarakinire, twarakinire ase efamiri eye. Naende ekero nkorigereria, mwakanyang'au iga ang'irete omwana oye, naende agantebia ng'a naye okoba echibu y'abamura bane. Igo kende gionsi agokora, iga akoraitona ng'ai mokogoti are gose ng'ai omorisia akorete ki? Are. Igo nabo nare gwancha, mwakatati. Otenene imara emeremo y'omoakanyang'au buna ayetiga egenderere. Gokwemincha gochia bosio gose gochia magega, emeremo iga egokora ki? Gegokora. Inche igo naye natigeire buna bono mono abana baye b'enka eri nababeke, buna Penina, Sipi, momaete ekeombe keria gi'efamiri, buna atobegete, naende buna are kobatebia, iga are goteba motang'anere abagaka baino. Eyio nere iga erunga are kobatebia. Nero ntagete goteba kabisa, abasubati ba bono, baria nateba bare kegori kiane gochia inse, motegerere amang'ana aria omogaka atotebete. Iga atebete, Mogambera abagaka baino. Eyio nere eruga ntagete gokwana, nimbwate omotwe omwomo ake, momaete egento kere bogeka, tingokora ki? Tingwancha. Ekegerere right iga, naki ngoitaba. Igo omogaka oyo nere tare kogamba bina kiorera erera. Iga are goteba, tiga kerakanywa, erinde erio kemana gokora ki? Kemana kogamba. Igo nonye ntata, nonye naikerete tata ase amatuko ama ama amake, nere nabo arenge igo, kina nkeri kogambwa immediately, iga agoteba, tiga kera kerapoa, erinde erio emeremo eyio ebe. Igo nabo nare kosasibera ng'a mbuya mono kera oyomo oyoirete ensemo eye, erinde erie emeremo ya momura ominto yaerire, naende erieta ria Nyasae tiga rimokerwe igoro, ekiagera okorire amang'ana amanene. Bono rende omwana oyo atigare iga agontebia ng'a nainche gaki ntagokwana, tinkomoa akwane? Ee. Ritang'ani nkorakera Nyasae mbuya mono, atorendire korwa omoroberio goika tata asirete. Gaki abairi baria mwachaka. Mwatoa riberera, gaki engwaka mbuya mono. Omwaka nyang'au buna are iga, buna twanyuoma iga, buna twanyuomire iga, inche ntwana goikaransa kina nka ng'a ng'aki gose twamogosera. Omochie o nyang'au nabo otigara buya, tindochi gose nobwate bokong'u. Tiga omwaka atorarere buya, nainwe motosabere ase mokogenda, mogende buya, gaki nainwe naro amake twabwate buna efamiri ya nyang'au. Mbuya mono, tiga nkore iga. Abairi chikaseni chiaito korwa ase tonywomete, nabo tware gosaba amaabera ng'a anyore moi ribaga, tibaikireti, nabo mogotwabera. Mame mbuya mono ase ogocha. Igo nabo nare gokorera igo, nkore ogosaba nari ndareme. Tingwancha? Ee, tosabe bono. Omwanchwa Nyasae oito, twakoiraneiri ng'a mbuya mono. Kwarwete omwaka nyang'au, bono okorire omogano. Bono eng'ana enene nare gosaba korwa ase obosio bwao, ebisio na oborendi, na amang'ana aria atworokereirie, togenderere koyabwata, erinde erio enka yaito egenderere kororekana esiko nebakobirana asore. Mbuya mono abasani na abairi babeire bagotosiira ase chinchera chionsi, oyoreta chinko, oyo oyoreta amache, Nyasae oito omosiire, na oyotoa obong'aini bwa kera engencho. Bakonye ekero bakoimoka ase esabari bakogenda aare na ang'e, Omonene isiko nibako birorekane, na ekero toraigwe baikire, tokobaake na gogotogia goika kare na kare. Twanchere enka eria yaito, na baba narwarete, Omonene omokonye aase aria araire egetanda, naye omanyete omogano oye. Bono nabo tware gokoboria ng'a otogosemeria Gwetanetie embeera buna omwana ominto araire agochia koenigwa ase riraba. Bono kaba amo naintwe ase chinchera chionsi, totari gokobetereria gose gochika, kiagera twasorora na gosemeria goetera ase erieta ri'Omwana o Yeso Kristo, oyore Omobooria oito. Amen. Rituko erimo nindwe ase ense eye, abaibori bane barere nobororo, abana baminto barere bakweumia, ebirero biabo mbibe bosa. Rituko erimo nindwe ase ense eye, abaibori bane barere nobororo, abana baminto barere bakweumia, ebirero biabo mbibe bosa. Banangeria amarieta, amarieta y'ogokumia, Bagande chimbarore, ore na chinkorora. Bakwana y'amaya, ore na chinkoyaigwa. Ebio bionsi pi, mbibe bosa. Bandangeria amarieta, amarieta y'ogokumia, Bagande chimbarore, ore na chinkorora. Bakwana y'aramaya, ore na chinkoyaigwa. Ebio bionsi pi, mbibe bosa. Abasani nabatebe tware gotera amo, abande nabatebe oyo nomwana omuya. Basegasege ero bandorere omoero, korende bionsi pi mbibe bosa. Abasani nabatebe tware gotera amo, abande nabatebe oyo nomwana omuya. Basegasege ero bandorere omoero, korende bionsi pi mbibe Ekiagera ngotoka abande nabatebe otokire motindeke tinkomanya esanduku inche ndatindekerwe nende tinkomanya abarate gotindeka abande nabantame ekiagera ngotoka abande nabatebe otokire motindeke tinkomanya esanduku inche ndatindekerwe nende tinkomanya abarate gotindeka. Kwanakwebora rinde nindi aye orakwe nomanye tabasani bao aye mbagotame ochokera Yeso noisago kwanonya mbono wenyorere ribaga ry'obogima bwa kare. Kwanakwebora rinde nindi aye orakwe nomanye tabasani bao aye mbagotame ochokera Yeso noisago kwanonya mbono wenyorere ribaga ry'obogima bwa kare. Natimokire, natimokire, natimokira abaibori banetigakorera. Natimokire, natimokire, natimokire abana banetigakorera. Natimokire, natimokire, natimokira abasani banetigakorera. Natimokire, natimokire, natimokire abairitigakorera. Natimokire, natimokire, natimokire omogako netigakorera. Natimokire, natimokire, natimokire omong'ino netigakorera. Natimokire, natimokire, natimokire abana banetigakorera. Natimokire, natimokire, natimokire abana banetigakorera. Natimokire. Sauti igoro kidogo basi. Sauti. Danieli 12 kifungu gya kabere. Danieli 12 kifungu gya kabere rero ngosoma bono iga goteba abange babo baraire ase riroba ime baboke abandi banyore obogima bwa kare na kare na abandi banyore ogochaywa gwa kare na kare. Omogani Danieli oroche amatuko ya omweri abantu mbabe bakorara natukokwasambasa ase Danieli 12 kifungu gya kabere togosomera ng'a abange na Charles baratuke baraire ase riroba mbakoreki baboke nari ring'ana rinene rigotogenda ase gitabu kia omochakano isato ebinto na bitano bibere iga rigoteba iga ase eng'encho ya obosari bwa mwanyabanto bagatebigwa mokwe morie endagera ase ogoiteka ebigeri naende moirane ase riroba ekiagera ekiagera rero aremi bari bonsi bari abana baye abachukuru baye abairi baye abasani baye bensi tumanye ng'a obono nkorara are ase riroba ase agotumokera rituko. Je, yawezekana tuishi hata sekunde moja tu bila uwezo wake Bwana? Haiwezekani kamwe. Mikono yake juu yetu, adui asituangamize. Ni mwaminifu Yesu, ahadi zake za kweli. Ni mwaminifu yeye, Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike. Ahadi za kweli hautaona pamoja, wengi haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada. Acheni Mungu aitwe Mungu. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho wa vyote. Hakuna linalomshinda kamwe. Mungu wa miungu, huwezi chunguza fikira zake, huwezi chunguza mawazo yake, huwezi chunguza nguvu zake. Ni Mungu muweza yote, ni mwaminifu, Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike. Ahadi za kweli hautaona pamoja, wengi haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada. Acheni Mungu aitwe Mungu. Jamani, tungekuwa tunagharamia hewa na hali ya maisha, je, tungeishi hata siku moja tu? Mungu wangu ni mwaminifu, acheni aitwe Mungu milele hata milele. Alipenda mimi mwenye dhambi, upendo huo haupimiki. Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike. Ahadi za kweli hautaona pamoja, wengi haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba Kia omochaka na isato ebifungu ikomi na bitano na bibere goika ikomi na tisa nabo ngosoma bono. Nyasae agatebia Adamu, Ekiagera kwaigwerete mokao, na okaria amatunda 'omote oria nagokanetie ng'a toria, riroba riragererigwe ase engencho yao, ase ogwechanda norie okwama kwaye amatuko onsi y'obogima bwao. Riroba narikwamere amagwa na amageri, na aye norie okwama kw'ebimeri bi'orosana. Noiteke ebigari korwa ase obosio bwao, omanye konyora endagera orie. Goika oirane ase riroba, ekiagera agwo nao kwarwete, naki aye norotu, naende noirane ase orotu. Nering'ana ria Nyasae. Nyasae omonyene okwanete korwa ase omonwa oye, Tatiga ogosemeria nkoria. Twasoma ase Danieli 12. Ba abange baraire ase riroba eri mbakore ki? Baboke. Igo oko nakwo ogosemeria tokorwana tokonakora iga ng'a oyominto Charles omokoreri oyo Nyasae ase enyomba yaye, omonto omoitebere, omwegenete Nyasae. Nabo nare gocha nyomba omwaye iga abwo, twasaba nere omong'ina Esther, igo Omonene nakoremie abana bao, Omonene nabaremie mwensi na abachokoro. Ntankore riroba eri, eye bono tari ng'a nekemira togokora. Nyasae aria ogokwana ng'a ase eng'encho twarwete ase riroba, naende togokora ki? Koirana ase riroba. Tokoirana ase riroba. Ng'ere omo- Tu, Mungu wangu ni mwaminifu, acheni aitwe Mungu milele hata milele. Anipenda mimi mwenye dhambi, upendo huo haupimiki. Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike. Ahadi za kweli hautaona pamoja, wengi haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada. Acheni Mungu aitwe Mungu. Najivunia kuwa mwana wake Mungu, mimi ni mtoto wa kifalme. Katika nyumba ya baba yangu mna makao mengi, mwakaribishwa. Unachopaswa kufanya mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike, ahadi za kweli hautaona kama mwenzangu, wengi haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada, acheni Mungu aitwe Mungu. Ikiwa watu wangu waloitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya. Basi mimi nitawasikiza, kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Mungu wangu ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu. Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, Rafiki wa karibu. akisema neno lazima litimike, Akisema neno. ahadi za kweli hautaona kama mwenzangu, wengi haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada, acheni Mungu aitwe Mungu. Nani kama Yesu kashinda mauti, sifa utukufu kwake. Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu. Nani kama Yesu kashinda mauti, sifa utukufu kwake. Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu. Nani kama Yesu kashinda mauti, sifa utukufu kwake. Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu. Nani kama Yesu kashinda mauti, sifa utukufu kwake. Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu. Bwana wetu Yesu siku moja tarudi kuwachukua wale wote walo wake, kuwapeleka kwenye lile jiji zuri kulikoandaliwa kwa washindi wote. Bwana wetu Yesu siku moja tarudi Kuwachukua wale wote walo wake, kuwapeleka kwenye lile jiji zuri kulikoandaliwa kwa washindi wote. Safari ya kwenda mbinguni. Bono ngosoa tore eprogram ya amaua ase egetabu gia Ayubu ikomi na inye. Ayubu ikomi na inye, karatiga otarabeka togokwanera. Ayubu ikomi na inye. Genda mwisibu chimoino. Okay, Ayubu ikomi na inye kifungu gia kemo egoteba mwanyabantu oyo iboire na omokungu are bw'amatuko amake iga agocha naende oeta iga agwekana eriua okora rimesete bono mambia naende mogoroba rianyara koa riarwa rioma iga ngomorenga aria ogoeta naende osira lakini riria ogekara tokoribeka ase ekebura eke ndibwate chinsemo ibere namba eyemo origotete bigima goetwa na obweng'e namba ya kabere is the last respect amasikani aito ya omwari tokoa omwancho oito. Gekero okobeka riuga eri, rigotagete goteba ng'a amaene amasikani ntwabwate naye, nonye bono gwatimokire, Igo togokobeka ase ogotimokera omomalaika orokotwe guardian angel. Guardian angel naro obeire okoraa omo oyominto Charles gese arenge omwana baka rero. Bono iga buna tokorwa nkobeka are emark iga ase oboina. Ekero abekire, naende nere orabe omotang'ani rituko ri'okobokigwa nere ogocha komoarigania ase oboruoti. Bono nabo totagete amauga aya abekwe, omong'ina nere okobeka ritang'ani riuga riaye iga aria, bono nabo okobeka. Omong'ina Esther, beka riuga riago iga aria. Bwana wetu Yesu siku moja tarudi kuwachukua wale wote walo wake, kuwapeleka kwenye lile jiji zuri kulikoandaliwa kwa washindi wote. Bwana wetu Yesu siku moja tarudi kuwachukua wale wote walo wake, kuwapeleka kwenye lile jiji zuri kulikoandaliwa kwa washindi wote. Safari ya kwenda mbinguni imejawa na vitisho vingi, lakini kwa nguvu zako Bwana na imani tutafika nyumbani kwetu pazuri, hamna huzuni tena. Safari ya kwenda mbinguni imejawa na vitisho vingi, lakini kwa nguvu zako Bwana na imani tutafika nyumbani kwetu pazuri, hamna huzuni tena. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu, nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. Haleluya. Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. Haleluya. Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. Haleluya. Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. Haleluya. Imba, imba, imba hosana na Bwana. Haleluya. Imba, imba, imba hosana na Bwana. Haleluya. Imba. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu, nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu, nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu tutakusifu. Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. Haleluya. Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. Haleluya. Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. Haleluya. Tutakutana nao wote walotangulia,